Lo uatunu Sāmoa wa la lelei oe inu ole vasa o te mita inu e se poso se mea ona ono ingoa ole Samoa ua aveata ua e ona le whanua po o tau sitia le ngota ua po o tau sonoia oi tupuna ngai o te ole inane I e fia wha Europa e naunauia e maua le poto sili awane ia oa ona ono unu a ia sili no loto tupulanga o Samoa o te ole ai ina nei sili au tupelo tiute pe e te alu inu umama o poso o se mea mana tua e taua o tamatua o laua mi o lelei ia whaile a mao sei tau fi mauna wanganu ia whaile a mauna ei o e tupulangai o te ole inane I e fia wha Europa e naunauia e maua le poto sili awane ia oa ona ono unu a ia sili no loto no uatunu Samoa ia tautuana le tau o lau tapua inga I le ainga o Yesu o le ala upumo ni maleola e te maluai I le lalolangi o puapuanga whaamua le atua I o wala mamea uma awa o le whaawai leo si o tamalo o Samoa o e tupulangai o te ole inane I e fia wha Europa e naunauia e maua le poto sili awane ia oa ona ono unu a ia sili no loto lo uatunu Samoa wa la lelei oe inu ole vasa o te mita inu e se poso se mea ona ono ingoa ole Samoa
Tia le ngota ua pota sonoia oi tupulangai o te ole inane I e fia faa Europa e naunawia e mawale poto sili awane ia oa ona ono aia sili no loto tupulanga o Samoa o te ole ai inane I sili au tupelo tiute pe te alu inu umama o poso o se mea mana tua e taua o tamatua o laua mi o lelei ia whailea ma o sei tau fi maulaua nganu ia whailea maula o e tupulangai o te ole inane I e fia faa Europa e naunawia e mawale poto sili awane ia oa ona ono aia sili no loto no uatunu Samoa ia tautuana le tau o lau tapua inga I le ainga o Yesu o le ala upumo ni maleola e te maluai I le lalolangi o puapuanga whaamua le atua I o wala mamea uma awa o le whaawai leo si o tamalo o Samoa o e tupulangai o te ole inane I e fia faa Europa e naunawia e mawale poto sili awane ia oa ona ono aia sili no loto lo uatunu Samoa wa e la lelei oe inu o le vasa o te mita ua beata ua e ona le whanua
I le suafa pai o le atua, o le ona le malosi umalava. O le alofa e whavavau. Ona o le pule au le lalolangi e iai lea i le atua nā oia. E a fio i mea umalava, ma o le pulenga e whao ngā ina e tangata anu ma le pale mene o Sāmoa. I to tonu o tua oi na whasino ina mai tu la fono o le atua, o se tofi pa ia tu whasolo. Lo mātou atua siri e se, mātou te whātangisia i le anganga o le loto mawalalo lau pule whaito atas. Ina ia toto ifo lau whaunga mana i lunga o le nei pale mene. Whātonu mai oe ina ia tonu ai a mātou whelafo a inga, mo le whaasili-silina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le lei o tangata nuu o Samoa. Lo mātou tamae o i le langi, ia pa ia lou suafa. Ia o mai lou malo, ia whaia lou finangalo le lalo langi e peo na whaia i le langi. E fua i mai a te i mātou le aso nei o a mātou mea ai tau ma le aso. E whamangalo i a te i mātou i a mātou wangsal. Peo i mātou fo i na mātou whamangalo i nātu i e wanga le anga mai a te i mātou. Aua fo i taitaina i mātou ai le whaoso songa. Ai e la vea i a i mātou ai le leanga. Awa e ou le malo ma le manu. A toa marivi inga e whavavau lau. Amen. Whaftai alana meina. O te whasisi latu a matalia nei tau alumanga a le whono au whaitu la whono. O te whatalo whatu le nei tae au le tūlanga alo ia, i le paia o le pale mene ma lo tātou maota. Ua tātou le mafutai ma le fionga i le pale mia o le taitai o le malo i le nei tae au. I le fiola o fionga i le sui pale mia, a fia o tō fionga i minsta o le kapeneta. Whapea o tō fionga i minsta langolango. A e tainane fo i le tu o le maota, le fiola o fionga le taitai o le tuangai, whapea lau fionga le sui taitai ma sui mamalu uma o le pale meni. Le a fio mai o whaurulunga o mtanga luenga, a whalapo tonga tu ma otia lo tātou malo. Ma le mamalu o le atunu o mawhai o na tātou mafuta whatasi i le nei tai au. O te ofo alofa ma whata alofa atu. Lo tau soifua manuia ma le langi e mama. Ma lo le usu, tai au manuia. Vi ia le atua lona alofa ma lona anga le lei le nei tai au fou. Ua mawhai o na tātou sila whai lona matango fie. Fo ia tu pea ia le vi inga ia te ia e le au noa. Whata alofa atu fo i le tapua inga, ala ua fionga i le au le malo ma le masiofu. A fionga i sui tofia ma au tau whaletua. A fionga i sui tofia, la ua fionga le whamsina sili ma le tu tino le whamsinonga. Whapea Samoa i ona tūlanga wha lupe ina. Ai mai se lau whainga luenga wha uina o le tala le lei. E le ngata fo i lea, a le whafufonga tāpua i mai a le atunu. E le ngata i Samoa nei, a le mamalu o Samoa o lo o hafi fio papa au i so se tafa o le lalolangi. E ofo alofa ma whata alofa atu lau pale mene i le nei tai au. Tāpua i mai a ma le manuia,
E le whangaloina fo i le tapua inga na i o tātou uso i sasai. I lau fionga al kovana sili ma le lutena kovana. Presidente o le senate ma le fufonga fetalai o le maota o sui. Ma le mamalu o le whainga maloa tutuila ma manua. I au tūlanga whaalangia. Ma tau te whātalo whātu le nei tai au. Ma lor soi fua manuia. Ma le langi e mama. Le sa uni fo lau o le sa o le palemene le nei tai au. O le tatalo o le fufonga fetalai. Ia whafuru mai le langi le tō wha ma le utanga. A wase ai o le tapua inga a Samoa. A ia sili o le vi inga o le tātou atua i le langi. Manuia tele le usunga fono ai tu malo palo ta uma o le atunu. I le nei tai au. Tui nātu o pepa. Mua, pepa le palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero sfulfa. Li poti faltausanga le company valele le polinsia. O lo ngā lue whātasi lalo le ingoa Samoa Airways, mo le tausanga whaltupe, lua filusfulu iwa, lua filusfulu. Lua, pepa le palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero sfulu male lima. Li poti faltausanga le company valele le polinsia. O lo ngā lue whapisnisi lalo le ingoa Samoa Airways, mo le tausanga whaltupe, lua filusfulu, lua filusfulu tas. Tolu. Pepa le palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero sefulu male ono. Li poti faltausanga le company valele le polinsia. O lo ngā lue whapisinisi lalo le ingoa Samoa Airways. Mo le tausanga faltupe, lua filusfulu tasi, lua filusfulu lua. Fa. Pepa le palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero sefulu male valu. Fa mtalanga o sini au tasi le pulenga wafu mtaulanga. Mo le vaitaimi lua filusfulu lima, i le lua filusfulu fitu. Lima. Pepa le palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero sefulu male iwa. I poti faltausanga le komisio lau whainga aluenga o ngā aluenga le malo. Mo le tausanga faltupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha. Ono. Pepa le palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero lua sefulu. Li poti faltausanga le mtanga aluenga o ngā aluenga tawala manuia mātina e le malo. Mo le tausanga faltupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha. Fitu. Pepa le palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero lua sefulu tasi. Li poti faltausanga le ofisio foi numero whamauina Samoa. Mo le tausanga faltupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha. Valu. Pepa le palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero lua sefulu lua. Li poti faltausanga le ofisio le komisina sulfainga. Mo le tausanga faltupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha. Iwa. Pepa le palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero lua sefulu tolu. Li poti faltausanga le ofisio tausumavaenga le malo. Mo le tausanga faltupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha. Sefulu. Pepa le palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero lua sefulu wha. Li poti faltausanga le pulenga o le soavai Samoa. Mo le tausanga faltupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha. Sefulu maltasi. Pepa le palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero lua sefulu lima. Li poti faltausanga le ofisio lo isili mo le tausanga faltupe lua filusfulu lua, lua filusfulu tolu. Sefulu male lua. Pepa le palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero lua sefulu male ono. Li poti faltausanga le ofisio lo isili mo le tausanga faltupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha. Sefulu male tolu. Pepa le palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero lua sefulu male fitu. Li poti faltausanga le whaaputongo taui mo whalavelave whafosei. Mo le tausanga faltupe lua filusfulu lua, lua filusfulu tolu. Sefulu male wha. Pepa le palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero lua sefulu valu. Li poti faltausanga le mtanga le tupe mo le tausanga faltupe. Lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha. Sefulu male lima. Pepa le palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero lua sefulu iwa. Li poti faltausanga le mtanga renga le palemia ma le kapeneta. Mo le tausanga faltupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha. Sefulu male ono. Pepa le palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero tolu sefulu. Li poti faltausanga le mtanga renga tina ma tamaitai. Ati ne onu mafioanga manga fsotai. Mo le tausanga faltupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha. Sefulu male fitu. Sa ro lua filusfulu lima pa lua. Tu la fono te ungal fa vai lua filusfulu lima.
faasisilanga o le amata faamaluina ma le 10 ma le 8 sa ro rua feluasu lima patolu tulafono teuteuga le tulafono fanua ma soafa lua feluasu lima faasisilanga o le amata faamaluina o le faaloaloloufiuga tuina atu o lipoti a komiti faapalemene tasi pepa le palemene lua feluasu lima lua feluasu fuluona numero 3 lipoti al komiti tupe maua ma tupe tongi i le pepa le palemene lua feluasu lima lua feluasu fuluona numero 5 tala faatau o tua tupe maua ma tupe tongi le malo Sāmoa mo le tausaga faaletupe faiuina i le asitolu sulo iuni lua feluasu fuluona lololofiuga maluega o le aso tauna malo faitauga tulafono taufaofi tulafono taufaofi o le faatatauina o tupe lua feluasu fulmalelima lua feluasu fulmaleono felafolafoaʻiga i luga o le faitauga faalua e tusa ai ma tulafono tumau selau tolusu fulmaletolu o le a fagasolo felafolafoaʻiga i luga o le faitauga faalua o le tulafono taufaofi e pei ona faailoa atu ma e tatau ona agaʻisao lava saunoaga sui mamalu i tulaga tautupe ma le tamaoaiga o Sāmoa faapea faiga faavae tautupe a le mālō ou te faamanatu atu foʻi i sui mamalu e lē tautalagia le taimi nei mea taʻitasi o le tulafono taufaofi e fatoʻā saunoa i mea taʻitasi o le tulafono taufaofi pe a oo i le taimi o le iloiloga au iliili pe a maeʻa felafolafoaʻiga i luga o le faitauga falua e faamanatu atu foʻi le tulaga iā tatou fauilavea e tatau lava ona ui mai uma i le fofoga fetalai mo se faatagaga alolofa ia faasao taimi o saunoaga sui mamalu e lē toe tau faailoaina atu o loo i ai le faamoemoe e fia pasia le tatou tala o le tupe lua feluasu fulmalelima lua feluasu fulmaleono a o lumanaʻi ai le aso tolu sefulu o ke topa lua feluasu fulmalelima e faigofia lava le tatou galulue pe a tatou galulue e faatasi o le a mataitu atu lava le fofoga fetalai ia vaega uma ia ina ia solologa lelei ai le fagasologa o le tatou galuega manuia tele le alo atu mo saunoaga o le tala o le tupe ia o le avanoa lenei mo se sui usufono muamua e fia saunoa fatatau le tala o le tupe ma le agaga faaloalo Lao whaunga whangatalai, ki mua se avanoa ina tuai se whamtalanga nei tula. ia o le au mai tau watu o le au atulai mai le sui o whaasale le anga tolu e tamua e tusa o whaitaunga e tusa o launga e whaatau le tala tupe ia atulai mai le whionga sui malu e sauno Paftai tele i lau whionga le whangan whono. Mwere avanoa le nei tu malo e tu ina tuai so matu sao il tala whaatau al tupe lu olu lima lu olu ono lau whionga le whangatalai e whaasifo le tau wa ma le lepa marangatete o wae le sili moa i matanga whaatuloa tuai nei tai au matang o fie o wae le o se tai au na fua sisi po se tai au na whaamatangi poso al tai au lava na lupe ma le aso na tofa ili to whaatu malele au se whautotanga sa ili maro o nei la ua tafa tele i ata le manuia ili pule le masewa le atua o sapota e moni ai upo le whatpese a muia se nuu ei le atua lo lato malosi a wae savari mali malosi e tupu pea e fa mai foi le fai salamu a muia se atu e fai le li mona atua a wae fai ona tangata ma ona tofi
Leo mai ona e feeling ni sa ma e falanu te pui. A wale vi inga o le atua sa e sitia nei taiao. O le mea sili le le wha moi. O pe masani ai e a tātou e fofua. E leo noa ma le lofo tu noa le atua. Taro whae. E whaiva vau leo tātou whaiva. Pa malo whaftai la o fionga. Ai o te le iuru fia la le whanga tari tau o te maitai na le si o le amoa. Be o te toi wha nefu nai tai o matanga wale te funga. Manana whatu nanga. O upo rea tinu e whapea. Aore si se vai, pe si se lima. Pe whai se tala. E au lawan o whatu lou. O lea leo reu i auto se leo ri nei tu malo. Se yo mwai tongi le au te whanua. Leanga i whainga tālo tātu tai au. Lele o so i ula. Wa lau i ula. La e ia i maru tulou. Tulou na le whanua ma ona tapu a whanua. Tulou na le malai le pea ma vai kanutu. O le malai ta wawe a wātia whau. A whiu ai tamar whali. Suma se iule le alo na maria toa. A whiu mai le malau, mamalu tapa au. Ai ali to wha lele lo a whiu mai. Teo ngari ngoma tua ia ali. Maliu mai le pundua mar whainga man no whapule. Maliu mai tau aitu mar sao whainga ma upu ia te oe whale ata tulou. Tulou na le malai te whau. Whamai a malai e le whau tunga tangi a tu mua mapule. O le malai o le tanga manu a Sāmoa. Whai mai wa te tanu ai upu ai futua ai malo. A lele wa fusi ai le whau o malo. O le afiafi o tamansina ainga ma la tutama. A o le tupua na tu malo ai le ati whatalai. Ma le whaasau na tāi na tangi. A wale uso ngā pule ma tu mua. I tu au ma la taua. Ai na le tai ma le wao fonti. O le moto le atunu. O le moto e whai mai e fola e tō whaa ma le whao tautanga. E pou i lau tū ma lau wanganu. Ai tau runga mafusia me umma. I le lofa, ma le pule wha manumalu le tua soifua, le e wha vai ai Samoa. Mo no whataro whatu, no whatapuai, lau a fionga i lau mamalu le malo, ma lau masiofu. A so tau au foi a tō fionga i sui o fono, sui tō fia, ma o tō whatua. Lele wa pa ia sauta wafen me nei, a wa lele wa no foi no foa. O na foa wha ton fulau o lau a fionga le whongfutalai o le maota. Mule atu e wha malo i loutu le mai, i manuia o whaiva. Lele wa ina re whalalafu o le tuwha whalele. Wa lele wa fio ma whalepa le malo le malo. O te whatarofa i lau a fionga i le i pare mia. E ere manatu e ui tātou te leo whatasi nei aso. E le tau mati lo e tapu ia le whono usua le atunu. O le mātou te talo, lo whangia e le atua lo sa inga marosi. Babe ona whaasfo isia lo marosi tino ma le anganga. E whaatino ai o tiute ma o walawina. Whatalofa i lo vase lua. Lo a fionga i sui pānimia o maota. A fiwa fionga i li ministar kabineta. Ai a ministar longlongo. Lele foi wa tore atu wa sa fainga. Le ro fiu atu le fionga le tai o le tungai. Le fionga sui tai. A fiu la fionga sa ona fa pito. Ai a sui fai pure umma. O pou na fai ia mai le fui. A wa fo no su le atu. Tu low de lava. Ele ngalo le tapo inga mou. Ila o fionga le fam sinsili. Ai a ri mata mai tai o le fam snong. A fio lao fionga le presidente. Ai are maru le official fam nonga tulou. Tulou le fap. Le fita fa fonga mai on motsa. A wale lao na motas. Fa tu le motu to fa ula. Tulou le fio sua mai fanua o fo mai tulang. I tu au mala to sa ole masale au mua mal lau ni un saulua. O pa ia na le fa nga fulu mal no tele. Tulou
Whapito o ngafa sa whatarofa. E rau whainga wenga tofi ali atua. O nofu tatalo i rau mare pō o wase malnui o parimeni o Samoa. Whatarofa atu te whaafonga ta puai. A Samoa i o nei tue fia. Mai maunga mau lunga se i paia maunga iti. E re whangaruina fōi tatu a wai whatasi. Ma whaurulunga uma matanga wenga. Ma au whainga wenga tofi na malo lo vai malima iai lau parimeni. A wana ngā wenga. Talo whalawa. O te manatu rawa whionga te whungatalai. O Samoa na. O Samoa mamala na. Talolo ia. La ia o pa ia leo ia ma o mamalu. Whalanu ngata. A wā asatia o tō pa ia. O na tabelo leo tau. Tō o Samoa le wātetea. Ai whai whaifoi malai uma. E afua mai mata saua. Se ia pa ia ngā ngaifo. I loko whao sauri i o lo ngoto i eile la. E mafua i se ale mea. A wafo i reto i se vawe. I reto i se matua o whaiwa whawhia lima mai a. Na te toi ulu ulu matala wina. Lima oto o Samoa. Wa mai a o nātu fuli. I o tatu tua ama o tatu matua. Ta lolo la ia. Na wa whionga whongpatalai. O le vi inga ma le whaaftai le tua. E le whaititia i le so. E mawalunga lo tatu nunga o lo toi tulai mai. I le so i lumwa nei whono mamalu. O na o lana wala wina i a tia. O la utaro whatawa nau. Le tuai e sosoni mai i a tia au. I le whaatinu winga o le nei au onga. Ma ia aua o walawa nei i a tia i mātou. Fo i le pere vi inga i a tia oi. A vere nei ava noa mawalunga e mawala tuese leo le wauna. Mamori atuai, mai le taelo le nganga lau whaaftai ma lau whaamalo. I le paia man mamalu o so utu malo. Tulona, le malai ma tangiu whengai mareata. O le malai na whai mai na sunu i ai la whare o le atua. Mauru wai pula fia i le langi o Samoa. Ma fuli tuai o na tupu i le whanu pō. Ai le liwani. E tapua i le atua malona malo e whaavau. E sua il nofo. I lau sunga i mari atoa. O le fio ali. O le tapa au i whaasina. Su mai e lo talanga atoa. I lau nofoa vai loa ma lau whala na fola loa. O lau mare lenga. E whaalongo i ai Samoa. Su ai toa o sao ne lua lau ele. Su ai le ainga sa mari atoa. O le ainga o nofo. O le ainga o papa. O le ainga o tupu. O ainga te whaiwha. E sua le la whanga usuali. Ai are matua ia te oi mango marasi whanua. Maupu ia te oi sapari. Taro whai. O le ase upu o le awhai atu. E moni ai tara le atunu. E le tau ilo ina le asa le tupu. A lela ua sila. Ma fita whaafonga Samoa. E ala i lau tō wha ma lau whao tautanga sa iri malo. Whaaftai lau tō wha ea. Lau tō pure rea. Tulona le malai whiwhatu. O le malai so ai ngā tau ri usonga pure ono i sa la whai. Ala tō ainga o wha la taua tō mua. Ia whio ai rei rua pēa li i moro tō ainga sa ri rua. E whapea fwere maru i tori mori. E a whio ai sa rara toa. E sua yalo mari e toa mani tua. Ai a rara ta i ailo rato lua. Tui langi mana mula ulu. Le mau putfunga ma le na ai malai. Ma le lautina lau le rei iati oe sa fotu la fai. Oe o le pule. O le pule e matua. E le whangaruinga so nua tapu lele. O le whaifaren tu ese a sarvalasi. I lau whetalenga funga. Maru ia te oe sa fotu la fai. Whaftai sa iri malo isi o tātou nu. O le nau ta inga. Ia la ngona lo leo sa fotu la fai tau le fonga Samoa o lo fai nei. E fia fai so sao ia manuau. A leo watini pa ore uto. E pei o fai bawai. A malo whaftai.
O upua Sāmoa tawita ua e ave au le whale waina. O le fua wai o lunga o le alofa lea. Ua e tuina au i lunga o le tutunga la mepa ni e suru i whale umu. Ko hape nā la ngona tutupu ifo se o malepe whale o le nganga i la o tupu le tō maro o tō walo whao i la utama whanau na whanau lo manawa tulou whamalo whawhitai. Le pai ai whale tua matausi o so ao sa ao matamaitai e marosi o linu mai lato uma na tau pe ao mai tu e fio Samoa ma tunu e mau se o whamalo le rofa whawhitai le rotonu e whapito au ngā whasa o whawhitai tele e nai o tamā whareanganga i lau sunga le toina ma le nofa whawhengainga mau o tō whatua e le ngata i tono se o i tumalo au tawha i fio Samoa ma le laulangi se o tawha i tino i vai le mana wa o tō tārsanga wa le ai se mala i afe e tō ia airo tātou whamoimoi e le mawhai e se upu mole mole o na whaalanuina la o tō ngaruenga whita o le talo i whamanene le atua le nganga pia pa ia la o tō wha le atua a wale nganga tangata unga. E le whangaruina fo i le nganga lau whaftai i lau sunga papari i rio ta eu maspa o le uso ia te au sa mātau siniori whainga parota ta malo whaftai lau tatua i se tātu malo o te manatu e le lilo e le lan i se matu whamatalanga si ngā luenga lei sa e whatinu ai mese ai lau whaea le tātu malo e ale to whinga o whongoftalai o whamalo le tau tototo whamalo le tau tua matavela whamalo le whinau mo le whatoa toa e lei whaingo fie o whaiva o lau tatalo ia sanga whamanuia pere atua i lau sunga le whare tua ia ngalman mana i whanau ma le ainga e le mawhai o na whangaruinga si mātou whare whaingaruinga Federal Pacific Group i Sāmoa nei matutu e mau. Lau a whionga taitei whono i a pari a Lenny Hutchison. Ma lau whatua i a whamausitu. Komiti whatonu li pulenga ma lau whaingaruenga atoa o whamaloa lofa o whaftai whisoa swani mai. Taro whai o tō mawhatia ma o tō ngā sea no lo tō manatu le tātou mawhatanga. Whaftai na iau o au mea mai ma na iau paanga whai pisinisi. E le ngata i lea o Paulo, mau ngafa, o wainga o te maluai. Wale nā tia i lalu lo o tō wala whamoni. Lo o tō titi whaitama, ma lo o tō taratama whaariari. Whaariari i tu aso whainga tā whapenei. Ai mese lawa i whamoi moe te tele le atunu. Le mamarua le tātu i tu malo. Tamari uma, o nei o uso ma nei o tu whawhini. Sa o tō ngā lulu e puna wai. O se komiti ngā lulue, whawhai rau tusi tamu whainga le nei wha moe. O loo sira fia e le atua o tōu malanga na whai. Tau ni ia tau ia le atua lo o tōu tau tingā. Masanga wha manuia le atua iati o tōu uma. Ua wha mālo le whina whinau, ma le re wha longolongo tingā. O lao tōu upu i statu i tumalo, o te asu atu, vai mālu i puenga. O le ase whamatalanga ua sala po se upo la vale. Po ni winga ua le tau tangata i lau silsila a whatino o whamoe moe o le tātu tumalo. Sa pari i ma sa fotu la whai. O le me moni e te tuatu i ate oe. O te malu i ate oe. O upo le ate nuu. E le ase whaiva i au noa ma se mau mau. E poto le tau tai. A ere taimi e whare tonu ai. Ua te ana nafi maona masei, ma mea na tupu ai. O rao tatalo,
tuli luma se tātou ai. A wā se tātou manuia. Le atua pule tele, ia tō mai au whamangyanga. A wā se o tu mau pele. A stai rau whionga whongatalai, o le awa mai a ona, ulu mai le wāoi, mai le wāta puia. Ta o tola ia ma whatalolo. A se tau mawhai atu, se whamatalanga, au nei sui, ere tara tupe, o whata oto nei. E mo mua, ona whamawina lo nei sui le nganga whaftaima whamalo. I le awiwi atoa le nei tala whatau al tupe wele mamea. O mawhai ona o whape atoa le nei tala whatau al tupe, ua tulai tonu mai lava i le taimi o tele ainu li tau lo whaafsanga i ma Sāmoa. Mai le ilonga lava ona toe tulai mai le tamao ainga i se tulanga le lei ona o whaalawe sāpanga ti aile lo langi e ala i COVID mai si a whianga le tau. I le mai tau mai fōi i a tātou paanga masan whare tupe lo langi, whare tupe o atinae ma le IMF. E ui ai nei tomo whainga uma Samoa. Ai olo iai pēa tātou i le tūlanga maale ale o le tātou tamau ainga. O le fisili la whātupu manatu. Pē whamata o lo o ngatasi vaenga o lo whamamua nei tala tupe. A mana onga o le atunu. Ai mai se lava i le tau o le soifuanga. Le mana mianga moni ava noa whainga luenga. O le soifua maloloinga, ai mai se ai le tūlanga o le wha teknolosi po technology. O vaenga o te tele ia, tātou te matawinga, au wha soro nei tanuanga. E le nāma le laina, le tangotā o suifuanga o iai te minei. O le vaenga lea, te tau, o na ave iai le tātou wha mamua. Ai mai se ai le tūlanga lea, o lo iai la fonga o loa awina mai fafo. Pensini ma tau mafa. E tau, ngātu tau sanga ni malo, e whai ai se rātou fua. E le whai te tia pe ave se ina fōi i ala fonga. Nau whionga de sui pāre mia. Nau whionga de minsta o ngaluenga tele. Saro amai tau ina le tele o teimi fui sao tulai mo mai ai tofi. I le tulanga le au wala i sapari. Mai tau watu leo whaatino ma ua whaanga solo e whaanga o inga o le au wala alo papa le ilano. Vai aso te atu nei le te tele timunga. Ai e ui le nala i tito timunga. Ai na matua sa tafe vai na poloka ai le au wala. Tau sanga atu i lau whionga i minsta mani malu e malua. Pea ave se whaamumua i le awala le sapari o lo e tuno le awala o le main road a wāwhi maranga inga le atunu. O lo iai le awala sa whaatara noina i lesi vai taimi. I le taimi fōi sa whapena o na marosi mai e ngā lolo. O le emergency road le sa whaatara noina. Sa fili le maro le nava i tau. Pe ave i lalo si ufanga pe mai i fonga po mi to sidi. Whapena ona evacuate tai pe ave sena mai sa walavawe. Mai whai mai to sidi. Ia mai la tolo ia il nai tu o le tatu motu. Wa mai a foi ona tu ina atu si fautuanga. Ia whaongale a wala lea i tu tonu fonga po mi to sidi. Aluanga iu te tau longo i pulotu. Whaftai leo mai tau ina atu, mo iai le fsoswania na malo. E tu ina atu, i le mafutanga lea mapu i pulotu. A ratu le awala le to sivi mfungapua, e tau tonu wa ina. O le talo lea i la wafionga le inista. Pe whaio na ave ese wha mamua. O le au ngao le awala leo te tau sanga atuai. Se wola ni mātou nuuma ni mātou i tumalo. E le ngatia. O uti fo i whanua atai. E no fwai ai mai se tūlanga le lamatia.
I ngaru lolo, matuanga o le afianga o le tau. O mana o mia, le anga i ute whenua auta, o le tu malo ma se matonu. Ta tia tuai au tafo la o fionga ma whenga malo. I tonu se matonu i tapu lele, papena foi o na mana o mia, ni awala mani el tisi, o amata o na mei tua nu. I isi whanua i tua atu, o lo ngā lue ai. Mana o mia la o fionga, mua se amanoa, se iasi atu iai, te le se mana o mianga, i awala ele tisi, ma le vai se o matonu lea, e tua auta. Whātai i rau mai tau atu, i tūlanga o lo iai le tātu prokeki. Prokeki lea o le tasi miliona, le o mai tau atu o leo lo sutia i le 2 miliona. Moi whawo whaftai lo tūle mai i to whinga minsta. O lea fo e atangia mai e le manino fufuanga rama maua le tātu malo. E pau se tausanga nei tū malo, a mai le tū whatutuanga. Whata oto a la fua, whata oto whainga whawae, i whapena tau nua le miti whinga malo. Lafo mai le tō whatutuanga, i tūlanga e pio nei ai, i ta iai whaipule, ko miti e pio nei ai. Awani a vea ni whatia o tōna, e tō te whesiringi ai, ma masalo mia lo matutula ia. Manino sa nganga le whionga le li pare mia, tātou ngā lue whatasi. Tau sanga nā nei tu malo. Lafo mai tu whatu tuanga. A benana whanga ioi, o a la fua, o a ni miti e tau nuu i prokeki le nei. Nā le whata oto wau. E taula mea umma. I le tātu matanga luenga o tina mata mai tai. Whatu nino le wha moe le nei. Ro tau sanga foi le tātu tu malo a whaafunga mai. E le iai ani whorafuranga sa whaia. I le teimi sa whaatino ai whainga palota. Peo no whai atu, au mai se noa. Lea la whai atu la whorafuranga. O atu langa o le iai le tātou 2 milionga nei. O le nganga ia tiau. I whapena na lofu afu. Lafu aso mai ai, le mamalu le tātou tu malo le whainga tonu. Ma ia whaasafua, le tātou prokeki le nei. I whapena o tofu sia tangata uma. Turanga i le soifua maloloina. Sare aula, haftai moro tu le mai. E whare mai tua sivi, ia, o lo mana o mia, e toi whate le ina. Taimi neina luas fulu moenga le iai, moenga le o lo iai. A tumu tele wangata le tos fu. Mai ai sa lolonga e tau, le lai tuo, o le tatu motu sa la whai. O lo tau tu eina, e le tatu mauta ngase le tua sivi. Pina atu ilumo lau a fionga. Pea, ona ave e se fua. A leo nei tau sanga o tua atu, ia whata otu. Ia whate le tatu whalima e tosi. O leo mai tau wina fuafuanga anu mamau le tatu whainga malo. Whapenao na wha me e se le ofiso wha masnonga. Mai tosi yanga i atu i salonga. Ia, a fua lau a fionga ni minsta. Ia e tuatu whasi ele na waere te le. Whapena ona whalau tele mai ele tatu wharima. Tua sivi. Tulanga ile, ele o tue nama laina tulanga lea i whawhita au le tulai mai tatu wharima. Tulanga li whaititia o vai la au ma. Mo mafuala au mo le au ngasi. Whawhtai le umai tau atu tala tupe lewa iai. E tupe o whaanganga, i whapenao na whatonu wai. O le taro, le o whionga minsta, se tanga i whati vaenga lea, i aua nei toe tupe. O loo i ai lunga o le tātou tala le tupe, e lua te si maleono miliona, i tono le output 11, o loo whaititi ai le tala le tupe, ai sui fua maloloinga. Pe mawhai o na tuina mai se whai matalanga, pe ai sa wa tere ele na pa u alo tele me na omia el tatu soifua maloloina vai nga mulmuli vai nga fan mai o lo ia le tatu mukuka na o mai ona fatinoina na tala ya se tema tau sanga te atunei e o mai temi nei ele fa nga yo ia lava
Toi rua minu te sui. La o fionga le minister. Ole tulanga le la o fionga le minister tupe. Mupola. Ole alawa lo Sāmoa pepa le tatu whaparimene. E tulanga le tatu forensic audit. Aman mole, ole ase tulanga waiai. Ole mai tau atu, tasi tesi ma le 5 miliona. E tupe le sa whaaruina. E le lipoti le nei. E tāua le tuina mai lipoti nei o al lipoti sa whapenao na pola ina le parimene. Ai ani whare tonu, whaleile anga i ruma. Ai whapeo nana lei masolo lei me uma. Ia vi ia le atua. Ai te tau lava on tuina mai. I tonu le tatu parimene. Tau fionga i le mofitalai o le ofisa o aonga. E tāua le tūranga le nei. Masalo ni tau pun muri fwede le lau langa ina na o mai atum o te whalalo i lau fionga le mofitalai. O le tūranga le o le teknolosi. O lo iai le valu se la wafe le o lo iai whapina o na whaanganga mo le school connectivity. O tātou si le whea oma leo langa, le tūlanga mo iai Samoa le nei vai tau mātunu e mau. O le mea leo atua iai atunu. O le internet. O lona winga, e tā ua le awe le tātou whamamafa. E le ngata ia onga, a le whangai o inga mai o tātou whono whaavai, mai isi tūlanga o mai tua nuu ma la whanga. E au ngā mo le soifua malolo ina, e au ngā mo le atina eno nuu, e mai se foi le ngā solongo ngā luenga malo e mai se foi e whaangai o inga o business na o tō mai tau o te mili nei e whai atu ale whono i tono le internet o le tūlanga i tāsanga inga pe apa e whapea o na whaalau tere tūlanga broadbands ia ngai atu tua i nui tua e whaatino inga luenga ia mo le anga i luma ia mai tūlanga le tono a onga wa lesa whai le tatu school connectivity ia o au te presidente le matua onga i tonu sa vai sa fotula fai ia ele i ola lava na vaenga maro fa lalo pe fai to kana ia ai e matua ta ua lava le protecti le vaenga le la to fiong ole tulanga le office of farms nonga le o mai o pa iai le foi o mamalama mai lalo le protecti nei oro iai le 5 miliona o fa ngaina au wale foi ngole fale le office of farms nonga ia o te rei loa pe lava se fale le 5 miliona pe le ai lawa fionga le office of farms nonga o le watu i lalo special item a lea o te maitawina o loo iai le tūlanga i la whaatinoina ngā ruenga lea e whai ele tatu office of farms sa longa Whai umai te saunoa ngar sui o lo saunoa, o mai alu taim. lawa fionga le whongwhitalai ia o te awa i lawa fionga ai whawhtai tere mo lo wanoa o tuina mai o le mātou tala le nā, o se mātou sao fōi le nā. Whamangaro se mātou upolongo vale pe taula au i la o tō whita whaafonga. E tātou seu le tua, ha pe nā o mangalo e me uma. Whātai ma se leo le au auna, whamatafi le tua lo tātou aso. Soi fōia mai manuia, whaftai. Ma lo whaftai saunoa, ia o lea ua whafonga maua le maota tā penanga mātango fia le sus fono mai le whaasale le anga tolu. Whaafonga fōi le tū malo e tūsa fōi le saunoanga mātango fia tūsa o le tala o le tupe. Ia o lo watu atu pēr le avanoa i sisi sus fono e saunoa. Ia o leo mai tau watu o leo wa fōu mai le sao le fionga i le sui whaipule, le sui sfono mai le tū malo whale alupa. Sao noa wawa nore mota. Taila. Whaftai tele mo le awa noa, lau fionga i le whonga whetalai. Tala mai le langi, le mamalo le tua. Whaalia mai fo i le vāni mo nimo, ngā luenga o na au. I maalia ia te oe upola o mutu. Mā whau whaunga o loto.
Le li ie la upapa. Ma le na te tongi o laina. O fionga le fonga fetalai. Ma le malu le pale mene. Tainane le pau o le maota nei. Ma puane ia i o maota tapuai. Ma o lawa fetalai. Wa o pa ia Sāmoa o le ele whaalanu ngata. O le maa whafua ngalu e loa e le vai luanga o le tai. O le o ngā sami e le so ona whaangota sa ngole ngole i eise tau tai. Ta otola ia e panga. O upa ia e le utu fie se ngā ngana. A o le maota e tulu i tau. Ua ta oto na whaavai papa. Tulau ia tula toa ma le au fuelo loa. Se ia ufatu lalo ia so o le titi o le tamalo. A tini tau wao taia le pola. A wā tama mo lātou ainga. So sofa le lango sā a se i tō le inati o le tala i le. Ta o nofa ma o sa afi e peo tupua i vao na mo o i lupe o le afi. Sa ngai malo i maunga mātu vasa. Ne i ifo se manu vale a ua langa le ngā. Leo te moa i wha tu lo wai i pa ia Sāmoa. Tu lo na ia pule ono i sa la whai. I pule wha avae ma pule tō fia. Ma le nofo a ati pā i whale o pule. Tu lo na ia le whale whao tu mua. Ma upu i tu au. Le whafonga le fua a ainga i le tai. Ma le wa atau na whanua. Tu lo na ainga e valu. Ainga mā lātou tama. Tama mā o lātou ainga. Ainga o tupu. Ainga o nofo. Ainga o ee. Ainga o pāpā. Ma ainga na ta whai whā. Tulaunga la o tau sā se e whā. Le tui a tua. Le tui a ana. Ngā tolo ai ma le vai tama soali. Tulauna ia ainga e lua na sa ili iai se ao le mā lo Sāmoa. Ainga sa mali o toa, ainga sa tupua. Au ia ma malu ma ia pa ia. Ma ai ona lo loo ma le lifa. Wala tu ai tau nui whanua o Sāmoa o le sā o le fola o le tala le lei. E whai lo mai eile atua ma lona whina ngalo. Ua whai nei ma o whaavae Sāmoa. Ai alanga ma wha leo e ana au nei so o se whata whai tau langa. E whina ngalo pa ia o le tua. Te whia wha atu lou fo i o pa ia wha le mālo. Te lona ia le whio, lau a whionga le au ma malu le mālo. Lau a whionga tui ma le li whano wa le toas, sua lau vi le lua, ma lau masiofo. Te longa o tau a whionga i sui o whono a sui tō whia, ma o tau wha le tua. Te lona lau a whionga le whafonga whatalai. Ma sui filfilia uma le maota pal le mbale mene o Sāmoa. Tulona lau a whionga le pale mia. Lau lua a whionga i sui pale mia. Tulau le mamalo le kapeneta ma minsta langa langa. A malo atu lo o tau tu lai mai e ta ina o tātou malo le nei vai tau ma le nei no fo ingi. Tulona lau a whionga le ta itai le tua ngai. Tula epa au e lua i ono, na ioti Dr. Sailele malia le ngaoi. Whionga le sui ta itai, la wofofo no toe, Pierre Meredith. Ma sui ma malo le tua ngai. Tuwatu laua tu foi, o whionga whiame Dr. Naomi Mataafa, sa tu mai le foi. Sui ma malo tu tu atasi le palemene. Lona lo whionga le whaamasino sili, sa tiu si Mativa Peresi. Whaamisinona si Neil whaamisinonga maulunga lau whionga vui Clarence Nelson. Malima malu whaamisino whaamisinonga maulunga. Whaamisinonga si Neil whaamisinonga whaile tu maa lo. Talasa atoa sa anga. Ma malu atu maitai maa lii whaamisino whaamisinonga whai tu maa lo. Tu lau lau whionga le peristena whaamisinonga whanua ma suafa. Le sa rapi wa ai malima malu a lii mata maitai whaamisino. Le ofisa o whaamasinonga, papenana so sa yeto te maitai mali i lo ia, ai tai nane matanga luenga o leo, la tau ia e pui pui le tu la fono.
Talono le whaululungo, matanga luenga ma whaalapo patonga le malo. A mai se foi pisinisi tō maoti te tono Sāmoa. O tau nei, e tai nane au whainga luenga te tofia le malo. O tau lo lima tau matau i ai le malo, i ana ngā luenga whaatino, malo le whai. Le whaangalo ina lo tātou motu i se sae, wale sua ma le vai whanua. Sa ole masale au mua ma le lau niu sa e lua. Susua i foi fo mai tu langi, ma le nofo ma o pū, ma le mamalu i le whale anga fulu. Malu foi oe le motu sa, wale a fio li i susu whaatui ma au vao to. Ta mala manua tele ma le to o le whale ula, ma le la au na amo tasi. Upa ia Sāmoa, ma le tai sama le tui manua, sa ia pa ia fili ma pule tu na tō pule ai me sina le atunu. Se lao le nei lo fionga le whonga whetalai. Te whaatu lou, ma o whaata lofa tua isi o i tū mālo pele, whale a lupo. Te lou ia lawa fionga le lu, ai ta whai wha. Lawa fionga au waa oe o le tupu na wha nofo. Whaatu lou le usoa lii, le a whiwhio usoa lii, le ainga sā seu manu tafa, ma le ainga sā amitua nai, hae au unga pō ma whale tanoa. Te longa fo i le fio le maopua na whanua ma le matua o la mosi tele. Te longa le a whiwhio tapa au o le nei tū malo. Whaatu lou fo i ma le anganga whaaloalo le ala tai, la o tōtu a wha, ma silia la ei. A me se le mamalu tapua inga e tasi a Sāmoa. Le whaangaloina au auna, to tofie le tua i so se whata whaitau langa i whale a lupo. Tai nane ao sina o ta mama tina ma te tua. Tulo foi aunga whaapae, whale tua ma tausi, so o awa luma ma losio le nuu, ai meise le whanau la vaoa. Le whaangaloina, tapua inga ma tō tangata nuu i whale a lupo, o lo tapua i mai nuu e mamau. Whawhetai tapua. O mai a whae ele wa a tele lona si tanga whita. O le wa a tiu le a whanga o malo. Wale tō whata tala ma le whautautanga tausi wa a tele. Ai foe tu ese le sunga pau. Sunga pau i whaafea ngainga tau i le langi o shio tātou i tū malo. Se unga tāvo i lupe le wao sā e ua mapu i le tula toa. O na le lofa lau tele o le atua. O mafua e on tātou whesila whai manga whetau wola. Pei o le upu le tamaitai o le utongi tapu i tea. Ngonga ia pa ia le vaea. Ma malu le ave e sea o le taiao ma le aso o mawalunga. E uafu si i le leo o le au auna. Pa leo ina ele anganga le whaafatai. O le loto o whaangai e tia. Le loto o malia. O na lao tau pule o mawalunga. Pa le arupo. O la o tau whaaloalo o le ngafa tau limaina. Ma la o tau whaeaea. Lo utu malo e pele le loto. O tau te tofi ai lo o whaatau waa. Molia la o tau tō whae pa ia. Ma la o tau wha o tau tanga. E alu mamau. Waso tātou sao. I upu whai al malo tuto tasi o Sāmoa. Lona maota whono i tia whau. La o tatalo i le tua iaso uma. Whaongaina lo o whaatau waa. Ai o te whaamoe si o tū malo i lau tapua inga. Ma upo la tunu e le sili le tau i le tapuai. Lo iai fo i te tono le maota whono le ne. Te whai mea whaalongo. O te whaalangolango atu i lau tu o lalo ma lau whaatonu whalau. O te whai lau whinangalo. A vea ia o ma awe au te tono le maota whono Sāmoa. Manuia tele lau tapua inga si o i tū malo pele whale a lupo. Lau fionga le whonga whatalai. Se o liwane. Se whai ni manato le nei usu ngā whono. I tala le tupe wo pēa i lumo le palemeni. Whaftai le tama i tae meni star. Ai mei se ia ofisa pulisiri sa o le titi. Ma le tama whainga le tala le tupe. E le whainga o fio. Mua na o Moana o fia a sia le matanga luenga ta ua lava nei whale a lupo. Le matanga luenga o
tina ma tamaitai, a tina e o afio anga maanga fa sota. Se masina ta ua te lele nei mo tina ma tamaitai. I tala fa so pito a tina e no tamaitai. Ping taupa. Ta ua masina nei wana e fa alau loa ma fa ta ua ele ka nesa ya afia i tamaitai. Too low. Fa ma mafal nei tau sanga o le vave o nei loa, early detection. Fa ma loa joa matanga luenga nei, fa pena vola matanga luenga so fo ma loloina. A me se fa la putonga o le society o kanesa. E mai fa le tupe fo le ANC, de mai tau wina, fa ta ua i o le pingtaupa. Ta ua o ngā luenga fa lau e loa. Ona e pele i la to. Pele ia i tātou e wa whanu. Ono nei wha mai tūnga. Tālo le matanga luenga. Wha au wau, wha tele ina bese se leni. Ia wha tele wha lau loina o le nei. Wha mai. Tanga renga velea pēna o tā ua, this is my favorite ministry. O wai atu i le pionga le ministai, la ititi. Moi fa wo ya ele upu fo ile ele sir fia mala ititi ai ma ini te tai donu fo o fionga minister fa ma ini mai lava fa ngalo tutele fono fa vai nei a mesele miliona nei 2 miliona fa afetai lo mai tawina e tasi tesi male val ye 2 miliona sa ta o ele a faina meta ua tele lava ia ati na ele nei nu o lo fa tali mai au sauni vo fa la lupo ona lo maua o la faia fainga fa vai e lima ta ina ele tau ma fainga o le 2 miliona nei wa meta ua ile lau matanga renga lau fionga minsta e mai sa atu pe ia mato e faia ia mato ati na fa fetai lava o te fia fea foi i le matanga luenga o ngā luenga te tele, whelaua inga, ati nae o ngā luenga te tele. Tā ua ia, whaamole mole, ua matua i fia ni tau sanga. Ngata le whainga le awala tāi whale alupo. Ina o iaile pai inga lumato lua whelos fultasi le HRPP. E se tau mawhainga na whai le lua whelua tasi. Ele awala e tā ua o la awala tuaia. Sila fia, wale alupo. E o wātu ma le walu maila le fua o le nuu atoa e umi lava la. E la awala tele le sau e main road e o ngā itai. Whaaleanga ina lava le awala. Ai awala taimin nei. O tele lava ta awala se mātou nuu. Tā ua i o ta awala lea. O tā ua fo le awala lea le main road. E alu itai. E pea ma le 2 minuti o alu lau ta avale. Ona e le ngata e lo mātou nuu. E whapena fo ele telo turisi. O fionga le minsta. Whaamole mole e watu e se tau mawhainga i ai. E le te le se me whai. Ai tā ua. Ona i tau lava na o lava i tai. I whaatā whaale leia atili le awala lo i ai. E awala te tele fo i awala alo pēno whaingoe. Siron whaingoinga whapena. Awala ta o awala alunga i tuaia. Alunga i uta. Sa whaila le awala na i lua wheluas fultasi. Taimi nei, ua matua i whaaleanga ina lava. O le mafu anga, onga le drainage. E sa wale vai o na toi whaaleanga ina lo lea. O lea ngā luenga la nai le te le. A whaamamo leo o tu eisi whina ngalo lo whionga minsta. I e tau mwhai o na whaia o na last lava lea. E iwo i lesi awala alo. Sa fausia ina fo ile ina ua umale ya ina ua umale tsunami too low. Ia na whaira la awala alo ia o ia itangata pēa o to ia inisi malafa al natura. Ta ua la le awala na la awala alu le area ta o ta paua. Le la sa whaia nei le fona whaavante e nei whaafetai ai ua a mata fo ina toi a ia. O le mea lava lea. O le whaia le leiongi o ni ala vai fo nei e alu ele vai. Whaamole mole ia o i foi se fina ngalo. Pe ama le tolu se fulu ni ainga jo tonu lava whale alupo. E o mai lava le teimi nei le i maua se vai. E le maua fo i le power. Ono tūlanga lo iei alato. E ila le vaenga le i ta paua.
Man mole se yo fo ese fa ta tau. Te le lava se me faia. Ma umon fa so ta ia le tanga luenga o le vai. Ia mal pawa fa pe me lato e tau ona to tu ni si po. Te tau ona so atu ni paipa tu lo le mota. E le tele. Ai fa man mole yo o iai ona na o mia pe a male se lau tangata. E a fia ai. E le taua ia o le alternative energy for inei o le solar. O fala lupo. Pito i o le one of the driest places in Samoa. E tau le timu. Sia timu le mato no. Ai o le lai. E matua e malosi lava. Si le va e lau fionga le minister. Pe a le solar energy. Fa o ngā o se isi mea tua iai. Pe a furauna e fai vo ima pele. E tisi le alu atu le main grid. Ma fa alo lava. Le minister o turisi. Sa turisi. Fale a lupo lo ta oto ai. Pe nina o mataanga tā ua ia le talafa so pito o Samoa. Le ana o nā whanua. Ianga lenga. O mata whanga mawa e lava e mawhaiona wa ai. A fo ele sfa ulpuenganga le mato nu e maldi. E ngoto i aile la e moni lava. Mata whanga tā ua la nai te wa ai e tu lava wa luifo le la. Tūlanga vai o moso. O le vai sa lia. Ai mese fo ele ina i lau. Le e fa upunga le aule ina i lau. Lo ele House of Rocks. Pe nā fo ia le, o mtaanga bito i, whaena o whaingo ina bito i longa lava i te tono Samoa. Ia e meise fo ila Pasifika o nei leise mataanga whapeo iai. O le mātou canopy walkway. Pe ane ma le ono tau sanga o le tau wha o ngā ina. Le awala lau papa fo ina nei e pes fulu mita le alu i longa. E fia tele turisi mai Europa. O le whanonoanga, o le tele turisi o mai mau atu iai, o le toi wha o ngā ina. Wha mon mole lau. Si silane iai, o ngā le tā ua i o wha lau loa ale mitanga luenga lo whaia. Ai a te au ele lava. Ana i pele o atu foi. Ma mat batu leini wha amatalanga o mātou mata. Apea me se valele. Ele taua la valele la tu e fai ngoa tau sala o pod. Taua e valele le va pe tau sala fai. A mai mo mola na. Taua ia. Fia maua se ona le valele ona ai sta valele. E se la taua. E te lea tu el profit e maua. Lua va saluai sa o malanga ni sila e uia fiti. Lua i tu lan fa tali ai tu fa wal malanga ni sila no fa lea. Ai sau fa salanga. La to umalo o fia moa ia o la malanga ia lui i Canberra. La to umai fia moa le umi sau o pasese umantongi mo malanga ia lui Sydney. Na o te ai tu le before o le screen la po o nei va pea e o lava i America. E ko va mai o cities lava o New Zealand, cities Australia, Sydney, Queensland. Le fa lau mai lava le alu va lele o fiti. Ai ko vai le alu i Dallas ma le LA. Talo fai no mafo fau woi. Mai maua pala se tau sanga la o ai Samoa. Il men nei. Le fau sia Roma se tasi tale tonu le il mena. Ai te ilo tanto. Alo. Ile tai fu nga laka i Roma. Pe ale ai se va lele. Tu na i tafa. Men sta. O ngalon mato nu o tangata malanga tele. Te o mai le tanga luenga o onga. O lo ta iulu ai se tasi o tama li o le nei no.
A whionga au Chris Hazel me. Whawhetai lava. Mana o mia lava le whaaleia tili o le connectivity o le internet i mātua onga. Primary school. Lona lua. Mana o mia lava se hall al mātua onga whaamalimole. E le tele. Tele na whaia ni ngā luena whainga i tamaiti e ese mai whalea onga. Ai la le ese si whale mapu ane iai. Amon mole sila ane iai. Fia mana o mia se hall o whalea onga. Mai ta wina fo i male te toa. Le lava whaia onga e ese ngā lue mā losi o whaia onga o le primary school. E apse la na whae lau whionga min stawa onga. Se tui fo i lunga i to tongi e mātou. E mei se lawe mātou i mamau. Tui fo i mele alaungi fo i ngai o le isolation allowance. O ne mamau me o atu eisi whaia onga. E ta ua ia o le fo ia te au ia whanau le ne wo o i a onga maulu lunga. Sa o maua lawa whamtalanga sa tau na whaise kolisi la talata ane. O nol mamau ia i whanau. E intau sanga bo o lima ne tau sanga. Sa ese whaalawalawe tau pasi sa a fia i whanau nei nu. Talu ele o le pasi mamau i oi i a sau. Ai a pe a tu i voi se tau whina ngalo. A ma whai anto vai se kolisi lata lata. E fiso soani i le saunga le mu o le whanau. Ia e mei se fo i le o le mea nei e tu low love. E whiala i le lima tamaiti a kau tuli e le teimi. Ai ma nei e pe alata lata ane i pe o ne iafu len tu e whai whalea onga le kolisi. Na wo mai lea i le matanga luenga. Oi, whamali atu. Au tira i se e ese ma le matanga luenga tu e fo e tu lava ia o ma moi whaawo. Wai lo fia te le atu. Oi. E lava me ma mafa lava ma fau tu ina atu le ma mea. Le la ma le la ina. Whamatalanga i lungo. Pe au fo i nei o lungo o tuailangi. Whamatalanga. Tele na o ia ele saunga le mu. O upu lafo. Whamatalanga e whai aile whai e. Tu lo wa tele lava o tai. Ta mama tina. O ila tau o lo o paululu iai nuu. Ia e o lava e mātou tu lau. Maniti tino. Ia moni lava na. E whatua uwha alongo fo i lea mo uwa ai. E ni upu tui tu a wha apea. Tu e wha fo i mai Sāmoa ele mea na iai. Sāta mitai. Uinga tau sili. A mionga mamalu. A mionga tau anga whau. A mionga tau o loa. Integrity, ethics, respect. Tātou tau siai. O leo ia o whalangono tangata. Tā lofa Sāmoa la tunu pele. E lai ona tā ualo tau mtanga luenga lau whionga min star. E awala atu sui o nu. E watu latu tu o lalo. E a pea whaapea. E a pea sau no mamalu whaapea. La asana whai lawa i whea. Mantua lawa le launga sunga e tai prestenia le kalaisia meto tisi. Whao lalo leti. Ma le pese a tia maa. Moni a te moea la e loi mata o ina whaia ia mea o ona. Te whai lava e tātou ia tātou. Ai sanga whai fo i whea. Sila mai le langi o aia o mata. Tu atu tu a lalo. Ai atu lava iai i ai a mata mai lava ia tātou te ta. Le ao tau ino whanau. Ma fau momo ai le i lafo se upu ti ngā ai le sitangata. Tu atu le tual nā. Te wha fo i mai le nganga wha alo tātou umala. Na umia lava, tau whionga tulau lava. O le matanga luenga o whai whatuanga. Ma le tautai. Fishing, agriculture, forestry and fishing. Ta ua ia o whala lupo e umaloa. Whala lupo loa e alu sa o lawa tono Pacific Ocean. O nisi la tautai pito e mawae. Tale nia
o tautai whale alupo. Le mea nei o le mauli tu lau. Ai mana o mia lava se fisosoani. Telo i lato ne au sange lava. E wasi sila i fo lava le tanga luenga o whangot o tautai fishing. Se ai lava peisi me tau te fisosoani ai. E luan pisi nisi ba alo whaangaina al mato no. Whaatau mo fie nisi me fisosoani ai lato. Subsidize fo ia ni equipment e whaatau whaamalmole. Ia mawhai fo ina o onga ia tau mawhai au mai ai le tu mai o i lato whaangota i whalalupo. Whalalupo e mātou te whaamoe le koko o le ava o le taamu. O nisi fo i whai whaatoanga pito i te tele le mātou whaituo whaatoanga whalalupo. Na whionga ia ngā maseo whata o tā ua ia. Haaman mole ia abia i lalo ni tax o isi equipment na e vatu ia. Telefoni pokalame whaalau loa haaman mole. Pesosoani ia i lātou nei. E ile vai tau e ile moli lea tu low orange. Whala lupo ia moli lea na mai saoa mai e tena. E pito i sua malie. Au te mawha whau lava le sros. Se i whai lava. Ia whai ona e ni juice fo inge. Ona ngā tolun maa sina e le moli nei. Ale te le i o lo nao ngā. Wha ngā ina ai. Ma whesosoani ai foi. Ile au whai whato anga. O te... O mai le tanga luenga le tu low lava. E le authority le gambling authority. O whala lupo le tele le o tasi le me wha moe moe i aile a tina eina o tina ma tamaitai ma meise o au lotu. Fia lava la tō e taalonga le o le pinko. Ia ola i sende la gambling authority. Inga le tolu maa sina le ola. Ia e whai lava ma tau tutongi e popole e fo i tina. A le tonga tā fo ia wha moe mole la se fina ngalo. A o iai lava le gambling authority. Se sila o ni sila lako New Zealand Lotto. Wai whai el malo, te bewe lau tātou. O le tele o lato fisosoani, e mana o mia fisosoani, e au sangi. O i lato e le mawhai o na whewai, e ave ei van se whaatau, ta avale, whaatau le authority nei, se sila nei wha o ngā, se lenia lo o maua, i to e foi back in the community. Matanga luenga o soi fua maloloina, mana o mia se si fua mai sa taua, mole le lava le tasi. Ona o lea, e whaalava la vea loa pe ngase, pe ese fono tanga li fo mai o loo iai. A ese le tautua maa lo se fo mai. Ia mas fo mai, a ho atu nei. Pa aia ma le lofa, tama i tai fo mai la to te tau mawhai. Tas fo ila lea mea fia mana o mia telo. Le te o le ai on fo ala. Ia ngal Panadol lai mo. Ai en fo ala au tui vo nei. Le tai tua sivi. Ia o tua sivi ai tu lama le awhai alo ele ta avale. Te le fo le saonga le mua o matangata o mato nu. Ia whaatotonga ina fo il whale mai sa taua. Ia ngafa tau lima ina ai tong fitinga. Patu seisia x-ray machine o mewa mai. Ia lewe mai whakali se i hapa noa tua sivi a watu. A lea e ngāsea. O te vairupeina le saunoanga matango fia le sui o lo saunoa, ta ruai o leo tatu taunu le taimo tatu malolonga masani o le taiao. O te vairupeina le saunoanga o le maota. O le amawhai o na whaawau pe ato e tali umai malolonga. O te whasilsilatu o whatatia esenei tau na manga al fono au whai tula fono, bolana malolonga o le taiao. Awala taola awala alunga i tuaia, alunga i uta. Sa whaila la awala na i luafe luas fultasi. Taimi nei, ua matua i whaaleanga ina lava. O le mafu anga, onga le drainage. E sa wale vai o na tue whaaleanga ina loa lea. O lea ngaluenga la nai le te le. Aka mamo leo o tu eisi fina ngalo lo fionga minsta. Ia tau mwhai o na whaia o na last lava lea. E iwo ele si awala alo. Sa fausia ina fo ile ina ua umale tsunami too low. Ia na whaira la awala alo ia i tangata pēa o to e nisi malafa al natura. Ta uala le awala na la awala alu le area ta o ta paua. Le la sa whaia nei le fono whaavante nei whaafetai ai ua a mata fo ina toi a ia. O le mea lava lea. O le whaia le lei o ni
ala vai fo nei e alu ele vai fa mole e o foi se fina ngalo pe ama le tolu se fulu ni ainga jo tonu lava fale alupo e o mai lava le temi nei le imo se vai e le mo fo ile power ono tulanga lo ia la to e ila le vaanga le ita paua fa mole se o foi se fa tau e te le lava se me faia ma o umon fa so ta ia le tanga luenga o le vai ia mal power fa pe mai la to e tau ona to tu ni si po te tau ona so o tu ni paipa tu lo le mota e le tele ai fa mal mole yo o iai ona na o mia pe a male se lau tangata e a fia ai e le taua i o le alternative energy fo e nei o le solar o fala lupo e pito i o le one of the driest places in Samoa e tau le timu sia timu ma to no ai o le lai e mo to e malosi lava si le va e lau fionga le minister pe ale solar energy fa nga o se si me tua iai pe a fu na fai vo mo pele e ti se le lo atu le main grid ma fa lo lava le minister tourisi sa tourisi fa le lupo lo ta otto ai pe nina o mata anga ta ua ia tala fa so pito Samoa le ana na fa nua yanga lenga o mata fanga ma wa e lava e mafaiona va ai a fo le sfa ulpenga ngal mato no e maldi e ngoto ia ile la moni lava mata fanga ta wala nai te va ai tu lava wa lui fo le la tu langa vai o moso o le vai salia ai mese fo ile ina i lau le e fa opunga le au le ina i lau lo ele house of rocks pe na fo ia le o mtanga bito i faina o faingo ina pito i longa lava i te tono Samoa ia me se foi la Pasifika ona le se mata anga va pe ia o mato canopy walkway pe ani me le ono tau sanga o le to fa ngaina le awala lau papa fo nei pe fulu mita le alu longa e fia tele turisi mai Europa o le fa no anga o tele turisi o mai mo atu ia o le to fa ngaina fa mon mole lau si la ne ai o ngal ta ua yo fa lau lo al mitanga luenga lo faia ai ya cha o le lava ana i pele o atu fo ma mat batu leni fa matalanga o
nauya e mawale poto sili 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 awane ia oa ona ono aia sili sili no loto tupulanga o Samoa o te ole ole ai ina nei sili au tupelo tiute pe e te alu inu umama o po so o se mea mana tua e ta ua o ta matua o laua mi o lelei ia whaile ma o sei ta o fi maula wanganu ia whaile ma o la ei o e tupulangai o te ole ina nei e fia wha Europa e nau nauia e mawale poto sili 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 awane ia oa ona ono aia sili sili no loto no uatunu Samoa ia tau tuana le tau o lau tapua inga i le ainga o Yesu o le ala upumo ni maleola e te maluai i le lalolangi o puapuanga Whaamua le atua i o wala mamea uma awa o le whaawai leo si o tamalo o Samoa o e tupulangai o te ole ina nei e fia wha Europa e nau nauia e mawale poto sili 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 awane ia oa ona ono a ia sili sili no loto lo uatunu Samoa e wa e la lelei o e inu o le masa o te mita mita inu e se poso se mea ona ingoa o le Samoa ua avea ta ua e ona le whanua po o tau sitia le ngota ua po o tau sonoia o e tupulangai o te ole ina nei e fia wha Europa e nau nauia e mawale poto sili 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 awane ia oa ona ono aia sili sili no loto tupulanga o Samoa o te ole ole ai ina nei sili au tupelo
ua o tamatua. O laua mi o lelei, ia whailea mao sei. Tau fi mauna wanganu, ia whailea mao la ei. O e tupu langai, o te ole. Ina nei e fia wha Europa. E nau nau ia, e maua le poto sili, sili sili. Awane ia oa ona ono unu, aia sili sili no noto. No uatu nu Samoa, ia tau tuana. Le tau o lau tapua inga i le ainga. O Yesu o le ala upumo ni maleola. E te maluai i le lalolangi o puapuanga. Whaamua le atua, i o wala mamea uma. Awa o le whaawai leo si o tamalo o Samoa. O e tupu langai o te ole. Ina nei e fia wha Europa. E nau nau ia, e maua le poto sili, sili sili. Awane ia oa ona ono unu, a ia sili sili no noto. Lo uatu nu Samoa e wa e la lelei. La lelei o e inu o le vasa. O te mita mita inu e se poso se mea. O na o lo ingoa o le Samoa. Ua avea ta ua e ona le whanua. Po o tau sitia le ngota ua po o tau sonoia. O e tupu langai o te ole. Ina nei e fia wha Europa. E nau nau ia, e maua le poto sili, sili sili. Awane ia oa ona ono unu, a ia sili sili no noto. Tupulanga o Samoa, o te ole. Ole ai, ina nei sili au tupelo tiute. Pe e te alu inu umama o poso o se mea. Mana tua e ta ua o tamatua. O laua mi o lelei, ia whailea mao sei. Tau fi mauna wanganu, ia whailea mao la ei. O e tupu langai o te ole. Ina nei e
Europa. E nau ia, e maua le poto sili, sili, sili. Awane ia oa ona ono unu, aia sili, sili no loto. No uatunu Samoa, ia tau tuana. Le tau o lau tapua inga i le ainga. O Yesu o le ala upumo ni maleola. E te malua i le lalo langi o pua puanga. Mua mua le atua Io wala mamea uma Awa o le whaawai leo si o tamalo o Samoa O e tupulangai o te ole Ina nei e fia wha Sili, sili, awane ia oa ona ono unu, aia sili, sili no loto. Lo uatunu Samoa wa e la lele. O te mita mita inu e se poso se mea o na o lo ingoa o le Samoa ua avea ta ua e o na le whanua o tau si tia le ngota ua pota solo ia o e tupulangai o te ole ina nei e fia wha Europa e nau ia e maua le poto sili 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 awane ia oa ona ono unu aia sili sili no loto tupulanga o Samoa o te ole ole ai ina nei sili au tupelo tiute Pe e te alu inu umama o poso o se mea Mana tua e taua o tamatua O laua mi o lelei Ia whailea ma o sei Ta o fi mauna wanganu Ia whailea maula ei O e tupulangai o te ole Ina nei e fia wha Europa E nau ia e maua le poto sili Sili, sili Awane ia oa ona ono unu Aia sili, sili no loto No uatunu Samoa Ia tau tuana Le tau o la
sili awane ia oa ona ononu aia sili sili no no to. Lo uatunu Sāmoa wa elalele lalele oe inu ole vasa o te mita mita inu e se poso se mea ona ingoa ole Samoa ua aveata ua e ona le whanua po o tau sitia le ngota ua po o tau sonoia oi tupuna ngai o te ole sili awane ia oa ona ononu aia sili sili no no to tupulanga o Samoa o te ole ole ai ina nei sili au tupelo tiute te alu inu mama o poso se mea mana tua e taua o tamatua o laua mi o lelei ia whaile ma o sei tau fi mauna wanganu ia whaile mauna ei o e tupulangai o te ole ina nei e fia wha Europa e nauna ia e maua le poto sili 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 awane ia oa ona ononu aia sili sili no no to no uatunu Samoa ia tau tuana le tau.
O te whasisi latu ua toi amatalia nei tau lamanga al whono au whai tula whono. O te tāpala o whionga sui pāle mia mo le lafa. O whionga I le whonga al whono. Elmana tu leo a sao ialo tau tenga maltani ngai sua al pāle nene mamalu le nei tuaso. E fwela tal tununga ua o wal whasiri ngā malos. Whaau awai tātou ngā luenga. O tātou walawina. Aftai le tua ilan whaai. Ia, mana mea lofa wale nei aso. Mo le tua ilan ngang whaaftai lau whionga le. Moftalai, ia meise le official whono. O tā penanga. Ia mal tau tua ina le whono uso le tunu. Lau whionga le moftalai ua mai asau nola o whionga le tai au mal teimu sola. Whailo. Ia le whanga solonga o tātou ngā luenga. Whamaninu foi le uti o le taimi ia o whelafula whainga ia le mauta wale tala whatau al tupe o lo lau liliwina nei. E mo le solonga le lei o atatou whelafula whainga lau whionga whangtalai o le ala lea ua tula ia e whatu le lafo e whapea. Na ia whatatia ese tula whantu mau tolu lua puitas mo le suia o atatou I tula whono mo le asafono le nei mata e au e whapea. O le awha o wina tātou tau o manga se ia ulia le tula e tas I la o auli nei. O na malo lo lea matoi tau o fia I le tula e lua I la oli. Wha wawa I se ia tolu po I le tula e sfun maltasi I le po ana nei. O tātou tolu po ai I le nei aso. O le lafo lea lau whionga ma le wha aloa lava. Whalua. Whalua le whionga le minstao tupe, whapea foi la whionga le minstao tālonga, maranga o al fia, whapea foi la whionga le minstao whatoanga. Siri, po la whamaunia le lafo e whinangalo iai sau no mali ioi. Au ese le le ai. Ua manu malo le ioi. O la whangasolo tato ngā luenga e tu sau le lafo o whamaunia. Ai le tu inatu le avanoa, e wha o wai saunoanga le whionga I le suusfono mai whale alupo, na ni vaenga tā ua fia wha manatu atu le nfoa. Tu sai o tātou tu la fono tu mau, e o lava o na ave le whalanginga nga I a whionga I minsta, ina ia wha tā ua tō whinga wha le malo. Ai leo le tā ua o lona suafa tu sau tātou tu la fono tu mau, e wha pēnā fuang so soni atu nisi o suusfono ele I saunoa, whapena whona whaalupe le suusfono ina ia anginga ai le mamalu o le tu malo a ele o lona suafa ma le anganga whaaloalo. E whatati ese taurumanga o lo malolonga le taia o lo saunoa le suusfono mo whale alupo o le avanoa le neo tāpai lau whionga le suusfono tamaitai. Whamai a mai lau saunoanga. Tai tere mo le avanoa lau whionga le whangwhatalai. Lata whai u fo I le tautalanga I sui. E malolonga o tautala I le matanga luenga o sui fo maloloina. Pa o matua I se tala whale alupo I le tanga luenga lea. Al whalaalo lava. E sa iai aso la le meo le medical clinic I o I whale alupo. Pei se tamai whale mai fo le nei sa iai. O tā ua ia. Ona e si inga tā. Ia o mātou te māmatina mātou tua. Pei si ma mao me sa iai. Ia le whale mai. Ia o fo e ala taimi le nei. Tele meo le leanga le awala. Tau su e ni awala te tā vale. Si le whae lau whionga le minsta. Le mawhai lava ona toe whaola. Toe whai se clinic lai titi lea. O le tā ua fo ia. E mwhai ona asia I la tau mawhai e siaki o tu lou le mauta. Siaki o le suka o le wha mai maasani o na fi ai. A mai se lava I te maa tina matutua. Whapena fo I whanau laiti. A mai se lava nei vai tau o le telo wha mai ese. Tutu atu inai o tawhatafa pe a mawhai. O le tā ua ia ona o le mātou nuufo, lo iaini ta mai tai fo mai pasia. Whai lava na fsosoani e whail tūlanga na. Wa mai le matanga luenga o whainga, o le matanga luenga o
Pālota. Malo lava awala mai lo whionga le Minsta. Lava le ofisa sili man matanga luenga. Mo le ngaluenga fita sa tō whia ngai mautou. Le umai ala ngaluenga. Pai ngā pālota. Tua lalo whale a lupo wha amalmola. Se isila sila ne lava. Ianga waa e mawhai e na pālota se tasi lona I tū malo. Ianga waa o masani masila fia. A e matai e te pālota lava e melo. E elu suafa matai. A e le matai. E te pālota lava no whanga lo e au mauai. Ia, ta watu ma le whaloalo lava. So tele I o tangata o mātou nu. Sale mwhaen pālota I whale alupo. Ono le mea lea e le ni matai. Ai pālota lava I vai tele, o whea lava me o au mauai. O whaing tā ia. Me nei o le mātou nu e se whaamanu ia ina. Alum whanau. Umano lea o ngā tūlanga lua, lea o kolisi. Whaamanu ia ina lava I a o ngā e au sia I le universite I Polu nei. E le mwhaila na o osu mai whalalu. E o mai ia o ngā. E o mai lava I nei. Au mai ai fo I lama mātua. Su e ni whale I nei. Nofo ai. Ai tau malele lava I whalalu. Umaloa ia o ngā wha universite. Whai vo ila ia le mga luenga. Tu lau whai male ainga. Nofo ai nei whale mau te tongi ai nei ma lātou whanua whaatau. Whaingtāia la anu whaapea. E pāloto roa lai vai tere le mele o nofo ai. Ono le loto lava ia. E fia tau tua lava. O le ala fo ilo le tau tua. O le tele fo I o mātou nei e whainga luenga ma nofo I nei. E o lava I whala lupe pe ta I tasi ta I lua le masina. Ai whai whai whona tanga to nai. Ma ati nai a ainga. Ai le masino ai fo I whaalawe lava. O le tua lalo pe ama whai. Pai ona to e sila lava le tūlea. Ala mene whaapea ai. Ai ei lava sau pito whale alupa. Ai te nofo I nei toa mua po o whato ia po o whea. Ai e whina ngalo lava te pālota I o. Ai sa mele tu ei leva no. O na e se I fo ilo whaasino manga. O le tele I o tala whaanoa noa. Na o ati fo. Le mwhaifa mai langa le mo te ngofo ini. Ai le mo te whia pālota. O le loto nuu lava o le tangata. Ia bifola ia inga. Le matail ta ma. Ai le matail ti nama le whanau. Umai fo ese ai. So se tu la fono lava e pe mwhaiana a whaina ai ma ese ai ni a inga. Ele se tu la fono lei. It's an unfriendly law. Si sila na iai pe mwhaiana whai. Tu ele fina ngalo ma lio le tangata. O ale pēn o whai atu ai. Whawhatai la fo I lau whai ngaluenga. Sa lama lava I lātou. Sa whai e mātou nei e ola. E whai fo I mata whale tu lo. E lo lotu ai whale alupa. Nāna ta li ai le tu atene. Alu tu atene pēn o whai atu. Ngona e ala lātou whaanoa no. Te re tio lau whai ngaluenga e o tau. Ai ono tu la fono. Pēn si sila ne iai. Ia o alisi fo I mea sa ta ue lātou. Le la fa mai te palo te sui te vai tele tu lo la sui mamar ave mai au le lo apo ai anei la vala ave ma I maul palo te tu lo ai le ai se le ai se loyalty te ngata le le o si fia yo me nai tu atu au tafa fionga minsta se yo ia ro fa te tau le tanga luenga fa masinonga ma luenga e tau te fo ia te Sa yaso ia, a ule stara le whaamsinonga, to a uma maile, a onga mai whafo. Sa ele circuit I asau, ele ingata I o I tua sivi. No o mai fo I nei le whainga o whaamsinonga I asau, nei I le tu asau. E lata ta ua ia na lata le mato nu. O mea nei e whai whaamsinonga whanua masuafa, whaamsinonga whaasolu la fono. O tangi fo I nei, vao tangata ma tangata. E o mamau ai o tua sivi. Ma sai no falongo ina ia le ngatu atu nei ai le o a le mamao ia tasimla fa tu lai o atu ai o atu le pasi ma tovo I nei ka sel pasi o atu le lima le vavea finta ia tu na tu taf lo fionga le min stao
Pere o iai sa pe tasi le lua masina se seke. Ta ua ia. O no mai ai leo i o whaingo fia whamasino e ta vale. A o mātou nei. Ta ua lava le ai o se whamasinonga le tua sau. Legal aid o lo whaangaina e manuia ta ua ia le whaasosane nei a le mālo. Te tonga i lo ia mo i nātou le ngā whatia le tonginga se lo ia. Whawhetai la o unanga le whaawa o pea. Tau tuaira i titi lava ia ai whawhetai lava lau whionga pursini. O mai le mtanga luenga o sota inga. Te le o vaenga. Sota inga e mese le pule whaatoni. Te le o vaenga o whalea lupu e drop by the signal. Ta ua black spot se re moa. O mea nei tu low lava whaafoanga. E o lava ta moita mei te tuuli te whongi lalu lengi ulai. Se ilonga tu i ofa to akalia e viri mai ai. E ana whaile o tanoanga i whafo. E ofa tu e pia fia ta mamtina e whaalongolongo e le clear. Ai ai ia maunga la iti o ngā tatonu o whale alupu. Whaina amatu whaatu e se pou. To tongi le leia digisaunga le Vodafone se lengi. Ai tā ua ia. E whangai whao ngā o mea nei e olo o su e solo se me e maua i se so ta inga mai. Ona o le leo le signal. Did you sauma le Vodafone? O voto whasala lango voine. La ia ma se a ngāia i mātou. Pe a le clear. E le fia whaatau o vo inisi ia o tō telefoni fō taunga tā. O le community service obligation fo le nā. A Vodafone ma le di sao tu lo le whafonga le pule whaatonu. Se iwa ai fo po o lato au sia. A le ai whaatanga tā a tili lato lai seni. Tanga luenga o Ta'alonga. Ta ua ia tanga luenga nei. Tanga luenga o sports and recreation. Tu o ilunga le level. O ilonga Sāmoa le tātou manu Sāmoa. Po lafo ile tu langa o ia ile tau mawhainga alo ma whanau. Se ta ua lava le tātou tapu wai, fia tātou ta talo. Ai ia whaamalusi awa i fo ia i lato. Whaalima na avea o masuyo. O le tātou mālo i Ta'alonga nei o te nisi tu lou ma le tanga apolo. E le se mea mā ia i mātou pe a sauni se au malanga i o. E ma mawha ia, ona le lo ia le tapu inga. Au le tele i o tau mawhainga e tauna mawhai ia i tātou mālo. So ani ai. O le mātou nuu fo e tale nia tere ta mai tili Ta'alonga le le boli. Ai le o lavangi tournament se o ia i al whanau. Ona ia, mo le i makpase se moti o e le whai le tournament i pia. Le whai tua sivi. Se mea silan e ele mtanga luenga. Le mwhainga subsidize i so ani. A whainga tournament so ani pa sese. O i mātou nei e mamau. La foi se fina ngalo e pe a o ia le whasoa le mālo. Se mawhau e lo statement nei. Ta ua ia pa e lava se tātou matanga se tātou Institute of Sports. Se wharapat potonga e patino lava. O la ia le teimi nei au te loa. Te rola te le mantua lava le tala atunu une o Australia. A whaiwa se lava le Sfuru Olympics. Ngā le lua gold medals a Australia. Ngā mantua i tā ua le mata muli Australia. O isi atunu e la iti lato population. Ai ngā le lua lava pine au. Whausia lo le awhaiwa se lava le Sfuru tasi le Australian Institute of Sports. E o ifo le awhaiwa wale Sfuru whae le Salonga Olympika. Lua se Sfuru whae au lo Australia. Tasi lea institute o te whaloa ia, o le tele o lato, ia tele tupe ale atu nu. Au le whausia ina o sports, so se tu inga sports. Au mole si silane iai. O ta ua fo ia, o le amana ia, ma tau wia. Reward i la tau pe a maoni pini mai. Ta'alonga nei e pino ta ua. Le moe le e sao nia. Awa ai o le sa uma nei tātou Ta'alonga sa umatu nei. Sa uma ua lawa whamatalanga. O la atau ia tā ua ia. Nanga e te le o le taimi. O te wai atu e tolu se lau balus fulu wafe le budget ale sports. Hao ngā wha le. Develop foi. Pangwe mole a maingi se tournament i le tua sau. Mātou te tau mawhai lawa i le mātou touch. O le tag e se le tāle nia. Ai mana o mia lawa wha le ati. E si i lunga le ati na e maua lunga. E si i lunga le level o tātou tau mawhainga e tātou sports.
Tanga luenga leo, whaafetai tele. Le malolo, ne mantan sala fo i lato au nanga tau mai lato. Whaafetai tele le komsina na mai tune au pa au longo, tino. Mai tau ia le ngalua mai losi. Lau au nanga matavela, whamania le tua. Whaafetai le sui komsina ia tau sa mwelu mala o tau vaenga. E le asto na ia le ia o le lotu tamaiti. Sa fia i se tasi o whanau ale nei no. Ai o mal temine lo tonu level ICU was fatu a ia le lo faletu. Fa le leia. Ale no to a moa to le tala na nafi. O moa I lato sa iai. Ta ua I lava patrols nei o to tanga wenga leo. Se fulu lua I areas nei lo iai. Afetai lava la o to ma fai fo I le tule la au fa saina. Ia o nei te iai tono wha amasinonga te lo teimina. Ngona wha no. Na amata o ta itasi. Rawa teimine. Vai aso umalawa. Mo lia I la tau wha angaina le aisa tulu. O isi teimi. Ia iau ngali I la iti. Fesi to o fiel whara to o fitu. Ale la ave loko. Tā lo whai. Wha awhetai le ofiso komisina o lalo. Tau ma whai fo nāpito au. Tanga renga muli. Tanga renga tupe. Ia e le wawa ai ma sei. O mea fo iwa leise vai panoa o le ati na e o Sāmoa le i o iai ma lo le whai o le whaiva. O olo o tau whaata tau so o se tū lava. Tasi lava se mea fia pā ia le sui o whale alupo. Ta ua mai ua stable le inflation rate. Longa winga o tu iwe o le arula I lunga. Lau ta ua ai se a ua se lau ta la le tau o pusa mua. O le toe mawhatia to tele. Nei tātou wha ama mawhai no mera. Nei tātou wa ai lava tu langa ta mau ainga ni ainga au sange. Ea, o le leile solo le ainga. Ua ngā whatia pili o a onga. Ua mawhaia na ngā ana wha atau nisi me wale tau sanga. Fia tina ama ta ma. Lava le wha so. Tātou wa ai fo iei wha mole. I ali luma la tātou wa. I ola aseu I whanua. Sāo le mātou nu. Wha maui fo I lo waa. Muli ai sa o whaafetai. Ia o ainga. Wo mai pe le a te au ai. Ona o tāru sanga. Ma le lango le whatua o ia. Au sao nia le wha moe. Lau ainga sa e au I whaleolo. Au fosia amelia. Nive peseta. O ainga uma. Mai se le nofo whaafea ngainga. Lango mai ma tatalo mai. Whaafetai. O ena lango, o au mau I o polu nei, a tu nu I mamau. Whaafetai na malanga mai, I ia le tua mo o tau. O la o tau tam whamarisi au foi, ma o ele loto tele. O ainga I wini fau, lau suma te sele matine, tulu au male whake sa whaafetai. Ainga sa le awai, whaafetai, la o tau pule lea, nei ma tu nu e mamau. O ai e le tangata o tau manatu mai au. Na o lau te tala e le tua whamalama, mana whaamonianga mo o tau Lau tungane o lau rock o fui maono le a tau le sa, Junior ma uso ma tua whaafine. Se iuli el sara ma ainga pele, ia me se tamale ainga. Au mua fiso lai Clark pe teru mal whanau, tui tonga pal ta au Miracle Kirky, lange ma tu se tala. Whaafetai le tua la o tau whaalota tele. No o mai lea, le tangata sa ia tau whaia mai le nei wha moe. Fio le langi, o ia, o mau atu. Uma fo ife au, se o ta maa. Papa, this is for you. Ana bola open ya mina le vai sita whaafetai. Give mama a hug for me, and mesi uncle misam until laua fionga fonga whetalai. Fionga sui pale lia. Kapeneta minsta lang. Mesi mamalo le tua ngai. Mamalo le maota nei o umoa fia. Tai nane whaafonga mai. Tātou watu nu. Urufia le anganga pa ia la usu ngā fono ele nei aso. Whaafuluina mai le langi le tō whapa ia ma le whautanga. Pe tutu na ia wāsa manuia o Sāmoa mo ātai au. La foi nu ai nā. Nu le ai nā se lape.
o le whamatalanga le sui whaatau waa whale alu. Se fua mai a manuia. Malo whaftai le saunoa whatamali i e uwhiong le sui mamalu. Ia o leo whaafonga le maota. Ai mai se o le tāpua inga mamalu o le itu malo whaftai, malo tāpena. Wana o se whautuanga lava le nfoa, e manatu le nfoa na te le uri tō ina le tō whai o tō uwhionga i sui mamalu. Ai olo tu avanoa tu lava i le umi o tō saunoanga o no le tele o saunoanga whaatau pou. Peitai na ona soa tu lava i au tō uwhionga o no le taimi o ta oto mo le tātou ngā luenga atole nei wana o le ono aso. Tala no aile tala o le tupe le nei. O na o lo folau le tātou malo. Ma le whaangai o inga o tūlanga tau whaalavelave te tupu whaafua sei. Le taimi nei o io lea ta oto atu lau tō whaafaa tamali. Ia o lo avanoa pe lava le maota e saunoanga nisu sui. E winga i le tātou tala whaatau o le tupe luafe luas fumale lima luafe luas fumale ono. Ia, mai tau atu na fōa pe o whaatūtū ngata mota. Ia, o leo ma watu le sui o vai maunga numera tonu o le sui o sānganga whā. Sorry, wha watu le sui o sānganga whā le o fōi mai lo sā, ia, wa wanoa le maota mo lau sānganga. O le tama na soli le alofi vai fou ma whaifo le vau i pousea. A wā le tō li i malpaia o le ainga salvalas. Nausu mai li se aluma o le pae ma le auli o le lao ai whangapi api. Ma le matua ingoa. Tu whaatasi o la loto e o whaatu lo la soifua. Mo le ngā luenga le atua. Se iao ina pensione ma malolo. Talofa wato fa mai tisa. Aile ngalo lo la fi taitunga i tai au fa penei. A pelu ma fuo le levanga. Fuo le malo le levanga. E manatua o lua ile ne yaso. O te le masalo salo ila o lua tapua inga. A o alo faiva le fatau wa. Fatai tele ila ua fionga le fongftalai. Ono le leia wanoa wha auro. Wa o mai sei wha leo ai se finangalo se o tūmalo o sa ngaka wha. E la atu i le nei la unga mua. Au wha fonga le mota o Sāmoa. O loo mai moa wha fonga mai. O te moa i whatalo whatu lau o whionga le whongwhitalai. Ma le paia maua lunga ua malu tau wee ma malu tau tupu i le mota nei. O le mota lava i te whau o le mota tau ave a wau whai o le malo Sāmoa. Tā lofa lava. O te manatu. O lea ua maea o ne fusifusi lapa o malo ma momoli fonga ana musa ai li sanga lala. Ua maea foi o na whaamua le vi inga ma le whaaftai le atua tolu taspa ia. O lo whaavae ai si o tātou malo. A wā o lo na lava alofa muti vale ma lo na anga le lei. O lea ua tini pā o ai le auto e pei o le vai. Ua tātou fisila whai ai le mga whatau ola e pei o le upu ia le utongi tupaitea. Ua tātou tofu ola ai lo na anga le lei. E pei o le tala i le vai o a inga malu atua. Ai tātou inu malie le tufu malele. I whamanu yanga le atua. E pei o le vai na le siu o le whanua o le tua masanga. O le tala e whai a pai e tea mpai a lala. Whai mai ua tongo le lei ma lama ina ua fotu pule e whai vautama. Ina ua ola le malanga. Ia tu maupea i le atua lona vi inga. E a matatu nei se i o le whavavau.
o Samoa ua uma ona tofi. E afua mai le tolo i saua se ia paia le fafā o saualii. I ona pasopo ia mo lona whaavae tū mau. O ona tia vavau ma le whaavae o upu popo. O le whaavae o upu tā oto. O le whaavae o upu tu ungutu ma tu talinga. O le whaavae o mea sina sa fi ma tau i malu e lau pupu toa ma le au whaitau laulu o le atunuu. O mea ia sa te ufatu ia ai o finangalo. Sa mate iai Samoa. Ai ulu mea fatu fala i lau whaitau whaa. Ma le au whaiuta. Le nei wa folasia i malai. Malo mauia le ingoa ipua na whanua. Ai ta whaitoa o tau mamalu mo tau pa ia tau langi. Ta lele ia o tau tupua sā. O tupua tausi. O tupua tu mau. A o le nei wa malamangia i pula i tupu matama a inga o Samoa. Whapea whetua o ina o a inga. Le mamalu i tō o le ava. O tō o le manino. O tō o whale o polu o pāpā. O whale o polu o tō whinga. Ai tai nane whale o polu o whoe ma le tapua inga Samoa o poto. O lea ua whai umutitiu whaiva o le apanga ina ua toa le ulula i le sā o le sanga alala. Ina ua li i le matangi. O na au whapito fua lea i le moana wālau whausunga seu. Whai mai o manu o le tua sivi e whangota i tai whanua. Lea ua whetau i ulu manu e pei o le tala i le langi i malo fie. Ua tūti atu. Tū atu tonu le lupe a le tamaloa. O iai le tā ofi. Ai o te lei la sia maunga lepa ma o whaasau i atu lulunga. Pe o te la sia fo i le pai valu o le maoto le tui manua e pei o le tala i le papa o fia longo. O te matua i tapui lava le tapua tu po le sava. E pei le tala i le alo li ia wal tā o to lima ngalu mana. Ma o whapoi li a whatu wanu a wae whainga tālo o sori tu ina. O le pa ia ma le mamalu mawalunga. Ua malu tau e ma malu tau tupu i le mauta nei. Tulauna ti e whau o le mauta tau ave o le malaya o le whautu ngā tangi a Samoa. O le malaya li poi ai upu whai o whai ngā malo o tuto atasi o Samoa. O te whatulo uato o wale a whio mai o la o whionga i le whonga whitalai. Ma le sui whonga whitalai o le mauta whono o Samoa. Whatulo watu i le whio mai o la o whionga i le pālemia. Ma whionga i sui pālemia. Whatulo watu i le whio ai o tau whionga i tamaitai minsta, tamaitai mali i minsta. Minsta lango o le kapeneta. Whapea le pa ia mau lunga o le nai tū o le mauta. I le whainga malo o le whatuatua i le atua Samoa o tasi. O te whatulo o te fo i le tū o le mauta i le whio la o whionga i le taitai o le tua ngai. Lau sunga i le sui taitai. Ma le mamalu o le nofo a whaipule le nei tū o ngai. O lo o ngai le whainga malo. Le tū o lo pui a ia tau o tangata. Le HRPP. O te whatulo fo i le whio mai o la o whionga i le sa whapito. Ma le mamalu mawalunga o sui toa tasi o le maota. O i tātou lava o lupe whaalele o i tū malo whapalota e 5 ma le tasi. A wā le pāle mene o Samoa ma o na upwhai. Tulauna le su. Tulauna le su o lau sunga i le whailau tusi ma sui whailau tusi. Whapea lau sunga i le lisa tini o le maota. Au te whatulo fo i le ofiso le fono ao o whaitu la fono. E pa ia mawalunga i whalulunga o matanga luenga. Ai maise o whalapo tonga tu maoti al malo Samoa. Tulou na lava. O te whatulo atu fo i le whafonga tapua i mai o le awhionga i le au mamalu o se o tātou malo tuto o tas.
Lau afionga le tui a ana tui maleli I whano wa le toa soa lau vi le lua ma lau masiopo. Whatalo whatu fo ia o tau afionga I sui al whono sui tofia ma o tau masiofo. Le pa ia mawalunga o le ofisa o whamsinonga. I le afio lau afionga le whamsino sili. Whapea li I matamaitai o le whamsinonga. Afio lau afionga le presidente. A fio ao tau ia li I matamaitai whamasino o le ofisa o whamsinonga o whanua masuafa. Tu lou lava. Whatalo whātu le whafonga tapua I mai o so tātou atunu pele o Sāmoa. E afua mai le mata I saua se ia pa ia fili ma pule tuu un tau ilo ai manu o malo. O le pa ia lava lea I le afifio a inga o tupu, o a inga o nofo, o a inga o pāpā ma a inga na tawhaiwha. I le afifio o tama ma a inga, o a inga ma latu tama. Le usonga ma malu atu mua ma pule I tu au ma la taua, a inga I le tai ma le waa o fonti. Whatalo whātu le sua lau sunga le taitai whono ma lau lau a whono le whono au awa e kare sia so whatasi Sāmoa. Ai ale pa ia mawalunga I taitai o whata whaitaulanga e fia ma lau whainga luenga tutofia le atua o I lato lava o si taulanga o lo whanono manu I le atua mo se manuia o Sāmoa ma ona tangata. O te whatu lo ma whatalo whatu foi. I le pa ia mawalunga o whainga māloa na I tātou uso I tutuila ma manua. I le afio lau afionga I kovana sili ma le lutena kovana. Le fonga whetalai ma le sui o maota I lua. O le pa ia lava lea wād whaleanga fulu. O sua ma le vai whanua o fōma I tūlangi. O I tū au ma la taua. Sa ole ma sale au mua ma le lau niu na sa e lua. O whātui o le motu ma le la au na mutasi. To o le whare ula, ma upu ia te oe le manua tele. O pa ia nao Sāmoa o lea wa titi tō noa ma tini tau wao I le mauta nei. Nu atu ia ia tu mua ma pule ma whale upolu o tō whinga la tō te tausi wa tele. Tu lou na lava. Ai se iau liwane, lea e whainga tā le tāpua inga se o tu malo pele o sa ngang whaa sa le mua. O sale I moa, ua masani ana uputuu malona whaavai papa. O sale I moa o le a inga tas. O le pa ia wale a fio a inga tolu ma le nofa maupu. A fio alo sina, susu alo le mali e toa mausoli. Ma liu mai lau tō whai le tapunu una, o le aitu tangata na whai a langa I le tua masanga. Lau whetalainga lua tua o le vai ula ma lau ailawa. Le ngau taala ma le mamalu I le whale tolu, ma le si o le whanua. O pa ia sa ua o nao si o tātou tu malo e afu atu le fuafua ma le whangavā. Se ia pa ia ni uvai ma mataale. E afu atu fo I pae manini se I pa ia le whanua o sato mai. Ai whapito au ngafa se whatalofa I le nofo a whawhenga inga taulangi. O se o mato I tu malo I so se whata whai taulanga. O whawhenga inga taulangi a inga malu atua. O lo whawhalele malu, ma whapuna paulia wa se manuia o se o tātou tu malo. Whatalo whatufo I le sunga li le pule, ma le malu ala inga whaia onga. O wār korisi mawalunga, o I le malu a papa. Ua wha malo le soifua manuia, ua whawhetai le whaitatalo. Ai avea ia le nei lau lau. Whapitoa o te momoli atuai le anganga o le whawhataitele ma le whamalo, I lau I tū malo, ona o la au tautou whatatala. Ua whirwhiri ai lau whatau waa, e ala I la au tau pālota. Ua avea ai lau nei tarata ma whaipule o le tātou I tū malo, mō le nei paia inga. E fofonga ina la au tautou wha ma se whinangalo I upu whai o se o tātou malo. O lea ua tali le whala na lafo I luma mo le atalanga. O lau pule lea ua tōtō te tele. Ua o pale la ei
ua o pale la e whaatua o ele ele. O lau pule lea ua maalie le whaaloalo, ua whaafetai le whaaea ua whaafetai le amana ia. Ai so se whaiva e sii ai tapua ia, o whaiva nā e manuia. So i tumalo oe, o le ase malosi ma se whaatau waa, o le a ofo ina iai ma le ato atoa, a wā so tātou sao, mo le nei paia inga. Ua uma o na whaila utau tonga i tono le maota le nei, ma au te talitonu, o le tātou tonga fo ili nā. Ai o te whalangolango i le wha malosi mai o le anganga pa ia, e mau ai so tālo tutele. Ai sa uia ina alo i lau tāpua inga mamala, mapua ne ia i nia whane ai lafo le taula i malolo, e pei o le tala i le sā o le manu o le sanga alala, ia au le atua ma lau tāpua inga. E le whangalo ina na i o uso sa mātou tau sinio, e le whainga whiriwhiringa se o tātou tū mālo, ua wha mālo le ono sai, ua wha mālo le lava pali. E tā alo lava tama au le uso pei o lea fuai tau, o la au nei, a o la oe a tai au. Ai a whai wafe mai se whina ngalo le tātou i tū mālo le whatau waa, o tātou lava lea. A o lau tāpua inga ma lau tatalo, e manuia ai o tātou whaiwa. Ia lau a whionga le whona whitalai, o le wha manuia mai se o i tū mālo. Vi ia le atua i lo tu lai mai e whaafoe le sā o le palemene ma le whono usu o Sāmoa. E le tau selu atu. Le anga u a ao e pa ia e iai lau tae au. Na e talia ina ai le ka le sia meo tisi wao ai nei Sāmoa. E tau ai na ou wha manatu atu. E muli ai o a ao na talia ina le tala li lei. E na mua i malaya u lima ma le lau niu. Na ola ai Sāmoa. O sā nā o le taunu mai o le tala lei. O te ioe lama o tari tonu, o le apa ia lau whaatua whala inga, ma lau tau ta inga o le mauta whono Sāmoa. Ia whamanuia le atua le tūlai mai o lau whionga whaatasi ma le whionga le sui whongwhitalai. Ua au si ai fo i se matati a fau i le mauta, i se tina mua wa tau ave ina le tofi o le sui whongwhitalai. Ia whaatumu mai le langi la ulua tō wha, mai ia maua so lo whinangalo a wār whaafoina o le whono usu o Sāmoa. Lau a whionga i le li pāle mia. E ui lava o la tātou le whaatasi, ai mo moli atu le whaamalo, o whaamalo le pale, o whaamalo le tau atai. O le ingoa aipo le tamali i o le mātou i tū malo, e tau wasa i whita ai mapu i manu. Sa e tau wasa i mai le fia i whaingatā ma whita, a lea ua tali whaariali le langi. Ua whiriwhiria lau a whionga i le palemia e a vea mata i tai o seo tātou whainga mālo, i le nei paia inga lona sifuru marwalu. Vi ia le atua i lo tūlai mai. O le ala i le pule o le tautua. Ia whaamanuia le atua i lo tūlai mai. Ia whaamanuia le atua i tūlai mai o a o lua whionga i sui palemia. Ma le kapeneta, ma le mamalu i le whainga mālo o le whaatuatua i le atua Sāmoa o tasi. Ia lau a whionga li taitai o le itua ngai, ma lau sunga li sui taitai, ma le nei tu o loa ngai a le whainga mālo, ma sui mamalu uma tuto a tasi. Ma na tua, o le tātou tiu te whai tua ngai, o le whaatupula ia lea, ma whaatuma wina atili tā ua o whainga whaatem kalasi. When we do hold this government to account, it is the underpinning principle of democracy. When we do it in a constructive and a respectful manner, o le maua lea o se mapusanga o le atunu. O le tātou tua lalo, tau langa i mele lei ma le langolango sua e le whapaole. O na whao Sofia i lea moe ngā luanga, a wā se manuia lau teleo o Sāmoa ma o na tangata. O le finangalo le atua e pei ona toe whamanatu mai e le tātou ali i whaola. Ia tātou whi alfani. Manuia tele o tau whaiva whaitua ngai. Lau a whionga i le whongwhitalai.
O le ale toi whaatari seisi taimi le langa ina o le upenga le tamaloa tua masanga. O utari tonu ma le ato atoa i le saunoanga i le fionga i le palemia i le taimi o le whainga palota. E le whai tu au le whainga malo na o tu malo sa lango ina i la tau. O le nafo i le ami o tonu o matua lango ina i sa ngang wha. Tātou te o mai loa i le mota le nei, o tasi Sāmoa, i le aini whainga whapati. O le mea lea, laua fionga le whongwhitalai, o moe mitinga nei masaa fia finga se o tu malo, ta oto atu i laua fionga i le palemia ma le kapeneta. O ni motu ngā afa, e mawhai o na whili whaatasi ma le tuitui o le tātou sāfo lau. A wā se tae au mā lama ma se tae au se sengi o Sāmoa. Mua, se ua wha malo i lau fionga le ministau tupe ma lau au waa. Mo le tala wha tau o le tupe ma le paketi tau wha ofi. O lea iai le manatu, e taifo linga lava le paketi lea na tau te ena wha atasi ma le itua ngai, na mafua ai le palota wha tope. Pau le se senga i le maitau, o le se senga o tupe pau deficit. O paketi e lua, ma le au tatala ina o le wha ngā ina o tupe maua. Fiscal revenue, e pei o tūlanga masani o paketi. O le fasili, sa o tautau vā i le palota i lungo na vatau sa whaitau mate, forecast. Ai whalangolango se ia mauti noa le tūlanga, o lo ta oto ai tupe maua. Pe a mae au no tau sila lea ma le tato ai tūlanga tonu, o lo ta oto ai tūlanga tau tupe, mai le taimi o le malo tausi. Lea la ua maua lo tau awanoa e wa ili ai tūlanga umanei. Laua fionga i le ministau tupe. E mawhai o na e sau noa i le maota, pe mata e mawhai o na whātau nuu uma, tau tinonga ma whamalianga sa o tau o foina, i le taimi o la o tau campaign i tono le walu masina. Lea ua whātulanga mai e whātau o le tupe, i le tala whātau o le tupe. A whai e le ai. E mawhai o na e sau noa po a ana watau o le a ave iai le wha mua. O le ase lua, o le ase pasene o ai tālafu o whātu langa i tonu o le piliota, o le tala whātau o le tupe pe a whātustusa i tupe maua, mai le tamao a inga i tonu Sāmoa, le GDP. Ua mafua le fisili ono le paketi o le lua whālua lima, o lo whamauina e iwa sfulu tesi ma le 8 miliona le tupe pau. Ai na o le wha sfulu miliona na maua mai a tātou donors e fesoasoani le deficit. O le polenga, a whai o le a whaau pēa le lenga whatia e tupe maua mai a tātou o te vai peina le saunoanga le sui mamalu o lo saunoa, o na o se whautuanga mai le nafoa. Tu sai o tātou tula fontu mau fits fulu ma le valu. E le whātanga ina se sui o na whaitau le launga, e maiso o launga whātau pou. Ai mawhai lava ona e tangatanga iai vaenga o lo whaasolo iai le tāpenanga. Ia ona saunoa le iai, ma le anganga whaaloalo. Whaawaru saunoa ngar sui. Whaftai lau a fionga le whongwhitalai. O le polenga, a whai o le a whau pēa le ngā whatia o tupe maua mai a tātou GDP. O le a whapea lava le whaatupula i ai. Le whatele ina o tātou ai tālafu ma avea maala e a tili pa uai. I lalo le tātou credit rating whaavao malo. Lona tolu lau a fionga le whongwhitalai. O le fsile angai le ministau tupe ma le ministau ngarunga tele al malo. O moli mawina le tūlanga whale e tonu o tūlai mairi i aseta tele al malo infrastructure. E pei o whale mai o fisa mtanga luenga le malo. O ele tise maisi vaenga o loo. Whalangolango iai li tautua ina o le atunu. O iai se fuafuanga al whainga malo. E whaatatia, sana por kalame whainga paanga manise overseas donors po. Investors e whalangolango iai le toe fausia ina. O nei infrastructure e se mai a tātou donors masani. A whai o loo iai se wha moe moe i le tūlanga lea. O le ale tu a inga o whainga paanga, relationship e ono whao ngā ina. Ai whapea whea fōi o na whātupula ia, se nau o tātou overseas investors, po donors e whātupere investment, ma maua mai ei se whāsilinga. Se whāsilinga, tāla whea ngai. Ua mafua le whisili lau a fionga le whongwhitalai,
O le fōringa mai, e leo manino ni whamtalanga mai paketi tau whaofi. E ono ilo ai le tu ainga pa anga e tau mono mea. A wā lava puipuinga o aseta o mia tuto tasi. O le mālom aseta o mia fa state-owned enterprise. Fa tusa i aseta o mia sa olotu. Lona wha. O iai se pasene wha opopo i tono le paketi tau whaofi e whaanganga. Mo sisi i tanga o tutongi o tangata whainga luenga le mālo. Ina ia tau mawhai ai foi. Ina ia tau mawhai ai fo ia ai. E o tātou tangata whainga luenga ua lava to mai maleanga waa i ngā luenga i Sāmoa nei. Mo ngā luenga whawaitaimi. Sila lau fionga. O le Sāmoa marona nā tura i sa ili mālo mo a inga. O nuu ma le ngā luenga le atua. Tātou te whiua tāu fiofi mai o tātou tangata whainga luenga ale mālo. Ua loa tau sanga o tau tua ma ua. Mai tangata whainga luenga ale mālo. Ua loa tau sanga ma le anga waa i to mai e whaatino ai ngā luenga. Pea whai e paulava lea o le mea o ngā o maua mai ngā luenga. O le tau singa o le a inga yasu taitasi. Ma whai ei whaalavelave. E au noa ma se vā e ngā tupe whaasili e whaavangavanga. Mo se lumana i whaawau. Ai ale atina ina o le a inga. A le whawhitauri o ngonga i sili atu lo na matautia nei lo le tupe. Ua motu si ai ma whatanga ma whanau. Ma taitai ina se ai le toa tele o alo ma whanau o Samoa. I tā inga ua tutupu mai o whaalavelave o lava i le mawai o le soifua. E leo asa le whawhitauri le nei i le tele o atunu o lalulangi i le na o Samoa. Paulo na se senga la ua fionga. O ngā luenga o lo ngā solo o tu iai alo ma whanau o Samoa. E leo ni ngā o ngā luenga whaavaitaimi e leo ni ngā luenga tū mau. A le tele o nei ngā luenga ua saisaitia i le tele o tū la fono mai a inga whapisinisi. E umane leo no masina po le iwa masina o le pēmita. E le i umalava o na tutongi. Le aita alafu na tapenga ai le malanga. O le whautuanga, a whai tātou te nau e ati na elo tātou atunu umai to mai manga waa o lo tutono Sāmoa nei. Ia solo mua i le mālo, o na whatu lai ni fuafanga tu mamau, e mawhai ei o na una inga tangata whainga luanga, e tu atoa lo lato to mai ma commitment. E au maua i Sāmoa ma tautua si o tātou atunu. E mawhai ei fo i ona tāu whiawhi mai lea ngā waa ma to mai lea ua solo atu i whafo. Pe atala whea ngai wha manuyanga tau ngā luenga, ma le lei le whainga o tangata whainga luenga, e au whi ai ma tutongi i tala whea ngai. Lona whala o fionga, wale to e pōsisi la whia o Sāmoa atoa. I lea whianga onga o tamali anga o tangata Sāmoa. Ua whanau mai le so na whasa o loto penga te whailangi, le social media. O lo pūlea mai whafo, whatasi ai ma taro tonga o tangata i le ngangana. Le freedom of speech. Ua tawhiri sau noa ai le ano tangata mai le pūmo mo o lona lava si o manga. Ai ua vea ma au penga. E talepe ai le avatuli ma le awafata. O le vā al tapuia ma le anga i whanua al Sāmoa i le Sāmoa. O le lui a sa nganga whā, fofo nei le manua i le isi mai, tu lou lava le maota. Fausia vave se tu la fono tau whaofi e tala whea ngai ma lo tātou soifuanga wha Sāmoa. O le tātou tatonunga wha Kerusiano. O tātou so tanga wā wala lata wha le ainga Sāmoa. Se i tau pupuni ai le mata ngā uari ali. Ai polo fiti ai lava nau i lātou e ono nei tu a inga o pisinisi. O penga ta whailangi po platforms. Pe whatau wa lava lo tātou o tunu i le ai ai lātou e umia nei u penga ta whailangi. E le avea lea maala e no fua i ai lo tātou mālo tuto tasi. Ai pui o tātou a whianga uma mai nei tu a inga o pisinisi. Ia, ua manatu, ua lava ia motu ngā awha mai seo i tū mālo. Ai le mawhai o na whaangaloina le whaftai mo na i o a inga uma. E le ngata i tono seo i tū mālo, ai whapeas foi. Ia tunu e mamau. Ua le aise mea ngata ai le loto ua malie le papa i ngala, ua malie fo i le whaatolotolo ngā tama, ua malie fo i le taelenga tausala.
whaafetai tele lava. Whaamanuia tele le atua ia o tō uma. Mo seo wainga, seo tō lua, ma seo whanau, whaafetai le tali manao. Whaafetai le loto tele. Tātou whaafoi whaatasi le vi inga i le atua. Awa o ia e ofu i vi inga e le o tātou. Ia laua fionga le whongwhitalai, o le aseu i whanua le waa o le i tū mālo le nei. A waso mātou sao i le tala whaatau o le tūpe pei o na wholosia i le mauta. Ai o te wha malulu watu. Masu watu vai malu i puenga i laua fionga ma le pai o le ni mauta. Ai mai se Sāmoa o lo mai moa whafonga tapua i mai. Pea whai wa iei se pati o sala ma se ngana wa le tau tamali i lao tau whafonga. Wha ma ngalo mai le nei tu malo. Laua fionga le whongwhitalai. A tātou tau mawai le nei aso. Wa lava le mawaenga Iesu i lo na usoo. Tātou tau mawai ai. Ia tu mau le whea alfani tono le nei mota. Ia tu mau le whea alfani o lana whanousu. Ia tu mau le whea alfani o Sāmoa. Soifua ma ia manuia. Ua whamalo sao noi lau fionga sui mamalu. E foi ua whafonga le pai o le palemene tu sai fo le tapenanga whamalo sa nganga whamo le sao noanga. O lo ua tapua i mai foi le pai o le tu malo whamalo tapena. Ia o lo tu atu pea le avanoa nisi o suis fono e sao noa wale tatu tala whatau le tupe. Ia ai mai se foi o sao noanga whatau powo i la tau o lo sa uniuni mai. O le avanoa nei mo sisi suis fono. Lau fionga le whongwhitalai. Ia leo ma watu a tulai mai la fionga le teitai le tuangai. Ia sao noa ia wa avanoa mauta. O te tulai atu ma le anganga whaalalo. A matau mai. Tāua tele le lo whasilanga. Tāua hoi whinangalo le malo. E te tāua o na vāvea tātou saunanga. O na lo iei le fuafuanga i fia whamaea. Ia le tātou paketi. O le lawa tolu ia whaipule o le vaenga nei. A la eno funa fo umale la lo langi tol tele. A le malo. O le lau te tuolalo te elo o fionga. A pia finangalo malie. A kofi whamalo si mai lako. A kofi whamalos. E soso ni mai. Ia whalongo le mele usauno mai ai. Ia le sui pale mia. Aua kou ke leo ska. Ia o tau sta. Ia, maro sao noa lau fionga le teitai o le tuangai. Ia o tūlanga lava nā tau whasoa atu o sao noa ngal tātou mota. Ia o le voi tuan mota. Ia alofangia mai foi le ngā ruenga. Tātou ngā ruenga whai whatasi ui o lea. Ia leo ma watu whina ngalo le fionga i le teitai o le tuangai. Pia ngau tau whafonga foi le lafo. Ia ma le taimi e mana vai le tātou ngā ruenga le nei aso ma le aso atai au. La lafo atu e le pai o le mota. O lo wawanor mota mo si suisfon. Ia wa ma watu le wa tūlai mai le suisfono o nganga i fomaunga numere tasi. Nganga i fomaunga numere tasi ia o le minsta langolango form tanga luenga tute. Sao noa ia la wafionga suisfono. Dei lau fionga le whangalwhano mo le manoa. Ai Aotearoa i wholau i si o matangi. Pe whātu tila lo waa. I le tawhi o le au ma le sau o le wasa. Pe au te whanga epu o le vai whamalu o le lilo mai awa. E mai o le vai. Na tofu ola i Samoa e tofu ngalo tonga. Ai Aotearoa i sopo i whai. Le ala mango tongoto i le pai maa o le tuitonga. E mua na ulalo masi i se maa. E whaingata Samoa le au mamala. O Samoa ua uma o na tofi to wha.
O le ala le au te whātulau ai. I le paia o Sāmoa. Paia i tama inga ma lātou tama. Le usonga pule matu mua i tu au ma lātaua. Ainga i le tai ma le vā o whaunti. Ai mana tua i lo loto. O poto mo musu a lo tama. Sa se eile no foa o lo i tu malo. O la vea le tu po le lua. Oi mai ai na wo matai. Atali. O fefa ta lolo yai le suafa. Awane ngalo. Awane ngalo na aamio i la mutu. Awa. La tona e tapasala. Lea la lea. Lea inga o satunga masapusi masafe e. O maya. O maya. O maya se o tātou fuli le mase. Ai langa le matofi. Sei whaava noa le ala i malau. Le anga ua paia ua mamalu le mauta. O le maota lama le whautu ngā tangi a Samoa. O le maota o whapena o na lufi ai lona ta mau ainga. A pelea se tala le vea. Whatu lou le fio lawa fionga i le whawhonga fitalai. A fio lawa fionga i le sui whonga fitalai. Whata lofa foi. Au iai le pale mia i tinga ngase i atu numa mau. O lo mai mo mai lunga penga ta whai langi. Talo sia i le lofa o le atua. Ia taulu. Wawe se taimi. Wafo sia lo malos. Toi taliu mai e whau au walawina. Whatu lou le fiola wa fionga i le sui pale mia. Ai maise le kape neta. Ai maise o sui minista lango. Whatu lou le fiola wa fionga i le taitai o le tuangai. Le sui taitai e maise o sui mamalu. O le tau vaenga whau kufai. Whatu lou voi le fiola fionga i le sao whapito. Sa tui matangi olo e wale foe o Samoa. Ai mai se o sui mamalu uma o le pale mene o autou na whiriwhiria mai i le whiringa le atu nuu wa mawai atu. Whatu lau whawhehilo ai ma whatalofa. Whaururunga o matanga luenga i fia o le tātou malo o autou wa vai malima a wa se manuia o Samoa. Whatalofa i lau sunga le whai lau tusi o le whono. Sui whai lau tusi ma le mamalu o le matanga luenga o le whono. O te whatu lau le fio o le fionga i le ama malu o le malo Samoa ma le masiofo. A fiofo i a fionga i sui whono sui tau fia mo lātou whaltua. A fio la whatu lau le fio o le fionga i le whamasinasili. Le presidena o le whamasinonga whanua masuafa. Le imata mai tai o le whamasinonga ma le sunga i le restala. O te whatu lau i le tala sao, le tala lelei. Le afi fia ma le susua o whaururunga o e ka le sia ke o siano i fia i Samoa. Ai maise o le lalo langi atoa. Ai maise o le au whai ngā luenga ngā lulue. O lo whano no manua wasa manuia o Samoa mo nei tai au marua. Maro le ngā lulue. E le whangalo ina le tāpua inga o tātou motu i sasae. Le fio le kovana sili, o fio le kovana lutena, o fio le prestana le senate, le whonga fitalai o Aotearoa. Pa ia lawa le awasu o marawai whanua, o whoa mai tulangi o saole masale au mua, ma le lau niu na saelua. Whātu lau i lau mai mua whawhonga ma lau tāpua inga. Lau a fionga i le whonga fitalai, no o mai leo se tala la vea i lou tu malo. Le tu malo ngai whamanga numero tasi. Tu lou, le awhiwhia o sa wha ma inga sau malak. Le lala tai o le pauniu ma le whasau.
lau tau whai le lio le tū, lau tau whai le tū la whale. O e na mua i malai o le matuanga tongi o le vai o le do fofia. Ai ale nofo i tua inga ia sa fotu. Fio taito mo nalo. Tuso ainga sau malau. La la tai o fitalenga i le tau asa. Ma le lau tina lau le lei. Pata lofa i le afionga ia patele pe telo une o le tamao le matanga luenga o le tamao le motu o salafai. Afionga ti akono pasi. Afionga ti akono Cornelio marfaltua. Patalofa atu i lau sunga le tamato ina o le pulenga. Lau sunga tanielu marfaltua ia si atata. Lau sunga le tausi matanga luenga o marfaltua. Lau sunga le pikopo o marfaltua. A whapea fo i au ngā whapaia le atua. Patalofa atu le whengai ngā seo nui manase. Lau sunga piula ma le whatua ia whai me tonu. Maro le ngā lulue. Maro le saifua manuia. O lau tau whanau no manui le atua. A wani a nganga se tele na iatau a ngā inga le tu malo. Mo le atua ma lona fina ngalo. Lau tu malo oe. Whawhetai. Whawhetai lau tau pule na tō. Leo au tūla iai le mahota o Sāmoa. E whātau waa e le ato toa lau tau au na. Au tau whiriwhiria. Wa mai lau tau whātua tuanga i atea. E le ngalo yola. Ai loto tele la vea. E tau ave au tau. I le tau whaa mar whau tau tanga. A wā o te ioe matali tonu. O tau la lango whatasi mau le whamoe moe. O maea le whainga palota. O le mea lea o te mimita ai i lo tu malo. O le aso ai umai le palota umama. Ni waenga wha whai. O ai le sui e tūlai e la lango le nuu. Le ana whalia i le asinga wau le mātou kiampi. Pawhitai i lo tu malo. O tau tūla i ama whātino o le moni o lo tau alofa. E le ma whai o na ngalo i atea. Le a whionga i le whaipule, le tina i a whai malo kika a kaustaos. Sa tūla i le no whoa le tū malo i tau sanga i tele wa mawai atu. O le whau minga o rau suafa o whai malo toa. Malo toa. O malo tau. Tele ni atina elelei. Tele ni mea tā ua sa whātino ina i lau taimi. Ele ngalo lau au nanga. Anga lelei le tua. Au iai lau a whionga i whai ngā malo longa. E mana tua foi. Na iuso mo seo tua whawhine sa mātou tausini oe nei whamoe moe. Lau tō whaala vea iu lai tu pai matuna fisa o la vea. Pape foi lau ftalenga timu i a kopo timu. Ma le tua whawhine i a tu mele sua. Ia malo le tausini o. Pe ana whai atu a uma le paloka. O mai tātou a pogi whatasi ne no whoa le tu malo. Tātou tau awe whatasi. Ina ia manuia sa fotu ma manasi. E le whaangaloina tupu matamali. Whale upolu a whale tua batausi o sao au matamaitai o malosi o le tu malo. O lo e mapapa au i o tunu mamau. Whawhetai lo tau tua ai tau malele. O manuia sa fotu o manuia manase. Ona lo tau sao ta ua. O manuia le tua ia te o tau. E le ngalo, le mawhitanga sa fotu i Australia, i Sydney, Australia. Whawhetai lo tau wanga le lei. La vea ma la vea. La vea epa ma la vea ane pale se walunga whawhetai.
Ai mai se o tupu matamali I mo to uma saanga le mai. Le maftanga sa fotu I New Zealand. I lau fionga. Pesta alo tabalelangi. Savea. Ai mai se foi o le tau maftanga. Paftai le anga le lei faftai alofa. Maftanga sa fotu I pui Spain Australia. Lau tau fale tu la fale la vea fa vaioli. Lau fionga pesta Manila Wilson. Ai mai se maftanga atoa. Paftai o lau tau pule lea. E le ngalo a fia I sona vau. Pamanuia le tua ia te o to uma. O no mai leo le whaftai lau fionga le whongtelai. E seu ainga. Lau fionga sao la vea tovi o lo he papa au New Zealand. E mai se foi o na iau tina ma o to uma lava. Pawhetai lo to lango ino le whamoe moe. E mai se na iau ainga I Australia I uso matua whawhine. E mai se foi o lo ainga I Safotu. Le ainga o le Aufiro, Smith, ia whape foi lo ainga I Pouwha. Whaftai le vea, tai lo to whaiuso. Wau nei, ia, po ai tai au. E le whangaloina, le whawhetai na iau tina. Ina matua ia siona, tapua ia whaiwa. Ai mai se iau tina, mam, o lo I sa fotu o lo tapua I mai malau le lo sadio. Ma lo tapua I mam, ma lo tapua. Awa te pole, sa ua I fono ai le misi le latu sa wa I asi oe. Amuli se whawhetai. Le tōlua man whanau. Se o tōlua, e malo whawhetai han. Sa e tali pisi papa I preauranga vale o le vasa. Hao tā pena le nei whamoe moe. Tele taimi, sa langona I le leo le musu. A e sa e tua lalo, ma ave I lea tua. Le ua tau manuia le whamoe moe. Whawhetai ia te oe se o tōrua. Te tasia se pei, whatau neu se vai mori un. Lau whionga whawhetalai, o na o mai lea o le whamtalanga. I le talo whatau o le tupe, o wholosia I le mamea. Whawhetai lau whionga le minista o tupe, le ofisa sili ma le mtanga luenga o tupe. Malo le ngā lulue, o te uti le taimi. Ai mawha mawa e le tala o se leni wau tau whata oto. E le tangi sā le launga ngai fo maunga. A fua I se a, o umai e futia ua tea. A le ua tu atu le poloketi o tau a auro tu malo mo tātou lima. E lufi le tamau a inga. Ua iai lau sao ia manuao. I le lufi inga o le tamau a inga. A le tātou malo. Ua uma o na whale leia o malu marusa. Tolu a wala ngā lue, lua wala ngā lue sa fotu ma la wala mangase al waktau sa ngā. Na ua whatino. Le whale komiti fau a manase. O moli. Se ua pei o atunu I fafo le wako kolo manase ma sa fotu. I moli alu le la. Tā nei le palolo. Ua whai ai e vanga lau tā palolo I lalo o moli ia. Ai o le ala leo wa tau le aisei al matonu. La ua fionga al fonga fitalai. Wa o ai malu sa. Wa o ai moto ngā luenga. Whatina uma I piliona. I le miliona. Le awala le vai mar whale ingo le vai. Whale aonga I sa fotu whale leia atoa. Whale aonga. Lua preschools. Lua primary schools. O iai whasoa le miliona. Wale lei ato doa. I le tui manao mia e. Sa fotu manase ni. Tupe mai le mtanga luenga. Ai ono.
Ia mono mai ua ua batua le tu malo. Lau whionga whong talai. Pau wau lea. E leo pose lilo. O le whale mai. Whale mai o le tu malo. Whale mai na whausia lava e le ngā ngai whamaunga. Le ngā ngai whamaunga tolu lua ma le tas. A ua wa ai ale. A ona tumu pe pesi wha mai e le ofi. E le ofi. Mo mia. Sina whate le lai titi o le whale mai. Ia matulanga o vai la au pe ona saunoni sui lau. Peonga whong fitalai. Ai maisar min stai ana le matanga luenga. O le si vaenga. Sa whatino ina e le nei nuu. O le ima whaipule o sa fotu. Le whama mai ina o le mātou whale mai sei tu lou. Ia whafo o le whale mai. Ma le tino o le whale. Sa maua atu se leni ala atu le tustupe o le whon whawai. Waluai aluai. Pe tolu masina talo na tupu. Ai toi tu wai le vai ta ofi. O na ausu e su elea masai. O le tali na avatu. Fai se lai sene fai pisinisi o le whon whawai. La o whionga le whon whtalai. Min stao soi fua maloloina. Na le tu watu ai o tau au tafu. Te whale tau wala. Sila ne iai. Whawhai ngofie mea Sāmoa. Ai maise o tātou malo. Lua o tau talanga. E alai le tala whāti tau o tātou tupe. Lau a whionga i minstao ngā luenga tele. O le vaenga lea ua iai le lititai o sāfot. E o whai asi na whale tonu. Mo mia lava ni tani ngāri. Sa whao mai le painga wa tenei. Le tusi tālu sanga. Pa mole la wa fionga o na le foule. Tu lai maima. Sila ne iai. Ai ua manao mia se ngaluenga vave. Whale leia manue le ta whea uma. Nei a inga o loo e ma pāpā au i le ala tai. Tu atu i autua au tafu. Ala wa fionga o whangwhtalai. Pea ana whaiatu. O nisi vaenga o isi matanga luenga. A maruru atu pia whapea o le ale o toi la unga la vea. Langa o le e whao ngā le tātou polo keti o le miliona. A pēle o le mātou tala lau whionga whangwhtalai wa uma launga. Anga leile tua i lau whionga. O le fo i e titari pisi papa ua pe au langa vale o le vasa. E le whaingo fie. Ai e ta ofi pe ai umau. I umai o rou walawina. A wale na foa o Sāmoa. Whamanui aile. Sui pāle mia le kāpenata. Whamanui voi sui minsta. Teitai o le tuangai. A be voi le sui teitai. E whionga sa whapito. Ia masui mamalu uma o Prestene. Sai fua mai manuia. Malo whaftai. Walolongo whawatutu il maota al saunoanga matango fie. Ngā ngai fo maunga tas. O lawa fionga foi o minsta langolango mtanga luengo tiuti. Le foi o whafonga le tu malo wa e pa i lava i tolo whai taulia ma po tausi o le tu malo. Wha malo ta pena i lawa fionga. Ia whamanuia le tua i lo wala wina. Ia wa tatala tu pele avanoa mo nisi sui o le maota e saunoa. O lo wa vanoa mo taimini nei. Ia o lea o mata watu a tu lai mai sa lenga lua. Ia saunoa wa vanoa le maota. Aftai lau whionga i whangtalai mo le avanoa. O te le to e whaloina le awhaloloa. E o te toi sopo ia le sami ulaula. O lea wa uma o na papai la lango. Pa ia o sā ma whai ngā o Sāmoa. Pa ia whale maro. Pa ia whale atunu. E manatu le sui o salenga. O le aleto e o iai se tautalanga. O e paapu o le tautalanga o fie whasauina o taimi.
a te le na sina 5 minute. E sei mua o isi o tumalo. Ai ia sale ngalua. Ai ma life toloai ma mai boriai. E fio ai inga Samuel oi. Fio ai inga salilo maiava. A fio mapu. Alala tai li pare se fulu le atongia. Male mamalu le ala taua. Pa ia fofonga i samai. Le malayo tu mua. E a fio ai la fionga di sao yama tautia. Ha fio le tofa. La fio le matua. Maise le a fio mapu. Poi el putalainga ya oro masela. Male mamalu di tau polo li. Malai, i vai pua masir malai. E fio ai Samuel oi. Fio ai la morta. Ola pui tongia masau tuai. Male mamalu o le tumalo. Paia lea o lo tumalo sale ngalua. Ai o tele yo se tala i lo tumalo. E mua una mamoli le nganga whaftai. I le satu lai mai. I le tau aveina o lo mato i tumalo tau sanga mua vai. Le tō whaia o lo whiti wa ai. E le titi lo na sao taua i le tumalo. Wa tau ma mawha fo i ma whainu. Wa malie fo i lana tautua. Ai ona paulava o whilinga le atua. Wa au mai le nei vai tam. Ia whaia iau ma ave fua o sare ngalua. Pa wale la ngono le whanau noanga i sui. Ia pewa whai ma mea ura ia tiao. Mai airport. Ia o le nganga na. Ui o lea toe whafo ia oro le na upu. E le oa usi airport. Spaya si o tumalo. Wale ma whai upu. Ma le langona na whamatala le malie. Ai mai se o lo tau whaia ea. Watura iai le tangata whatawa. O lau tau pule lea. O lau tau pule lea ma lo tau whaia ea. Mo mori atu le nganga whaftai. La o tau tapuenga ma lo tau tatalo. O lea manui ai se whamoe moe ma se vai vai. O waenga nyusila, maso se tapa le lalolangi, ia mai se foi nisi o le mato nu, sa mai le sao a warfa moe, ia sa tua lasi whamanianga le tua, i lo tau wanga le lei, ma lo tau alofa tulai. E popua se langona, i tala whatau le tupe, na si mea ai titi leo te fiesta watu. Lau sunga le minsta o soifua malo loina. Na se whale oti ai lo tumalo. Wale wa mamao tele tua sivi. A malanga mai le mariu. Ia na saul mariu ele manong. Whanoa noa ngaia. E watu ai se tarasanga i tala le tupe. Na se matou whale oti ai. Alturanga mar Sāmoa me sale ngalua. Ia walango lango ina tare tupe soifua. Malo whaftai sa unua maamalama. I lau fionga min stalang lango le mtanga luenga sota inga mfamtalanga teknolosi sa lenga. Alo whaftai lo tapua i mai le tu malo. Tu sai o lo walawina. Ia e whamanu ia tulu na foa tu sa o lo walawina le nei 5 tausanga. Ia olo matala lava noa, la whatu lei tu o le maota, e se fia sau noa. Ia, tātou te
ana tunatu la fo i pitu sa le whaalinga i le taimi o le tātou ngā ruenga lea i le nei aso ma le aso ata e ao ia o le umi fo i tātou te lauliliwina i le tala le tupe ia o le avanoli nei e manatu atu pe ua au tasi fina ngaloli e mana i o le tala tupe pe o whātutu ngā tāle mota Lo tu avanoa tu per fon fitalai, lo maua pele avanoa mo i tātou, nei me ane o tātou taulalata atu i aso muli muli. Ia ai avea mawaenga tātou te soli ai le umi o le whataunuina o le o whaarave matu ia ma mawhatu o lo tātou ia. Ia lo maua lava le avanoa le taimili nei, nisi o suis fono e fia saunoa. O lo tāpua e mai o tautu malo, ia e tusa o tātou tiu te tau ave. I le tala no ino le tala le tupe nei. Ia, lei tua le maota. Pai o le tuangai, i lo whionga sui te itai mali. Te itai o le tuangai, e whapea fo inisi sui le isao noa. Tuna mai lo whionga le te itai o le tuangai. Sosani a tiri atua lea ua tutiratu. Ko koru ma ko rua lai ku awhangi ku kunga ka ko malolo i e whel ka ko lunch. Ia, e whamaruru atu le whionga i le taitai o le tuangai, e talu ai o leo whātu mai le lafu, e alanga i le whālua inga le lafu. O le atu pēle awa noa le whongfitalai, pē lava ona whautu atu. Ia, ne o tātou whātutu ngā tātu lounga ngana ne whātamatama le nganga whongfitalai. A o le taimi e le toe maua ma le awa noa e le toe maua. O lo tau whina ngalo lava, e whaingo fia le tātou ngā ruenga e pē ona o whai atu le umi leo iai. O tau whina ngalo foi. E toso ai le tātou ngā ruenga. I le tūlanga leo tālo atua i le whongfitalai. Tu atu pēle awa noa, ona e leo whālua ina le lafo na whātu mai le whionga te itai o le tuangai. Ma le nganga whāloalo. Ia, o lea ua māua atu, o lea ua tūlai mai a le sui o sānganga toru. O le minsta langolango le mtanga luenga o whamasnonga, mtūlanga tau whamasnonga, ia sauno ia ua awanore maota, lau whiong. Whawhkai aku i lau a whionga le whonga whakalai mo lo ua vangoa. Ia, le pai ae o lo kako i kumalo sāngang koru, ia kapuai maia, ma le manguia. La vea lo whakau waa e wha leo inga so kou whinga ngalu. A waa upu whai o kako malo ni e asu. Manguia lau kapua inga. Magakua leo wa mae o kaia sei a lau kua ma whakakia i le kau mua. A waa se vi inga o le kua. Ma le whangongo mangu i le nganga o le kua. A wā o ia ngā ke whakong wholau. I le kako wholau ngā kau a makaru ngei pai inga longa sifuruma le valu o le palemengi o Sāmoa. O ke mangaku ngei kai au, o lo kouso i fua ma lo uola. O le kai o losi e whaanganga. A e whaakoe koe i le langi.
Awa o lea kua ngā ke kokofi kākou. O lea kua foi ngā ke whāu penga inga i kākou i longa manga. Peionga whekalai mai o lea nganga o lea kua i a selu pāpelu e wala mai pelu wheka o Sakaria. Whai mai selu pāpelu. E leo le fika e leo le malos. Alo wanganga ua whekalai mai ai ova. A la foi le whai salamu. Whai mai a whai e lea ki ngā inga i ova le whale. E ngā lulu e fua i la kou e a ki ngā. A whai foi e leo inga i ova le ai. E maka ala fua e la kou ke leo inga. O longa winga. O lo kou so i fua ma so uola. Ka kou ke manga o mia le akua i aso uma ma kaimi uma. Ai au ke le iasa sa inga la le kai ma ula sia la ure fou. E mua nga o mua i kapui le kapu a kupo e pei o whakarainga le kaokori markupu o ngā lumare manga. Mau vai sau winga makaya ka fai ko e pe or whakalainga i le ava i uku malama awale mawalunga or kai au mareas. Mga ko lea wa whabao kukui pa ia ufi ngā kao Sāmoa i ngei kai au. O ke whakulo waku i le whio ai o lau a whionga le whong whakalai o le pālemengi o Sāmoa. Ai le ngaka i lea o lau a whionga le sui whonga whakalai. E uinga le ngofo ia le ngofo o kāwika. Ai le karikounga o lae whaafonga ka pua i mai le whionga le palemia whiriwhiria. Whakalofa ma whakulo waku ngei ka eo le whio mai o lau whionga le palemia. Kai ngange foi sui palemia ma mingi ska langolango. Whakalofa aku foi le whionga le kaikai o le kuangai ma le sui kaikai. Ai kai ngange le whionga le sao whapiko mo sui mamaru umo le palemengi o Sāmoa. Malo le soifua ma le langi e mama. Oke whakalofa aku ngei kai au. I le whio ai o lau a whionga i le au mamalu o le malo Sāmoa ma lau masiofu. Kai ngange foi sui o le whongo a sui kofia mo kou wharkua. Whakalofa aku foi. I le paia mawalunga i lau a whionga i le whamasingo sili. Pele skengi o whamasingonga whangua ma suafa ma le mamalu o le whamasingonga. Au ke whakalofa aku foi. I le paia o kaikai o e kalesia i fia. I au aunga kofi a le akua o lo kala whauko i a Sāmoa i soose. A whionga wale akua malonga whingalu. Kai ngange fo i ulu o makanga ruenga mwhala popkonga. A whai o sau whakalofa ngei kai au i pai o Sāmoa wakau. A wā pai ala vai a wakama ma inga o inga marako kama. A inga kupu, a inga e, a inga ngofo, ma inga papa, ma inga whaiwha. Leo songa mamalu i a kumua mapule i kuau malakau a inga rekai ma le waa o fonki. A o fo i sau whakalofa le whakui mkama mua kele. Wakau. Mafua i sea. A leo wapoko e le fukiafu e kasi Sāmoa i kai au ngei. Kolou ngalar whakui o le moku ma le maru le whale ma le au kasi ma le mapu kasi. O le kama whasau a sua ma le vai whangua fo mai kulangi. Sa ole ma sa leo mua ma le laugiu sa elua maupu le wharanga fulu ma kumua le moku. Kai ngange foi kama mangua kele ma koko o le whare ula po le wharekoru. O upu i o Sāmoa e maka mai saua po anga lenga e pauaku i marekele po pule ku. Nga malepe ai kou whinga o Sāmoa lele waka oko ai Sāmoa i o ngangu uao mangu malama. Mangaku o se lao le lei fo le ngei. E o aku ai sau whakalofa. I le paia mawalunga o seo kumalo sa nganga koru. Seo ngupele i ale isaa. Pai ala vale a wale fio a inga mkapa u le ngaka leo malu i whare uporu.
Whakalofa aku fo se o awhioanga i le awa. I le pai o la lua wharangilangi kuala musalama lo lama upu. Kai ngange ainga makulanga o ainga mari su. Ale mamalu lo la ko lua i makua whakalai ke vanga mai whale maupu i asale murianga. Kulonga malayola mga fuanga. O malai whai kauinga e whai kau i ai kai au whakerisiango o Sāmoa. Mai kau aku o lai whio ai le whionga le kai o le kale sia ka koriko i lau whionga Mosesi. Kai ngange fo i le pai o lau whai ngaruenga kofi o le kuoro kala whauko i konguru ka kua whioanga. Pia whaleo inga se nganga whafkai lo ku malor ngai kai au. Whafkai la kou pule mara kou whaaloalo o leo o se e ai. E ala i le kofi whai pule o lo ka koi ku malo. Wa uma whai ngā whirwhiringa Sāmoa. Ma vai aku le polokiki e ku mau ainga e whaavavau. Ma ngako whange kai au e whia whaleo inga le nganga whafkai. I le whionga le sa whakalai a sa la whakapingaki o le sa se eir kofi o le ku malo i kaimi ua mabai. E le whai ki kia fo i le angua o le kamari i o lo kako i ku malo e ke le ngaluenga le lei sa whai. Whafkai fo i uso fo i makama sa mako kau singio au wā le kofi o lo kako i ku malo. Ka aloa kama o le auso. Ka kou o le ainga e kasi. Mole a koe le nganga whafkai kele iai ngai o uso sa mako kau wā. Iai karikongunga o lea kākou ke sa ili malo au wā se mangui o lo kākou i ku malo maonga kangaka. Whafkai kou pule mara kou whaaloalo. Pia whaleo inga fo i se nganga whafkai ngai kai au i le awa mara whaaloalo. Mai angel whafonga hanga. Ngai o makua lo kapua i mai melponge i Australia i lau awhionga kuala mara whalkua. A mai se foi o uso makua whafinge mainga. Karikongu ia e le whai kikia o kou wanga le lei. Ma le nganga sa ili malo. Ngō mangaku le ngei kai au e pungi ala ba pūs whamkalanga o ngō le kuri lo kākou kaimi au wāle mangui o Sāmoa ma le anga i ruma. Ngai ai leo se mangaku ngei kai au lau awhionga le whongwhikalai. O lewa mai kau aku kulanga o le pakeki o le kala whakau o le kupe lua lima lua ongu. Whamalo whafkai lau awhionga le mingisika ma le mkanga ruenga. Mangako e le whai kikia e le lai kiki le kounga ruenga whika sa whiangai ai. A wā le lufi lufi inga ma le whasoa soa inga. O le kamau a inga o Sāmoa a wā se manguia mo Sāmoa maonga kangaka. E iai wharekari ko ngunga o kaimi wa lava le lua whasoa o kaimi foi wa le lava le whasoa. Aia ka kou whalango lango i le kua whamai upo le aposkolo polo i a korungiku. O mea waiki o ka kou lima e whakele le kua. Lau a whionga le mingisika o kupe i a mare kulango le kala whakau o le ka kou kupe. Ka kou kakalo i le kua ngake whakele mea i o kou ao mo ma kou lima. A wā se mangui o Sāmoa. Lau a whionga le whongwhikalai. Tia whaleo inga se kulanga o le. I lau a whionga e ala ku le whionga i le mingisika o ngaruenga kele o kako malo. O le kulanga o awala o se ungu i ale isa. Ia masalo lewa mawai aku le whionga le whaipule. Kulou le whionga le Sāwhikalai a sala. Ngō maua le kala e le kiki ngaruenga lea kamari i le kau mwhai e lau aku le suawai mo e le i o e suawai a le isai i ngu ua uka. Peka iange le koe kupu le mea. O leo wala kou whakarikari i suakimu kulou kai au. A wā se vai kau mawha mo la kou. O anga ngafi. Mo le sila fia e lau a whionga le mingiskao ngaruenga kiri. Ngā o koe alua i ei o koe savali o koe kia i awala ia ma se o koe vaai i ale isa i auka. O ngā o sawe le ma le mau ki ngoa. E avakur kai au ngei peka iange.
O mea i o ke kalangoa koe lau a whionga le ming sky lo ngi mea ngau whaalongo iai o mea ngau uwa ai ki ngoai. Ua maku wale a ngā whaia au wala o si o ngu o ale isa. Ai a kankanga ia kanga ka soi fuolo o ngofo ma whion papa au le kulangi rea. O le maku ako a kele o a inga laia whion papa au. E whai o le leanga o sua vai. A le leanga o au wala. O leo ke karosanga kuai maranganga whaaloalo o kai au ngei. Se i liu iai le kofai la ua whionga le mingi skafa mole mole maranganga maulalo. O se o wawhioanga o le au waa ia ngā se au wala o lo o anga i whare a onga o lo ngu i le au waa. E fia whaka inga wha mole mole la ua whionga. O ngā le mai kauaku. E kusa leia au wala i o alisama le au wala le le whare a onga o le au waa. Ua ngā o le sua ka kia i vai anger kai au. O ngā wha pefu wha soro a koa i rea. E vai mare wha ngoa a kau whekuri mai wha ngau a onga i kai au mangai ka ngaka whai ngaruenga. E o mai wha koa umanga wha maru o lai mamae o kui kai le meiru rou na me wha kari ele pasi. Ua maku a parpala vai anger kai au. O le mea lea wha male mole le pa ia o le kako. Lau a whionga le whong whikalai male mingi skao ngaruenga kedi. Ia kaua inga whakakia ange o au kawha wha mole mole. E liu iai le ko whai au wala ma le suabai o se o mako ngu e fia wha le leia. Ar kulanga le kalo le kupe kai au ngei. Ua wha mari e inga ma i o inga malangolango inga le kumalo sa nganga koru. O karkongu ia e kele mea e fia nga i eis wha mkalanga i ki ulanga o aki nga e kele. O kulanga o whale a onga e maise foi o ele ele. Ale a ka oko aku i lau a whionga le whong whakalai ma le malole o mingi ska. E fua i eila kou whakau. A iei karkongunga o le ngei kai au. Ia o le kai au le vi inga i lea kua ma le whafkai i lea kua o leo wa kako fisila wha i ngei aso mua mua le whonga usu a Sāmoa. Kawia i ngau whapea ku lau a whionga le whong whakalai. Whapea le sui whonga whakalai. Alofa lea kua. Whafulu mai le langi la dua kou wha. A wāre kau a veinga o le ngofoa ma le maoko le pāremengi o Sāmoa. Alofa ngia lea kua lua whionga i sui pāremia. A le ngaka i leo mingiska, sui mingiska. O le whionga le kaikai o le kuangai, ma le sui kaikai, le whionga le sa whapiko, ma sui maru uma le maoka le kai aunu ngei. Anga le lei le kua ma maua le ko wha. A wāle whauwhawinga mo se manguia o Sāmoa. Manguia ka ko whonga usu ngei kai au, me le nganga whaaloalo. Ua whamalo sau noa le o whionga min stalangolango le mtanga luenga o whamasnonga mtulanga tau whamasnonga sa nganga tolu. Whamalo ta pena tu sa o le sau noanga matango fie. Ia o leo maua atu le whonga whitalai tau whaialu o peni o min sta e whamau mautalo sanga le tu malo. A le nganga whaftai ia whamanuia le tua le walawina. E tu sa i o le whamoe moe ma le sau noanga matango fie le tatu tala au tu o le tupe. Ia e manatu o lea ua toe au ni nai minute tatou o le tatou malolonga masani o lea ori. O le mea lea, ia u te whasi silatu, ua whatatia ese tau manga le fono au fai tu la fono, se au lia le tu la e lua i lea ulu nei.
le ala upumo ni maleona e te maluai I le lalolangi o puapuanga Whaamua le atua I o wala mamea uma Awa o le whaamai leo si o tamalo o Samoa O e tupulangai o te ole Ina nei e fia wha Sili, awane ia oa ona ononu a ia sili no to Lo uatunu Samoa wa elane O te mita inu e se poso se mea O na o no ingoa o le Samoa Ua avea ta ua e o na le whanua O tau si tia le ngota ua pota sono ia o e tupulangai o te ole ina nei e fia wha Europa e nau ia e maua le poto Sili, awane ia oa ona ononu a ia sili no to Tupulanga o Samoa o te ole ai ina nei sili au tupelo tiute Te alu inu umama o poso o se mea Mana tua e taua o tamatua O lawa mi o lelei Ia whailea mao sei Tau fi mauna wanganu Ia whailea maula ei O e tupulangai o te ole Ina nei e fia wha Europa E nau ia e maua le poto sili Awane ia oa ona ononu a ia sili no to Lo uatunu Samoa ia tau tuana Le tau o lau tapua inga I le ainga O Yesu o le ala upumo ni maleona E te maluai I le lalolangi o puapuanga Whaamua le atua I o wala mamea uma Awa o le whaamai leo si o tamalo o Samoa
sili awane ia oa ona ononu aia sili no to. Lo uatunu Sāmoa wa elalele lalele oi inu ole masa o te mita inu e se poso se mea ona ingoa ole Samoa ua avea ta ua e ona le whanua po o tau sitia le ngota ua po o tau sonoia oi tupulangai o te ole sili awane ia oa ona ononu aia sili no to tupolanga o Samoa o te ole ai ina nei sili au tupelo tiute te alu inu umama o poso se mea mana tua e taua o tamatua o laua mi o lelei ia whaile a mao sei tau fi mauna wanganu ia whaile a mauna ei o e tupulangai o te ole ina nei e fia wha Europa e naunau ia e maua le poto sili awane ia oa ona ononu aia sili no to no uatunu Samoa ia tautuana le tau o lau tapua inga i le ainga o Yesu o le ala upumo ni maleola e te maluai i le lalolangi o puapuanga whaamua le atua i o wala mamea uma awa o le whaamai leo si o tamalo o Samoa o e tupulangai o te ole ina nei e fia wha Europa e naunau ia e maua le poto sili awane ia oa ona ononu aia sili no to. Lo uatunu Samoa wa elalele la
mita inu e se poso se mea ona ono ingoa o le Samoa ua avea ta ua e ona le whanua po o tau sitia le ngota ua po o tau sonoia o e tupulangai o te ole ina ne i e fia faa Europa e naunauia e maua le poto sili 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 awane ia oa ona ono ulu a ia sili sili lo loto tupulanga o Samoa o te ole ole ai ina ne i sili au tupelo tiute pe e te alu inu umama o poso o se mea mana tua e ta ua o ta matua o laua mi o lelei ia whaile a mao sei ta o fi maula wanganu ia whaile a maula ei o e tupulangai o te ole ina nei e fia faa Europa e naunauia e maua le poto sili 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 awane ia oa ona ono ulu aia sili sili no loto no uatunu Samoa ia tau tuana le tau o lau tapua inga i le ainga o Yesu o le ala upumo ni maleola e te maluai i le lalolangi o puapuanga whaamua le atua i o wala mamea uma awa o le whaamai leo si o tamalo o Samoa o e tupulangai o te ole ina nei e fia faa Europa e naunauia e maua le poto sili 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 awane ia oa ona ono unu a ia sili sili no loto lo uatunu Samoa e wa e la lelei o e inu o le vasa o te mita mita inu e se poso se mea ona ono ingoa o le Samoa ua avea ta ua e ona le whanua po o tau sitia le ngota ua po o tau sonoia
ia sili sili lo loto Tupulanga o Samoa o te ole Ole ai ina nei sili au tupelo tiute Pe e te alu inu umama o po so se mea Mana tua e taua o tamatua O laua mi o lelei Ia whailea ma o sei Ta o fi mauna wanganu Ia whailea ma o la ei O e tupulangai o te ole Ina nei e fia wha Europa E nau nau ia e maua le poto sili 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 Awane ia oa ona ono unu Aia sili sili no noto No uatunu Samoa Ia tau tuana Wolau tapua inga ile ainga O Yesu ole ala upumo ni maleola E te malua e ile lalo langi o pua puanga Whaamua mua le atua Io wala mamea uma Awa ole whaawai leo si o tamalo o Samoa O e tupulangai o te ole Ina nei e fia wha Europa E nau nau ia e maua le poto sili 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 Awane ia oa ona ono unu A ia sili sili no noto Lo uatunu Samoa e wa e la lelei o e inu o le masa O te mita mita inu e se poso se mea O na Ingoa ole Samoa Ua avea ta ua E ona le whanua Po o tau sitia le ngota Ua po o tau sono ia O e tupulangai o te ole Ina nei e fia wha Europa E nau nau ia e maua le poto sili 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 Awane ia oa ona ono unu A ia sili sili no loto Tupulanga o Samoa o te ole Ole ai ina nei sili au tupelo tiute Pe e te alu inu umama o poso o se mea Mana tua
sei tau fi mauna wanganu ia fai lea mauna o e tupulangai o te ole ina nei e fia faa Europa e nau ia e maua le poto sili awane ia oa ona ono ulu aia sili no to no watu no Samoa ia tau tuana le tau o lau tapua inga ile ainga o Yesu o le ala upumo ni maleola e te maluai i le lalolangi o puapuanga Whaamua le atua i o wala mamea uma awa o le whaawai leo si o tamalo o Samoa o e tupulangai o te ole ina nei e fia whaa Europa e nau ia e maua le poto sili awane ia oa ona ono unu a ia sili no to Lo uatunu Samoa wa la lele o inu o le masa o te mita inu e se poso se mea ona ingoa o le Samoa ua beata ua e ona le whanua po o tau sitia le ngota ua po o tau sonoia o e tupulangai o te ole faa Europa e nau ia e maua le poto sili awane ia oa ona ono ulu a ia sili no to tupulanga o Samoa o te ole ai ina nei sili au tupelo tiute pe e te alu inu umama o poso o se mea mana tua e ta ua o tamatua o laua mi o lelei ia fai lea mao sei tau fi mauna wanganu ia fai lea mauna o e tupulangai o te ole ina nei e fia faa Europa e nau ia e maua le poto sili
sili awane ia wa ona ono ulu ai sili no to no watunu Sāmoa ia tau tuana le tau o lau tapua inga ile ainga Moso oi sili le manongi tau tino mai lo tau fi Mausalino fa'amaoni tu mapea se io o ile oti talalala afio oe ai aluita tu Yehova ilotama tofa ina soifua Sili le sasana I tu e fa o Samoana E fa atosina o anganga Ia te o e sunga le te ine tau sala La ula fala wa avea Talua o e sunga le mana mea Pe a fai ua elekea Tuai pea sia mea e ta fea Na upua tau no fore nei tau ai so se e sili ne la lelei Ma le fuaro sa mumu e te whaata patima e tuli usisu Talalala Afio oe ai aluita Tu Yehova ilotava Tofa ina soifua Talalala Afio oe ai aluita Tu Yehova ilotava Tofa ina soifua Moso oi sili le manongi Tau tino mai lo tau fi Mausalino fa'amaoni Tu mapea se io o ile oti Talalala Afio oe ai aluita Tu Yehova ilotama Tofa ina soifua Nanga alif sili le sasana I tu e fa o Samoana E fa atosina o anganga Te o e sunga le te ine tau sala La ula fala wa avea Talua o e sunga le mana mea Pe a fai ua elekea Tu ai pea sia mea e ta fea La upua tau no fore nei tau ai so se e sili ne la lelei Ma le fuaro sa mumu e te whaata patima e tuli usisu Talalala Afio oe ai aluita Tu Yehova ilotava Tofa ina soifua Talalala Afio oe ai aluita Tu Yehova ilotava Tofa ina soifua Moso oi sili le mano
Mausalino fa'amaoni tuma pea se io o ile oti talalala talalala afio oe ai aluita tu Yehova inotama tofa ina soifua Sili sili le sasana I tu e fa o Samoana E fa ato sina yo anganga Ya te o e suma le te ine tau sala La ula fala wa avea Talua yo e sunga le mana mea Pe a fai ua elekea Tuai pea sia mea e ta fea La upua tau no fonene I ta wai so se e sili ne la lele Ma le fuaro sa mumu E te faata patima e tuli usisu Ta la la la, ta la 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 Afio oe ai aluita Tu Yehova ilotava Tofa ina soifua Ta la la la, ta la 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 Afio oe ai aluita Tu Yehova ilotava Tofa ina soifua Moso oi sili sili le manongi Ta utino mai lo ta ofi Mausalino fa amaoni Tu ma pea se io o ile oti Ta la la la, ta la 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 Afio oe ai aluita Tu Yehova inotava Tofa ina soifua Nanga alif sili sili le sasana I tu e fa o Samoana E fa ato sina yo anganga Ya te o e suma le te ine tau sala La ula fala wa avea Talua yo e sunga le mana mea Pe a fai ua elekea Tu uai pea sia mea e ta fea La upua tau no fonene I ta wai so se e sili ne la lele Ma le fuaro sa mumu E te faata patima e tuli usisu Ta la la la, ta la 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 Afio oe ai aluita Tu Yehova ilotava Tofa ina soifua Ta la la la, ta la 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 Afio oe ai aluita Tu Yehova ilotava Tofa ina soifua Moso oi sili sili le manongi Ta utino mai lo ta ofi Mausalino fa amaoni Tu ma pea se io o ile oti Ta la la la, ta la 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 Afio oe ai aluita Tu Yehova inotava Tofa ina soifua Nanga alif sili sili le sasana I tu e fa o Samoana
e whaato sina o anganga, ia te oe sunga le te ine tau sala. La ula whalawa avea, tanu ai oe sunga le mana mea, pe a whai ua elekea, tu ai pea sia mea e ta whea. La upua tau no wholene i tau ai so se e sili ne la lelei. Ma le fuaro sa mumu e te whaatau pati ma e tuli usisu. Ta la la la, a fio oe ai aluita. Tu Yehova ilo tava, tofa ina soifua. Ta la la, a fio oe ai aluita. Tu Yehova ilo tava, tofa ina soifua. So oi sili le manongi, ta utino mai lo ta ofi, mau salino fa amaoni, tu mau pea se io o ile oti. Ta la la, a fio oe ai aluita. Tu Yehova ilo tava, tofa ina soifua. Lava alif sili le sasana, i tu e fa o Samoana. E fa ato sinai o anganga, ia te oe sunga le te ine tau sala. La ula whalawa avea, tanu ai oe sunga le mana mea, pe a whai ua elekea, tu ai pea sia mea e ta whea. La upua tau no wholene i tau ai so se e sili ne la lelei. Ma le fuaro sa mumu e te whaatau pati ma e tuli usisu. Ta la la, a fio oe ai aluita. Tu Yehova ilo tava, tofa ina soifua. Ta la la, a fio oe ai aluita. Tu Yehova ilo tava, tofa ina soifua. So oi sili le manongi, ta utino mai.
O te whasisi la tua toi a matalia nei tau manga le whono au whai tula whono. I le toi te liu mai ai mai malolonga o le nei auli. I el manatu o mātu i whau tari ngā sua sa alo ati elpa i o le palemene mo le tātou maota nei. Tari tonu fo i ua maua se whaasiri ngā malosi e whaua wai le tātou ngā luenga. Malo whaftai. Whatati ese tau manga mo le malolonga o mai al saunuanga le suis fonos mo sa nganga toru. Le avanole nei mo se isi suis fono e fia saunoa. Tu atu le avanoa le mota. Ia o lea wa mai tau atu, ia o lea wa tulai mai le sui o whasale le anga mua mua. I la fionga fo i le minsta lang lang on tanga luenga o ngā manganu. Tulai mai a saunoa e tu saltarantu. Lau fionga i le fonga fitalai ma le malu al maota. Ia whaftai tele mo le avanoa ua maua i fo i se. Lao e whata oto tuai se sao le nei tu malo whasale le anga numel tas. Ia ua le tala whatau au tu o le tupe ua fola sia nei lu maa mea walo na lau li liwina. E iai le langona o lea ua lao i fale le afine o tawa. Ina ua palenga au masao yalo le tali ngā sua o le tautenga sa alfaiva iai. Sui mamalu o le kapeneta vatu le mai o le afionga i palemia, sui palemia. Papea foi la ua fionga i le fonga fitalai ma le mamalu o le fono. Ia e tainane fo i le vaenga o pulesili. Ia o matanga luenga ese o le malo. Ia ai so mātou langona e utele iso lia tā pinga. E mua lava o na utau asa ala o tangata. Ae matau i maunga o ia. O te mua i whatu fo i le moana. Ma papae uru aso. Si i fo i le silinga matai le seunga. Au ao lele ua tu malama. Le lau fono e fenu ai nafi ma le tae au ua tu toa. Ua fai malo tu pule ma ta anoi faiva o moia i seu e pei o le upu e fai ia nā. Ua se ui mani noa uli folau o le taipe aua. Ua longo whaalia foi le saumalie ma le vaito e lau. Ina ua o so manu le tua au ma fuana i le fale pule. Sa so tau au foi le fotu vatui ma le mata i fono. Mo e foi le tua sivi ma whaala i aso lupe utu whanua o le tae au mani noa. Le alau ata i fuli le sirianga o le atua le vao na i niuvela ma fale malama. I le tō wha sufi ngata ma le moyo. Ina ua la foia i nganga ifo ma vaitu uipu manu toi pule pe o le upu e whaile malaena i avea. Awa o lea ua whaitaua ma le whanau sao maunga sa fili whai e sea tulou. E ui ala wa fo i la o nao le asi i lo uwa e ala. Se tate popole leanga e maitau ngalu sa le murianga. Ai a le whafonga tapu ai mai e Samoa. Whai mai o le pausisi e le lepa iai whetalainga. Awa le titi o pule e whea ngai matu mua. Mapua ne ia lai lo tauto mau ma lo tauto whetalai. Ai o le a whaava le waa o tautai e whaingata le fua o a le anga lele e wha lepa i le ngata i whale. Tulou na ia le a fio la ua fionga i le fonga le fono la ua fionga i le fonga whetalai. Awa le wha foefoina o le mauta fono o Samoa. Ai a le e mai o le a fionga i le sui fonga whetalai. Tulona le afi fio mai o lua fionga i sui palemia. Vai ane le tapua i mamau mai a le afionga i le palemia filifilia o Samoa. Aua le fata otolia o le fala ma le apulu o tōwhanga. Ua afu ai o na whao peopea i atunu e mamau. Tulona le e papa ao au tau afionga i ali i matamaitai minista o kapeneta. Ai asui minista o lo lango sua i le tauava meaina. O whaiva whale malo le nei foi. Talu fou ma le pale mai o le whainga malo fou a iai nei. Tulou na le afio la ua fionga i le taitai o le itua ngai. O le toe uritai o le nei maota. Ai tainane sui usfono mamalu. O le paea inga lona se fulu ma le valu.
O e ua sao I matau I le filifilinga ai tu malo e 5 ma le tasi. Ua avea masui fono o le palemene o Sāmoa. Tulauna fo I le sumai o lausunga I le whailau tusi o le fono au le fono whaitula fono ma lausui. Ai tainane le ofisa mamalu o loo vai malima. I taimi uma e tau au fia ai le fono usu o le tatou malo Sāmoa. E le whangaloina fo I le tapua inga I lana fionga I le au mamalu o le malo tutua tasi o Sāmoa ma le masiofo. Lau a fionga I le tama inga tu ia ana tu I maleli I whano wa le toa suala uvi le lua. Au tau a fionga I sui o le fono sui tō fia ma utou whale tua. Aia le a fionga I le whamasino sili ma le presidene. O ali I matamaitai I whamasino o le whamasinonga ma malu a Sāmoa. Le afi fio mai o au tau a fionga I whaululunga o matanga luenga le malo. O loo puno nou ma ngā lulue puno wai au wā se manuia o Sāmoa ma ona tangata. E whātulou atu foi lau whaafonga tapu ai I maota malawa. A mata mai lava I le mata whanua I saua se ia pā ia le si o le whanua I le ala taua. A wā le fio tama ma inga o a inga foi ma latou tama. Le usonga pule matu mua I tu au ma la taua. A inga I le tai ma le vaa o whonoti. A le tapu a inga le motu I sasai. A wā le sua ma le vai whanua. O fafoma I tu langi. Sa ole masale au mua ma le launiu na sa elua. Fatu yo le motu to o le fale ula ma tama le manua tele. Se iafe ane foi le fata alofa le nei tu malo I taitai o e kalesia kerisiano uma I totonu o Sāmoa. Le nofo a whawhiangainga I so o se tō vine. La au tau tapu inga mo tau whaiva whale tala le lei. A wale sakala meta o le ola ma le whalufi lufinga. Whale anganga. O loo manui ai whaiva o le tatou malo. Whapitoa se whata alofa. I le fio lau a fionga el presidene a wao le kalesia metis. Ai tainane le lau a fono. Ia ma le konferenisi malu o Sāmoa ma atunu e mamau. Ai le fio lau a fionga el presidene o le auso. Ia ma le konferenisi atina. So ifua manuia ma lo le folau, ma lo le pale. Ona o wafe ane lea. Se ifa leo se fata alofa. I le pa ia o si o itu ma lo fa asale le anga numero tas. O le o ngā totonu ngā le mu o lo ufatu. Le amata mai lava. I le fatu fa asanga se ia pa nupe. O le pa ia lea wa le fio. O le ainga o tia malua manuvai. O le amata mai sa fata alofa I le malai foua, le malai a fifio ai tupu matamali o le tatou tu malo. Pa ia ua le fio tia malua manuvai ma o la matua o asomua ma le atinganga. Ma le la tama o tinausi. Fata alofa atu fo ia ua le fio tau maupu. Alala tai fiu ma tio tala ma upu I le atitanga loa. Aia le whautautanga I le wharewhia I lau tau nofo I tua inga pipi tautua matamua mafono ia. Le matua ia le atio. Whapea tangata o le aava. Whawhelo ai atu fo I le whafonga mai a lau tō whare suafa pauli ma le nofo whanau. Whapea fo I le angai o lau siva. Aia le malai tā suai sua. Suai tiu maluali. Suai sau noa I malu ma le matua ia le autuli. Aia le fuaiala I le susua susunga I tupufia ma le suafa e unga. Ala le tai mai lau tō whaseu manu o le ainga sa seu manu le lau tina lau le lei ma upu ia te oi sa pulu. Aia le tapua inga si au nui tafua ia wā le a fio whasina ma lala I matua tala. Ala le tai mai au lua ulu ma le maota ma upu ia te oi le toi loto. O mamalu mapaia whata o te oto ia o si o itu malo. Ai le mawhai o na whangalo inga. Le tapua inga mamalu, I le pūlenga li mawhai pule. E hale I tu vai o tina, I whale tua matausi o saawao matamaitai. Ai hale malosi o le itu malo se ia o lava yalo mawhanau.
o fuanga lalo vaoa a o le lumanai manuia o nuu malo tatou malo Samoa. Whawhetaitele mo la autou tapua inga, ma la autou whatou whala inga si o itu malo pele. Leu pumoni e le whaingo fie le ala sa tatou wasa asa mai ai. Ai maise le tāpena ma mau mai e ala i le whainga whiriwhilinga le atu nuu i le whainga palota. Lea ua tau le ai o la penga ina ua tō tua polima. Ua tō manu ina ua ae ia matasi lau whiriwhilinga ma ua amana ia ai sa uwhatau wa. Vi ia le atua. A ua reu pumoni o tō whinga uma mai le atua. Ua sola na nafi. Ai, au mai lau tō tau au. E pou malango le tātou whaatama soali inga. Ia ua Samoa maona upufai. Momoli foi le whaafitai tele. Ina ia uso sa matou tau vai le whainga whiriwhilinga le atunu. O leu pumoni masani le tātou whaafonga i upu le tātou watunu e le mua umani wa. E leo se tāfo i masela vea. Ai ai lo matou langona e a unei. Ai a oe tae au. Moli foi le whaamalo le afionga ia matamua vasati o le sa se e le tofi. Sa whai masui o le neitu malo i le paia inga ua tuana i atu. Whaafitai tele mo lou sao tā ua e leo pongi sa le langi. Tau mwhainga uma sa alo iai a walo tātou i tu malo. Vi ia le atua i mea uma ua whaia. Momoli atu foi le whawhetai tele i wō mae masani. O nai o ua inga sa lango sua ia o tapena le whaamoe ala i le whainga pālota. E le ngata ia tunu mamao ia o la tou sa tongi la tou maa ma tofu sao i le tau mawhainga o le whaamoe. Sa tua ia i le tango lima o si o unei sui whaatau wa. Whawhetai tele. Tātou tele wheselu wai ne o tātou whaoa le anava o manulele. Ai tau ia ina whai mavi inga o le atua. Ai tu mau le whaatau waa ma le lea unga o le tangata. Fia momoli se whaafitai ale nei tu malo i lau o fionga le whonga fitalai. Ia awa le tau awa mea ina o le whono usu o le tātou watunu. Whaaleo fo iso mātou wanganga whaafitai tele. I le fionga i le minista o tupe. Ia ua le tāpenanga mai aia ma le komiti. Ia whapea foi. Ia le whaatino ina o le tātou tala i tupe o lea wa ilunga nei o le laulau a whono. Ia ua lo na tala noa ina. Kia utu malo pele. Ia alo maia. Tapuai mai se i whaiso tātou sao. Wou tau whaafonga foi e uti ma lai titi le taimi. Ia e tele mea sautou mana na o mai ai. O alava ni mea, ia o le hao iai se vai o loutou au na ili nei foi tala o le tupi. Ia tongo malama o leisi foi aso, ia tofu le aso ma le mea tupu ai. A o le anganga mua e whaaleo, whaafetai tele, pei on whaaleo atu le anganga whaafetai ila ua fionga le minista o tupe, ma le laulau a fono, ia e maise le komite o le tupe, ia ua le tala o le tupe manino ma le malamalama o lea ua fola sia nei. Nao ni nai vaenga au te tele o le o iai sa mātou whamatalanga. E whai ai masui o le nei tu malo. Lau a fionga i le minista o a onga. Ia a tonua loa tausanga o punou manga lua i le nei foi whaiva whai a onga. Lua sifuru ma le fitu tausanga o le tautua. Ai maise lava i to tonu o si o nuu o sale lolonga. O le mea lea na whaololo maau i lau a fionga i le minista, ia whapea fo i le minista o ngā luenga. E le ai se nuu pito sili o na toa tele whanau o loa o ina i le motu o salafai. E pei o le nuu le nei o sale lolonga. Toa tele le whaitau au whai o tamaiti a onga. E le o lava whai a onga. Ai sili o na leanga le whale a onga o loa o ngai. Mele na walusia o le tō whai la ua fionga le minista.
ia tautuana ane le faleaʻoga e maise o le tamatagaluega o loo tagalue ai ia se tautuana se faleaʻoga o sio matou nuu o salelologa ia e amata i faamoemoega o lenei paiaʻiga ia e maise o le tala o le tupe ua lauliliuina i lumamea faapea foʻi ona faatagisia e lauafioga i le minista o galuega ia e le opō malae silafia afai foʻi e malaga atu i salafai sio matou nuu o tafua ia e vapiapi ia ma vaiti le auala e alu i tai e fai foʻi si mamao i tai o le sio matou nuu lea ia ao le tulaga faanoanoa ona le vaiti o le auala lava lea o tafua ua fia auga tupulaga o loo i ai e o'o mai lava i le taimi nei o le upumoni e lē natia ao ina fepasiaʻi taavale i luga o le auala ia o le mea mautinoa e faatafa leisi taavale itua e lē se tala avane ai ia o tulaga lamatia lea i le gata o le soifua o i latou o femalagaʻi luga o ala tetele ia e faapea foʻi i latou o loo savalia i aso taitasi mea lea na ona faaleo ia ma so matou agaga vaivai i lauafioga minista o galuega ia le a se me tofai ai lauafioga i se taimi ia e faapena ona matou faasoso atu ma le agaga faaloalo o le vaiaso lea na teʻanei sa umalaga atu ai salafai aua aʻu e vaiaso uma o te alu e asi lou tumālō le aga e lei sou aiga i upolu o te faamautū ai e lei sou fanua o te nofo ai upolu o te alu ala i weekend uma e asi lou tumālō mea foi lea leni fiafia lou tumālō ia tea o latou tilotilo laua galue ua amata foi ona toe galue le nofoaga lea sa faapea ua ave mo le ipc ae o le talosaga foi lea sa uma na fofola i lou nuu ma lou tumālō ona o le tulaga e lē o sauga lēmū le tulaga o le afi a le ipc o loo iai taimi nei matou nuu ia na soifua lava matua ma o matou feola mai o le tulaga lava lea o le afi a le tise e te lē lona afiaga mo nai tagata matutua o le upumoni a o le poa e tofafā lenuu e matuā lelelei se moa i le paō afi nei ae ua iai lou lagona o le ua vaai ua toe faamamā le nofoaga le o le ipc e i fanua fou ia o le tatou mālō na ona tutuu atu i autafa o le tatou faigā mālō le ale mea lē amata i loa ona faagaioi ia le nofoaga lea e ave iai tatou afi o le lelei o le nofoaga lea ia ona e mamao mai le nofoaga o loo iai ia nai aiga ia atou silasila i ai ia o autafa ne lava o le pā o loo iai nai aiga o nofo ia fanua e tele laitu e lē tau faamatalaina o nai na le tofā ma le faautaga e tele itu e lamati ai le soifua o nai tagata i lea tulaga ae na ona faaololo maau ma le agaga faaloalo pe atusa ai ma le finagalo ia i le tulaga i tatou afi ia ina ia siitia i tai le tulaga o loo iai fanua fou o le tatou mālō e iai foi leisi mea o loo maitauina le taimi lenei atonu sai ai le faalauiloa ma le polokalame sa faatino le ofisa o le sisiomaga le mnre ona o le tele o fanua o le mālō o loo i sale lologa ua fai ma nofoaga faatafuna o lapisi le upumoni a fai o i nei le pulesili o na tagaluega o le sisiomaga sa faatino e kalesia o le matou i tumālō i le tausaga ua tuanaʻi ma ona tua atu le faamamāina o nofoaga nei a le upumoni e lē o iai se suiga o loo faatuputupu laʻia pea le faalapisi ma le faaotaota e lē gata o kampani ia o tagata taitoʻatasi i nofoaga i fanua ia o le mālō o se matou faaololo maau ma le agaga faaloalo ia ona o loo i tonu o loo i tumālō tulaga ia ae a maua ni nai i fuafuaga foi ia le tatou matagaluega ia e faatino i lea ia e puipui mai ai ia le faalapisi ia o te avatu pea i luma o le tatou maise le faafoga mai laufioga le foga fetalai ma le mamalu o le fono manai a e maua ni nai filifili e loka ai auala ia ona iai auala o loo sopo i totonu ia e lelei lava lai taimi o le ao ae a oo i taimi o le pou te lagona o le taimi lea o loo faatino ai e faiga le alofa o loo faatino nei tonu o le taulaga i sale lologa ia na ona tuutuu atu i le afioga i le minista ma le pulega ma le mamalu o le aufaigaluega le sisiomaga ia pe atusa i mautou finagalo ia atonu ua se taitaliga se taifofoga i lautou faafofoga le tagitagi mai pea lenei nuu o sale lologa na taola i foa le nuu lenei o tuleu afu ia tele iloa iai po o fea o agaʻi iai ao sina faamanuiaga ao sina tālā lenei nuu seʻi maua ia ua lava lea matou tele o tagi atu ona faapea manana o tupe lenei nuu
Lei o fufuanga lava ma tūlanga masani. Nau sina tau ila i titi o la lava se mea ao i aile malo. Ai a fea ina ua mana ia si o matou nu. Ona o le tūlanga o le wafu. Ia matou te leo loa po i aise tau ia po fea o a ngai ai. Ia ua lewa foi on tutu yatu ia nana whatatia atu o tau au tafu. Ia o lea foi se taimi e a fea i sau tau fina ngalo whatamari i le talo sangatu o le nei tū malo. Ia e whapena lava se langona whapea foi sina taui mo le matou ele pei foi ona whaatinga whafonga i lau tau whafonga atu i lunga o penga ta whailangi. Ia nai tūlanga foi o tua a matutua ua. Tō whawha mai tia sa lato tui foi. Ia ma au mai le talo sanga. Ia na o sina mea whaapopo le taui. Ma wā lea na umana momoli atu le whamiliona taluai. Ia e te le o ngai le ele o nei nuu alu tatou taulanga. Ia a mua sina isi miliona se lima. Ia ua manai a tele whaapopo iai. Ia wale tūlanga o tatou whainga malo. Ia o ngā luenga tau awala ngā lue whamole mole lau whionga i le minista. Ia tonu fo minista o ngā luenga. Ia ale o lea fo o le minista o tinamata mai tai. Ia tau wala atu tatou poloketi. Ile mawhai ona tino le tatou miti le ati nae o tū malo ma le tatou atunu. Ia pe ale le leia wala ngā lue a ngā ia i ati nae whatoanga ma tūlanga tau lafu manu. Ia nana whaapena atu. Na wha maoti lava, ia matutu watu i outou au tafa. Ia o le ase taimi e tala whea ngai ai ma se tō wha, ia whapenao na matou talo atu. Ona ua o mai le tūlanga lea i le matanga luenga wa onga. A wao lea ua utilo ua iai si paula i titi lalo le se leni mo le matou matanga luenga. A iai nei mata upu e fifa leo atu pea i le vaatele, i le vaitele, ia ua se whaafonga mai a le awhionga i minista, ia whapea fo tatou whainga malo. Tūlanga i apreiso whaia onga. O le matanga luenga e tōru atau sanga ma whaile apreiso. A tatou fua iai. O le tali o nei meu, mai tau nei esi na whaamanu yanga, e tuu iai. A luatu lesi apreiso wa, tu lunga le alu le ngalue le whaia onga. A me le tau iai na tūlanga le lei ma le mawa e o si itia i sina si itanga. Si itanga mo ila tau olo, a wai apreisa i tai tolu tau sanga. Ia leua wha te lo wha lima wha whana apreisa ua leua umalo lo mai. Ile ai ase meo tupu. Na le whai au apreiso. Ai le loa la po le ason tau nu unga le lei o iai mo whai a onga. Le anga ua utau si la fia. O whai a onga o lo whea ngai ma le mawhatu o le ngā luenga whai a onga. Le mea voi leua tele ai whai a onga wha mawai mai ngā luenga. Ia ai malanga i ngā luenga wha vai taimi. Ia tonu tasi lea mafuanga. Ia nantutu watu lava foi. Ia whapea foi le tūlanga o kone karate a ulua onga. Ona o lena ta i tolu tau sangam whaafou kone karate. A le tele o nei kone karate tele ngā luenga fia whaatino e pei o meo lo tu watu le MSS a vaenga o pule a onga ma whaia onga. Ia uma le tolu tau sanga e le itaina uma por kalame o lo watu e whaatino. Ai pei nan tu watu whapena i o tau au tafa, ia mai se lava i la fionga i minista, si la sila ne iei lau a fionga, ia o le afo i se taimi e fina ngalo ai i whaatino le vaenga. Ia tutu watu lai titi lunga le 5 tausanga a tonu e umane 5 tausanga. Ia ua whaamari e ina vaenga uma. Ia matutu unga o whaatinonga o ngā luenga o lotu watu i tonu o tatou vaenga o pule a onga. Ia e whapea fo i le tūlanga o whale mai. Ia e wha leo pea le anganga whaafitai tele. I le afionga i le minista o soifua malolo ina ua pale mai nei vai tau. E le whangalo ina fo i le tautua le afionga i le minista tu na iatu. Ai o se fianga i le loto i le nei vai tau. O lea ua tilo ma va ai ma moli mau. Ia lea lava ua a mata o na whaanga ioi ia tūlanga tau atia e ma tūlanga whale leia o le vaenga. Ia o le soifua malolo ina paua leo o si tatalo atu ma le nganga whaaloalo. Leanga o mātou nei le au 5 vai. E le se wha moe alu i se fō mai tasi fo i lele e sa iri tonga fiti e ono sa i lava a le o tua sivi ia o le whale mai mato tua ai o le wha anoanoanga ma e tupu pea o te langona e o mai lava le taimin nei ia o le tele o nai tangata e vatu e tinga ina ia e wha angaurua vatu ware lo ngutu ma le afi i wha fonga le tatou watunu ia e toi titi wha 5 i tu lao wha atali taimi o tonga fitinga ia ele whaia iso mātou langona. Ae na tutu watu i au tafa, ia a maua nei fō mai taitoa 5, taitoa 1 i ngā lue. Wal tele lava waso atu e whai mai, ia lai malo o lole fō mai.
O lona winga e fōringa mai e tasi le fō mai. Ia e toi titi se lau tangata i e whaatali mo le taimi e awa noa i le fō mai. Ia o tūlanga na, ia muri ai lo i sau whaamatalanga, ia o le talo mo le matanga luenga o tālonga. O fionga le minista, ia whapea fō i lau sui lango lango. Ia ma le matanga luenga o tālonga, le fō ina maua i le whaalongolongo le saunonga le fionga ia tima. Ese le tāua. Leanga o mātou le sinu e se tale nia o tupulanga. A le mea ua tupu. O lo li lifa lava le sila sila le tatou whainga mālo i tūmua nei. E iai le ati nae o tālonga inu i tua masi o mātou motu i sa la whai. O le tatalo a lo usui. A me le whai eisi na whale taalo mātou nuu i sa le longa e au tō waa umama iai sa la whai. A o na fili au taalo. Ia o na fili mai le ina. Wha solo mai nei. A le mea le ua tupu. Ia. E peia ona ufa yatu o ta'alonga leo le voli pe von sau noti mai uia na mai ma faia ina tu ya matou sa le long ai o le fata u o le langona o le fai o sina fale ta'alo a tasi sina fale ta'alo i sala faia tia e to mai manga va ona fa na u ala fo ta'along ia ele po malae la to fa fonga o nisi o fa na u le leito no le potua onga ai ai le langona o lo atia e ala to ta'aleni ia sina fale ta'alo na le a fai nei liki le matou te ia nei sava te tele o ti munga, te tele o munga la, fai a leanga o malai a lalo malai fafo vo ie. Ai sina taimi fo i se i fa ase e tamaiti sa vai e lau papa o falta alo ie, sa afi e tamaiti i polu nei. Ia peo si talo sanga na maleanganga vai vai, o le ase taimi, o le ase aso e fa atino i nai. Ia fa afonga mai, fa longolongo mai si o matou motu sa la fai a fo i si o matou i tu malo. Ia wanginga i luma na matou talo sanga i se fa afonga mai. Ia te langona o le a whaapau mai i se leo whaasale le anga numeltasi whaaftaitele la ua fionga le fonga fitalai ia o le anganga atoa o le neitu malo ia ua matou lango ina le tala whaatau au tua le tupe ua fola sia nei luma mea manu ia tele le fou fitalai o le tatou maota ia maua foi se tofa i la ua fionga le tofa manusina i la ua fionga le fonga fitalai ia ua le whaafoe ina o le fono usua Sāmoa ma le anganga whaaloalo manu ia le nei aso. Ua whamalo, whaftai sau noa i lau fionga minsta lango a onga maanga nu. Ia ua se lingolingo lava lau siufonga tu sai fore sau noanga matango fia, mai se o lau sau tu sai o tatu tala whatau o tupe. Malo ta pena, ua whafonga maua foi le tu malo lo tapua i mai. Ia mai se foi o ainga, ia ai mai se o le pale mene ne ua whafonga. Ia lo maua pea le avanoa, se isi suia sau noa, e tu salta tu tala whatau o tupe. Fionga le fon fetalai. Ia o lea ua ma tau watu o lea ua tūlai mai ia le vai maunga tonu. Ia o lea wanoa nei te saunoa ai tu salta tu tala whatau o tupe. Manuel saunoa. Whaftai lau fionga le fon fetalai mo le avanoa. O fionga le fonga le fono, tenane foi lau fionga le sui fonga fetalai, lau sunga le fai lau tusi, ma le sui fai lau tusi. Te launa fo'i e le fionga le sui palemia ma lau kapineta. E ali i matamaitai minsta lango le tatou whainga malo le whātua i le atua Sāmoa watasi. Fatu lo atu fo'i le afio lo fionga le taitai. Tainane le fionga le sui taitai ma ali i matamaitai whaipule o le nei fo'i tua le maota. Ia, tainane fo'i le afio o sui whaipule uma, sui filifilia o i tu malo i limas fulu mantasi o le tātou atunuu tuto tasio Sāmoa sifo po malo tuto tasio Sāmoa. Ua fōfonga tā se whamatalanga le nei tūle tai ao na liuna lua lau fionga te whonga whetalai. E langa o le mai tau atu o le wautu malama i maunga tula. O lea fo'i ua e tai ma papa ao whaururunga o matanga nuenga e se ese le malo. Tainane ia whaururunga o whalapatonga tu maoti. Ia e a le maave ese o le tātou atu nuu i tawhai fia o le nei lalolangi o lo mai moa. Ia masila sila mai. Tāpua ia o tau whaiva. Ia mau tātou tau mawhainga.
Awa se ai mo le tātou watunu. E ila le tali tonunga o le a taoto ia lai le vau manu. Ia le tau le apoa le anga o lea wala lafu a taivanu. Ai le upu e masani e le tātou watunu. A o le isi se vai, be le isi se lima ia o lavana e whaatulou. E ao na whaatulou le anga o Sāmoa, o le ao mamala, i le whaasonga o ao, ma le atu folasa. I le amata mai saua, se ia pā ia ana lenga. Whaatulou atu ai le tapua inga malu, a la fionga i le ao, le tātou malo man masiofo. Tainane fo i le awhifio sui, o whono sui tuafia ma lātou whaletua. Whātulo atu fo i le awhionga i le whamsimsili. Tainane le awhionga le perestene, o li i matamaitai o le whamsinonga. E le whangalo ina fo i. Ia au na tofia le atua. O lo whapeona whawhale le malu ma whatuna paulia. I so se whata whai taulanga, i so se awhioanga. O lo lato to le tuli. O lato ula le murila. Tapu a ia, whaiva. O le pale mene o Sāmoa. Ona o whapelea. O pa ia awa Sāmoa. Mai o nao se iau o iona iu. Pa ia ua tama ma lātou ainga. O ainga fo'i ma lātou tama. O le usonga tu mua mapule i tu au ma lātaua. Ainga le taima le waa o fonti. E le whangano ina fo'i i tāpua inga mau. Nai tātou uso le motu sai. Pa ia ua le whale anga fulu. Fō mai tulangi. Sa ole masale au mua. Ma le lau niu na sa e lua. Whātui o le motu. Au waa o toto. La au na motasi. Ma upu le manua tele. E le tali tonunga o pa ia o Sāmoa. E ua whae i whata. Ai ae lu mawhale. E le au pupu toa ma au whaitau laulu o le tātou atunu. O na whapea lea, ta oto ia au se alau. E lau a whionga le whonga whetalai. E fia whea sa mātou whamatalanga le tāpua inga a sio i tu mālo vai momatolu. Pa ia lava e a mata mai lunga i le tosivi i le puei. Se ia pa ia muli vai o le vai singano. I si au nuk pele na u whana wai mangiangi. Fio ai lau a fionga i matua o usoli. Lau a fionga lua whau. Tainane fo i pa ia o usoli ma inga. Tainane alo ma le toa. E pola pui e lau whetarenga sa tanga. Ma no foi tu ainga ia te oe fuata. O tanga masalaitia. Ma le la lau niu na sai lua. O le moa na whangatau. Tainane fo i si au nuu. I matau tu sa. Le fio alosina. Foi fale sa le valasi. Suai tu sa mau. Ai alau whetalainga le whale tolu ma le vaina le lepa. O si au nu foi, tanu ngā manono. E fio ai le matua o alosina. A fio ai singa tusa ma tupola. Ala la tai lau whetalainga a toa ma whai polu. Halo ma le toa. Si au ai ngai vai lima. E a fio ai le tapunu. E lau a fionga so yalo.
E ta iai whetau. E mai la ua to lua pua sengi ma pua la tamai. Ia male no fua swafa. No fionga le fong vetalai. Papea le sui ma malo le parliament. Mātou te whanoi no yatu. E ui ai na mātou mauti noa e po ma o mai au na whaatulanga ina o tātou taimi. Mō la aunga a sui taitas. E mātou te tau le mau i lautou tō whā. Ia leanga e whaia sina te leo le nei tu malo. Vai maunga tolu, ia ona awhio anga ia, e pe ona tamu whaia tuai, o nuu maa vai ia. Ai, se fulu walu isi nu, o loo awhio ai tupu matamali, o whale o polu tō whia o Sāmoa, whale tua matausi sa o ao matamaitai. O loo au mau ai foi, ma nisi o whaipisi nisi, o loo whapeona pu lea le tele o company te tele i te tono o se tātou atunu. O mea lea, se tama whai atu sina upu. Leanga o lai tapua ia la mātou tūla i atu ma leanga whaloalo. Mea lea, for those of you in my constituency, vai monga 3, or those non-Samoan speaking constituents, I greet you in the name of Jesus Christ our Lord. Thank you for your support and your blessings. Let us make this count. Vai maunga tōlue, o leiloa po lea se tala, a lea fo i se ngangana, e wha leo i nai lo wanganga whawhetai o le loto me me. Ono lo tau filifilia, o lo nei wha tau waa. Moni alo tau tō wha, a so tau whina ngalu. A wā upu whai o malo, ma so tātou sao i aman vau. Vi ia lea tua, a wā o lea tua lava, o ia e au mea umalava. Pe alu le nei aso, ma le nei vai aso, ma o tātou soifuanga, o mātou ola atoa, whane e ne ma whamanu lo na suafa. E le ma whai ana lilo pe lanu, lo na anga le lei. A wālo tau soifua ma sa mātou ola. E peo se senga e tu i ulau niu. A o le lofa ma le anga le lei mulmulitai o le tua. Whapea no tātou maua, le nei tai ao na riunga lua. Tātou tai ai ngā whetau o le ola. Ia ona o lana pule, malana whaasoa tau si mai a te tātou. Ngō ngala vi inga o le tua e lana au whainga luenga, mlai tū pāsa le vi, la tau whatua inga tau si lea. E se mātou li liwangi, se i whai se sao, ia awale le tātou pāketi ma le tala le tupe o whataotu. Ia mo le nei fo i tau sanga wha le tupe. Lau fionga minsta o tupe, tanane fo i le pūlenga o le mitanga luenga o tupe, o moli le whawhitai tele mo le tāpenanga. E iai le whasi fo i tau na whasoa mai se tasi o li ia tea. Pa mai, po wā upo tuspa ia tau te tau talai. Ai, po le afo i le umi tātou te tau tau i le atua. Ai le ama se si na wa ai le atua. Ono o whapea tu lea. Ai a tātou whai tau le launga whaamu ia alo tātou li whaola Iesu Kerisu. O inala tātou te mauai. Le awala tātou te wha ai i le atua malona mamanu. Whamaia, amu ia e loto mama. Awala tau te iloa atu le atua. Au whionga e whonga whetalai, ma le pa ia le au se whono le mauta. Masalo e paua lea o le mea wa ai. E mawhai e ono tau sirisilatu, ma o wa ai atu mai loa le mamalu o le atua. Pe au tātou loto mama. Te loa watu anai atu, watu wasa. Sa tātou whesou wa inai i tā penanga, i le sa i linga,
o le whainga mālo le neo tula. O le mātou te talo. Alu atu ia na nafi. Maona futia. Ai tātou o pongi whātas. Ia le nei wha moe moe. A wase manuia mo Samoa. O le tātou atunu, o le atunu kia mokaras. Ai po le ale fesili, o le alo na wha winga. E iso mātou vai vainga. O le atunu o tangata, mo tangata. O le fesili a lea e tūma walunga. E fua na iai tātou tāpena nga uma. Po tātou tāpena ea me na o nai tangata. Po tātou tāpena ea mo tangata uma. O le mātou tualalu. Tātou manatua. O le na muai pule. O le lātou pule. O tātou se ei ai e mauta nei. O ania tātou tūla fono e whataoto. O ania tātou taiala e whataoto. Ia tātou manatua. Ia tātou atunu. Ia whaamua. A matala u sāwalinga pe amase meo le walu masina taluai. E asia sia ia le tu malo vai maunga. Tofu ale nuu. Maona mana umianga. Ia. Wafo e peona silofia. A mata mai tiavi. Se ia o vai singano ma matau tutai. E ese ia tatianga o afioanga. O isi e lunga le maupoepoe. Ma lunga le male lelele. A o isi e latalate le lititai. A mata mai sa mātou whamatalanga lau fionga ile whongwhetalai ile afioanga leo afia malu, malolo lei. Na ia le langona maualunga, langona mita. O vai maunga o le itu malo tūtaulanga. Peita, na whate ia lava ina wahalu savalinga, ma mauai. E uina tā ua o le itu malo tūtaulanga. A o nai tangata lo e empapa ao i lunga afioanga ia le se vai inu, le se vai paipa. Te loa leo wha leo mai e nisi fo i o sui malo le tātou whantanga le nei asu. Ia mana o mianga e maise mo afioanga mau lulunga ia. E le o au iei le sua vai. O mea lea, talo sangatu. I lau o fionga le minsta o ngalwenga titele. Lau fionga sui palimia. O le talo sanga lea. Ina ia tanga ia ne ai wha mole se awala e mawhaio na wha sopoli ai. Ia le tu malo. Wha tofu sia. E sua vai inu wha mole. E le ngata i lea o awala. Fa solo atua i le awal kolosi lea tātou i Whale Alili Street. Ia ono si le fia ia e luas fulua ia fioanga. E toi titi ala whai fo na o vaenga ese mamanga ala ese. E manga mai le awal tele lea. O matua whale ngaina lava. O le tatalo. Ina ia amana ia mai se mātou whaatala ula atu lau fionga le minsta. Ia fiso soani mai a mātou wawala wha mole. E ngata i lea ia minstao o loopu lea ia tangata mai mo mai fafo. Ia talo atu i laua fionga. Ia o leo te iloa e tele i o tāpe nanga o ta milo solo i tua e nuu i tua. A le tātou mtanga ruenga ia mo whaare lea o matawhanga ma isi vaenga uma. E le taritonunga. O le tele i o le oa o leo mai mapalalangi e o mai meli. Peita iani. E toi fo i ale tele o palangi. E le fia sau fafo langa o le tele i o ta whaonga ma mea fai. E o mai tua. Mai le fia tie umi. A olo iai ma taanga i to tonu wa o le tātou taulanga. Te loe le tau whai loa le vaenga lea. Tele o tātou, ia maise o tau awhionga o tau malanga atu isi atu nuu ma uaile vaenga le i te tono atu nuu tele peo saina. Ia, e tofu ale nuu, e tofu malon talaanga. A ole anganga ia mawhai o na whai ni information boards.
E lava ta mi sanga pasi mo tolu itu lai tono taulanga. Ia ma toi fo ia palangi lunga va. Ala wa to usana sene te tono tato malo. Pe lava o e whataitainga, e tele atanga te Sāmoa vai ane fo ile pa ia ole, tātou atunu o lo whawhangwhonga mai. E le o māmalama vai le māfuanga o le suafa apia. E toa tele tanga te Sāmoa ile o māmalama o whea sau ele māfuanga o le ingoa o le awhioanga o whatoia, whataitainga. Au nisi ia o mea e mawhaina sau le pasi, tū le 15 minute i lea, mga ala, malea mga ala, toi fo i atu. Ia ua tuula na ia soani mo le tātou atinai. Na ou titilo i le tono na i awhioanga ia mātoi mata autu. Ia, ma le o nei. Ta te wa ai ma le loto e momomo. Pe a fua i tūlanga sa fia tātou watu nuu i le tsunami, o le luaf mareipa. Ona popole lea o se mātou tāwhi. E tasia le ala i te tonu, i le angai mai te tonu i mitau tūta, ai pe fase lau tangata nai au mau tonu i tua le awala lea. It's a disaster waiting to happen lau o fionga e sui panemia. Ona a whaapulo mai se ngalu e whati mai i ngā taiei e matautu. Ia. E whaai o le tasi o le awala, o le vāpi api, ia e matua lau leanga, le lope ma whaino whaasauina sesi, ona e tasi le awala i te tonu, tasi le awala i whafu. E le ngata i lea, ia e whapena fo i se unu lea i leo ne, tua whaaleanga hina lava le awala, mai whai lava sina vāpi api, talo tuai, se i a wheane i lau whaitauina, i lau whaitaunga lau whionga le minister o ngaluenga, ia se alo whanei, a whianga ia a sio tātou atunuu, ia po le tu malo vai monga tolu whaamamole. O wawheane i le minister o Aotearoa, whawhitai o lewa tu mai le whoe lau a whianga i ono, le a whoi sa levana e tu mai le whoe o le tātou universite, te iloa e te ioema, ma e talia sa mātou whamatalanga e whapea. A le lei, ona a puti, ia tātou whanau mai le grassroot, mai lava le amatanga, e whawhainga tāwho i ngaruenga i lunga le universite. O vai monga tolu e nā o le lua lava, ia o ngā pui school o lo iai le tūma lo e se fulu wafe on tangata. O le mātou te talo, o le au le ata mawhai identify, mawhai loa nisi o wafio anga, ia e mawhai ona whaatu ina ine pui school, ina e mawhaina tuwhai nai ia tātou whanau a onga. E a onga a mata ai le i tāpena ina mo le primary school. Le ngata i lea o primary school umai tonu o le tumalo, ia e le tele lau whionga e le luas fulua. O mangiangi, o whalefitu, ia o tanu ngā manono mwai lima. Matua whale tonu lava tūlanga e potu aonga, mai se fo i whale aonga ua a matana ta eta ei se tulou, mai te iloa o se siama fui e teli. Le a solo e lo i lalo o le popo lenga leanga o le iei tonu o tātou whanau, ia malenga ngā whaaloalo. Au se e mai le minister o se fua maloloina, ia malautou pitola au, ia o te iloa e le tau whailo le atulanga, o le whanemaitele mo tōtua, o lo tapu vai tasi ai le tātou atunu. Sa ili ai ia tonga fitinga ia masa ili manuia. Ia taimi e hao fia i fo e pepo iai ngase. Ia te loe le tau wha iloa i lau o fionga. E ulu fale atu ai te tonu whetai ia ilo ma pakete vai. Ia o lo o tali ai tutulu o le maota ngase. Ia e whaapau mai nase whamatalanga i le tele o nai vaenga o lo whale tonu le vaai. A o le fesili, tu sai ma le tala o le tupi. A whai tātou te whaataua a onga, tātou te whaataua so i fua malolo ina o le tātou atunu. Ai sea ua ave ese mai ai se leni mai le lato paketi. Ia, e le mamau atu e le tau whailo o lea sa le mawhai ona
whaatino ngā luenga nisi o vaenga le mtanga luenga o soifua maloloina. Ele ngata i le au wai le ngā luenga o na whaapea mai le o lava tutongi, pe le o tutongia foi. Ia e fisilingia foi nisi o fuala au tā ua lau. Ele o maua. Ia o le fisili lea le tongo e le mawhauwhau. Ia ise mawhua anga tu ngā. Pe ia ise mawhua anga te tau. O ave e sea ma ia isene ia poni tā la. Mai le paketi ia po le mai talawhatatau o le tupe mo soifua maloloina. Ai maise tūlanga te ua o onga. La e an mea tātou te tapisa ai. La u tātou whanau le aonga. Tō anga le aonga. Ai lo o reflect mai i le se leni o lo tātou whaanganga mo le atina ina o ia vaenga tā ua o soifuanga. Te iloe o lo iai le nau ta inga. A whai e moni tātou te tā ua o vai monga tolu o te tonu o le tūmālo tūtaulanga. Ele nau ta inga e te tau o na fōlinga mai o se tūmālo tūtaulanga. O le manino o lo tā pena ia le ngaluenga tele. Mo le whainga o le whatanoa tele i mangiangi po o alawa. Ia le mātou te talo. Lau fionga o lo milsta o lo vavaia i ngaluenga tele al tātou mālo. A whai o le tātou te whetaiai ma tātou mai tauina le whaale tonu. O le fausia ina o whale. Ma le tele o atina te tele o tātou atunu o lo whale tonu. O na langona la e o le vaivai o le loto ma le popoli. A wafo, a whai e whale tonu le fausia ina o lea pāpo o lea whatanoa. Na o tangata ia o le mātou ainga man mātou nuu ato mangiangi e a fia umai. A ma losi la ta whenga o le melea. E a fia uma mea e tau mai vai singana. O la mātou te talo, sila te toa ala o fionga al minsta, ia e mai se fo i oe o lo le awhia ngai ma le tau o fonga o leanga luenga tāua. Ia mauti noa, e mausali, ma mauwaa lo na fausiaina, ma ia mulimuli tai uma, e tu unga ma tai ala, e fausiaini ngā luenga le lei. O le winga alena o popole, whaiasina te leo le se leni o le awha aluai, ia fua tu fo ila le awala tele le fai mai tiavi e tau mai e tau anga isi te le o le se leni o le tātou mālo na whaalu ai ai matua whaale tonu a temine o le poulenga na ne i beane o whaalu tātou tupe e ma whai na whaasau ina e whai nisi mele lei ai whawane ai se me o no la lepetia ai so i fua o nei tangata o le mātou tu mālo. Ia nisi au vaenga e tauna tōlau lau atu. Au te iloa e le au ili atu ta mātou tala e le taime e au ili mai foi a le tātou tala le tupe. Ia, au le mātou le talo le mātou i tu mālo vai mama tolu. I lau a fionga le fon fetalai. Ia, whafulu malelangi. Ia, le tō whā lau fionga wale fianga e ma le tau veina le tātou whono usu. Ia wase manuia o Sāmoa, ia maona tangata lumna. I manuia tele ia lau fionga le sui paramia ma kapineta, ma minister la malango. Manuia foi lau fionga le taitai ma le sui taitai o le tuangai. Tainane sui fai pule umo le tātou palemene lona sfulma valu. Ia e maloloina i le alofa mareanga le atua. O a whamalo saunoa, o fionga le sui malu o le vai maunga tolu, ia o lo o whafonga le tu malo i nisi foi o vaenga e fia whale leia o le tu malo. Malo whaftaita pena e mai se foi o lo wafe mai e whailo sao e tu sao le tala au tu tupe, luafe lu su lima, luafe lu asfu maleono, whamanuia le tua e tu sao le valawina i titono le nei lima tau sanga. Ia o lo maua pele avanoa matau watu le whongwhetalai o lo tātou walu pāleni lava i le tuan maota, ma le foi tuan maota. Ia o whawhaingo fia i foi ngā luenga ma le anga i atulu ma le whalio tau finangalo tu sal tātou tala tupe. Ia o le alafu atu, se isi sui e fia saunoa, e tu sal tala whatau tupe.
whionga le whangawhitalai. Ia, au te mai tau watu o lea watu lai mai le sui mamalu mai le whaleata lua. Ia tu lai mai lau whionga sui malu Sāmoa. Ia, e mo ona moli atu whakpeitele lau whionga whangawhitalai. Ia i se ama no tā ua fōi ua mawhai o na maua nei tu malo. Ia fōi o na whasosoni atu iai sa mātou vai vai. Ia ua fōi le tāla o tātou tupe o lo whanga solo nei. Ia e whaftai fōi le lofa o le tua no rona anga lei. Ia ua tau fōi na Iese sui o mātou fōi tu totas. Ia ina ia mawatu se sosoani fo ia wa ia tato talo tupe ia au tele taina o mangaloa ma tala ta afi tua lua ia nei foi le aso la inga sasa mani ai mo no fatulo watu ili pa ia mal mamalu o sui fono o tato palmene nei tai au nei au a fiola o fionga le whangawhitalai. Fio fo'i te maita e sui whangawhitalai. Ia. Fiola fionga le li pārmia, tā lo whai. Tapo i atu a walo si ngā mai. Ia lo whale tua e tue wha fo'i lo soi fua le lei. Ina ia mawhai onu tātou tue whiloa i eisi taimi o iluma. Afi fio fo'i a fionga e sui pārmia. Tō fio nei pārmene man ne whinga malo. Fio fionga i Minster. Ia, a fio fo'i a fionga i sui Minster. O le tātou whinga malo. Fio rau fionga i le taitai o le tuangai. Ta mamatua fo'i o le maota. A meisir sui taitai. A meisir vaenga whaupwhai le HRPP. Ia, pia fo'i le su fo'i Saupapito. Ia, a meisir mātou e lo tutu to tasi atu i te nei tu manu. Ia, whaatara whaatu fo'i. Fionga le whailo tusi al fono malana soa tau. Le ngata fo'i lea. Ia, whapena fo'i a fionga i sui mamalu, whaululunga o mtanga luengan malo. Ia ele ngata i lea o whalapo tonga tu maoti ala malo. Tātou wha malo, a fo'i vi inga i lea tua o mwhaion tātou toi whiloi nei aso. Ia ele ngata fo'i lea o tāpua inga asia tātou atunu. Sāmoa. Ia o lo tāpua i mai. Au nei aso. Se aso tā ua tele lea mo i tātou i le pārmene a me se fol whainga malolo i e temi nei. Ona ua lewa o na tāri ngālo tātou atinu. O lewa o na lātou osi taulanga. Tap wai mai a wā i a se whai unga le tātou whainga malo. Ia i se tala o tupe. Ina i mwhaion whaanga i oi e ngā luenga whaatino le tātou malo. Ai le ngata fo'i lea. Ia a mese fo'i o matanga luenga ese ese o lo te tali mai. Ia a wā tātou whaiva. Ina i mwhaion whaatau nuu ne wha moi. O neu tātou tau nuu mai se teimi pito sile o na tāua. Ai le i whaaua ua la le se wha matalanga le tāla tupe. E mua o na vatu le lango le neitu malo. E le tala o le tupe o whatatia e lunga laulau a whono. Ona o le tāua. Tāua le tu malon nei. E tāua e tangata anu o Sāmoa. Ia e ulawa utu ai mai. A leo tau no mai. Ia, sa ua whiatu ila utu malo. E momoli atu le whaftai tele. E le mātou tu malo whale atalua. Ia e wha marulu atu fōi o no le iai o ni tātou tō whinga le whainga pālota o tōna i atu. Ai pei tai, o loo iai tū la whono o whainga pālota,
sa ili ai la meo tonu. I tū langa po i la tō e filifilia e whaia masui o i tū malo. O lea lai wha malu lua tuai tātou i tū malo e ui ele i aisi tātou whenga pālota. Ia o te tonu. O le tau anganga fo i lea o lo i aini nei vai temi. Ona o te tau ona wha tau nuina. Ia lau tātou sa ili le ia meo tonu. Le wa mai le tali e whamasinonga. Ia e whaafitai e tuai le atua ona o nana whai unga. Ua mawhai ona tātou mawai ia le nei whaamanuianga. E watu le whaafitai tele fionga le minsta o tupe. Ia e le ngatai lea. O le matanga luenga o tupe. E le whaafoina ma le whaatinoina. O le nei whaamoimoi. Le o tātou taunu umai e le aso. O le o mwhai o le tātou filifilia. Tātou tanoina. Ia e le tūlanga o le tala le tupe. Ina ia wase manuia o se o tātou atunu. E mua se whamatalanga e le fionga le minsta o tinama ta maitai maanga fsotai. Whaftai mo le whaawawina o le tasi tesi ma le 8 miliona. Sa i eise manatu. A tonu e whaapopope i eise lua se lau afi. Ia, ina ia mau eise 2 miliona. Ai mesi, o le tūma lone o whaleata. Whaleata lua. E so o whaleata tasi. I le tele o tangata e nofo ia le tūma lo. E ova male se fulu lua afi. I la tau lo o nofo ma lala i tono whaleata lua. Tau tele atu whaleata tasi. E ova male e ono afi. Whanau hawa o hina. O loo iai te tono le tū malo. Wha se furu ma le wha. Tāpua inga ese ese. O loo iai te tono le tū malo. O lea la o te whaafitai ai. Le tasi tesi ma le valo. O tau au mai e le teimi nei. Au wā le whaatino ino ngā nuenga ia. Te loe le lava. E le lava. Wa ele a mai le sfulua afele. Ye e fatu tusa isi tu malo. Pena tai to afe tai du afe. Ai o lo tau mafai lava le komiti. Ma le fono fa vai le tu malo ina ia tofu sia. Tofu sia i la to o nofo malala. I te tono le tu malo e se furu tasi. No, o lo i tono le tu malo nei. Ya o le ala te talo atu ai e le tātou whainga malo ma le minsta o tinama ta maitai maanga fsotai. Toi tanga i fo lava e le whaasoa ina. O tu langa e le whaamanuianga. O le tātou polo keki nei o miliona tā la. Ina ia mawhai o na tofu sia. Uma no malala whanga ai mai se i tu malo te tele. Le fio mai tu fia. O ia lo te ia le. Tu malo fala te tasi pito silian to tele. Le fio atu ia le pule. Le si fo i tu malo fala ta tolu. No fionga le ngom tua. Ia fala ta fa. Sa o fa moe ia te o te tula mai. Ia vea o ma minista. Tau aver tatu tu malo. Ia pita. E ei le teimi. Au te lelo fo pola sistem. Ai o le nganga lava o lo iai. Tasi nei tu malo pito sili na te le ia Sāmoa atoa. Le tu malo neo falata. Le ala te talo atua i lau fionga le ngam tua. Na te fifili na. Ia e tau mawhai. Le sosoani o tatu tu malo fato tele ina. Ia ila to lo sa ili malo mai i no itua le ngata fo leo le motu i sala fai. O le la e talo tuai tatu ainga malo. Fua i fo tatu miliona tala. E fua i leo fa inga o tu malo. Mata ngata o lo no nofo. Lau fionga le mistawa onga. O ta palo whawhani teimi. E tolu a onga tūlanga lua e tono o whalehata lua. Tolu. Ai se fulu lua afe population. Ai ono afe ta maiti a onga.
o lona uiga ua tatau ona iai sisi faleaʻoga e tasi faafetai le faiga malo na iai i le taumafaiga o le faleaʻoga i tafaigata fale launiu o loo galulue ai nei latou o loo iai inā o le agaga lava ia e ai ina ia lea ua mautū le faleaʻoga o vaigaga ua lelei le faleaʻoga o vailoa e faaololave tau ana toe faalelei atili ona pea ona silafia o le faleaʻoga na naafia i se malaia lea la ona toe tulaʻi mai le toe faaleleia o le matou faleaʻoga i vaiusu laufioga le minsta o loo fai le fanua o tamaʻitaʻisā ua lē toe te lē foʻi se avanua o iai te talo atu ai po le a se fuafuaga le tatou faiga malo lo ia le temi nei ia ai faatau le tatou faiga malo se fanua inā i vaiusu toe fauleleia ia se faleaʻoga sili atu ona lelei ia ina ia mafai pe ona silafia e asiasi le faleaʻoga le i vaiusu pe lei se malai e toga falelua e pumoʻomoʻo ae na ona tatalo atu faapena i laufioga le minsta ia o loo inā le tofā ma le faautaga mamao ina ia mafai ona tatou lagolago i fanau o lenei tumālō o lea ua iai le matou faleaʻoga i vaigaga aʻoga mai ai fanau mai vaitele aʻoga mai ai fanau isi nuu ia e foʻi e faatoʻateleina ai ia le faleaʻoga laua fioga i le minsta o eleele sa o iai na au te leʻi faia sa ou tatalo ini fanua e o iai le matou tumālō pe ona silafia ua ave uma e malae taalo o le tatou mālō ia toa maota o faleata o le mafoʻaga na lei loo le faia te le laga sa o minsta ai le fai loo faia ae sa ou tatalo iai ina ia mafai o faataulua e peitaʻi o le ua matou o ese mai e leʻi faia o lea la toe tatalo atu ai ia o lea ua iai nai fanua itua ae faasoasoa mai e laufioga moni fanua mo se o matou tumālō fioga suipalemia e manuia o faiva e taauala lai o i falemauga toʻatele ia o taitonu le foʻi ai ia faatoʻaga nisi o tatou faipule minsta ia e seʻiloga o le palau fetoʻae o iai ia talosaga atu ai i fuafuaga ia ina ia mafai ona faia ia fuafuaga ia sai foʻi le manatu i tatou ina ua fai le tou folofolaga o le a tauma mafafua uma fanau le aʻoga ia atonu e iai se taimi tauma mafafua ia o nei taimi ia taumafai atu tinā ia ma le tamā ina ia faatino o tiute ma faiva o le fafana o lana fanau ia ae o loo faamoemoe atu inā faamoemoe atu inā tatou pensiona pe uma sa to fai mai 5 selau ia tonu lau titira tu fto amo lau 5 selau pe fitus full e no nga fiuta to fatali e o fitus full ia e fatai na o to selau ia le metau ia o le o to selau ia ana mele tu e lo dunga ta 5 selau wa ele to tere tato o lo afiele ele vai ngare vasenga ia ai o le tamo fainga ina ia mafai ona faamuamua o tatou tagata o le titilo atu o le eini mea taumafa o le falamaʻi ia laua faatino le kampani maitua e lonoui a faapea lai mafaina totogi e kampani maitua ae me le totogi e loa o vataimi onai aufaigaluega ina ia mafai ona faatino e le faamoemoe lea ia o loo inā le tofā ma le utaga ina ia mafai ona tatou faatinoina ai uma me ai tea pe atu malo saifua malo le ona saʻi lou fioga toina faape te nofo i lumo ia e le afaiga na e te tapuaʻi maituainā a le mesili ia o loo mau pea le toʻavae e lau fioga ia auā foʻi le faatinoina o tiute ma faiva ia masalo e
I le tele nisi manatu. Ai whaamauina le whaafitai ma le whaamalo le sunga le komisina o leo leo. Ua whaamae ato na tiute ma whaiva. Ia, e le pa ufua le afu. Au te tatona. E te tala atu mai le si whaitatoa ina o tāpundia na whaitoa. Ia, le ofisa leo leo. E ia umata upo e toru nei na. Ua whaamasina ele i maua mea se iunga. Ia, tonu laua fiore fionga le komisina nga iai. Ia, ai tau whai fo iei lau fionga le komisina sui, langolango lo iai. Ia, ia o toa ile tau sanga ele i maua mai se iunga. Ia, nei tu la. Ia, o te lona paulea. Ia, ia lo fale tu af soani lo fionga le fonftalai. Ia le ngata foi lo sui fonftalai. Ia mese tato fainga malolo ia neve tem. Soi fuama i manuia. Wa fa malo sa no lo fionga le sui malu. Fale atalua. Mata watu foi ma le toan fo ia olo e fa manuia lava ile kapineta. Tu sai foi o tala le tupe. Ana tombua fo i lau saunuanga, lau talia o le tala le tupe malo whaftai, lau fionga fo i sa se ei, le kapineta i futia walu, wha malo le saunua, lau whafonga fo i lau tu malo. Ia vi ia le li i fo ai malo silitino, e whasisili la nganga i lau fionga. Ia o lo avanoa pea le tatou maota, mo nisi saunuanga, tu sa le tatou tal whatau le tupe. Ia wa o maita watu ia o leo tu lai mai le sui o si umu ia saunoa wa vanoa mota mo saunoa nga whatau pou ia mai se foi o tala au tu tupi malanga nga whalolo manuia saunoa malo whaftai lau fionga le fonftalai se avangoa foi mo le nei tu malo fai foi so matou sao le tala whatau le tupi lua olo lima lua olo ono. Ai le i o se matou whaamtalanga e tusai fo i ma le whata otoina o le tātou whono e pe ona iai. E mō mua o na mamoli ia lo whaanga se o i tu malo i le fionga le li palimia ma le whaletua ma le si ngase o tātou valawala ai. Whapea fo i le au malanga ia lo whangia le atua lau whaafunga mai se teimi o na maua leo le malosi ia toi taliu mai whaau fo i leo. Whaiva matiute o ngalua e tonu se o tātou watinu i lona taita ina o le tātou malo. E manatu fo i le ne fo i avanoa ua maua ni nei tu malo. Ia sanga whaatele ina pea le alofa ma le angalelei o le atua nei tu la. E ui ina ia wa mata le tae au i le atua i lau fionga le fonga tu watu i le atua le wha moe moe. E lem fai lava o na mato vesea le alofa tele o le atua, momori mari soifua ma le olo le tu, nei tu la, ia a wā foi le whatau nuino o tātou tiute o tofi ai tātou. O na manatu la ia lea e whapea, e tūpopo lava pa ia sausaunga o Sāmoa, a wā o le siri lava nei sa la whai, na whauwhau tū i le vai di iua. A o le tuilangi nei a tua, na pale i le vai alau. O le a la lanu pe ia la le whaseenga nei wa oto. La langi foi le su nganu ngalu o le vai avea. A le sili, o loa o le vai, to e sea nei sa lenga. A wā o lele ua fau i tupu le maota nei folasa. Ono mo ai taia lea o suenga se unga o tau whapoi le vai ula, e pe o le tala i le whale punawa, e taia foi le whati o Sāloa, na sei whati sala, le ala fue loa, ma ou whātulo watu wai, turou. Turou le mamalu le nei pāle mene, i le fio o laua fionga, i le pāle mia ma lau kapineta.
Whātulau foi le fio lawa fionga le whāmasinusili. Ma le mamalu le whāmasinonga. E whātulau foi le mamalu le fio lawa fionga le whangwhitalai. Sui whiriwhilia o i tumalo le whaia mai fui. E manatu e au foi no mātou whātulau I pa ia ma mamalu o Sāmoa. E pa ia wale a fio tama ma ainga ma tama. Leu songa tu mua ma pule I tu au ma la taua, ainga le tai ma le vao fonti. Ma to te whatulo foi le fio la o fionga le madu le malo, ma lau ma siofo. E whatulo foi le fio fiona suto fia ma uto whalitua. Whatulo foi le tapua inga le motu sai. O wale fio la o fionga le kovansili, le lutera kovana. Fio la o fionga le presidente, le fonga fitalai ma le maota, o le whainga malo Amerika Samoa. O le paia lava lea o wale fio sua ma vai whanua. Fō mai tūlangi, sa ole ma sa leo mua, ma le lau niu na sa elua, tō tō o le whale ula. E manatu foi e au na o whātulou. E ka le sia, taputapo ia le whamoe moe o seo tātou malo. I taitai o e ka le sia e fia e tonu seo tātou watunu. Malo whaafitai, malo tatalo se manuia, leo o tofi lau pārmene, leo wa matalia, I le lona suvalu o le pae inga le malo Samoa, malo whaafitai lau tō tatalo. O te whatulo at foi, I le awhia o tātou malo, o lo whaipaanga ma seo tātou watunu, a wase manuia o Samoa. Whatulo at foi, I tōu a fionga I whaururunga o mitanga luenga, malo le ngā lulue. Le anga o tōua au e tua I aile tātou malo. Whatulo at foi, mitanga luenga tū maoti ma business, I lo tōu sao a wase manuia o tātou malo Samoa. Malo whaafitai lo tōu ngā lulue e pe ona iai. Ia, na o fionga le, whongawhitalai. Fia o atu se tala I seo matu I tū malo. Seo tū malo pele I a tiau. Pa ia ia sa Samoa ma inga. Lau whitalainga tu ma tō ainga sa tu Le whale lua tu la whale ia mano ma whawangali. Le o le whonga le ala taua. Utai le uo ma le whale tonu. Ma lo whaafitai, tapu ai mai, se whai seo tātou sao, a wale tala whatau o le tupe. E le ma whai foi o na whangala inga. Le ngaluenga whitā lo whitāma, whawhenga inga tau le langi pa ia sa Samoa, tonu seo mātou a whioanga. Ie ka le sia I fia le o tau titalo, e le ngata le manuia seo tātou I tūmalo. A le manuia foi o Samoa o au. Ma lo whaafitai, I lo tau ngaluenga whitā, I le tatalo I le au ma le po a wase manuia o seo tātou I tūmalo. E le mwhai foi o na whangala ina, le tapo inga, a seo tūmalo I atunu mau. Australia, New Zealand, Amerika, whia lava o maua mai ai, le whono usu le malo Samoa, malo whaafitai lo tō tautua, malo whaafitai lo tō wangalelei ma leo tō alofa, ia wasi o tātou I tū malo e pe ona, iai fo I ale, pa inga lo na suvalu, leo wa o pale ai. O te whaafitai e foi, nai uso mali, tō fine, lau whitalainga tō, e ki mengi, whapea foi lau o fionga tama tu mua, whapea foi la fionga ia whaiva. Ai whasi sili ngā o whaftai, whitalainga tūna ia tū ang sii. Sa tau ave ina le sā seo tātou I tū malo. Malo whaftai, le whinau, ai mai se foi o le, tau ave ina o le tātou I tū malo. Lea wa o, ngā lue ai, e so tau au lau ngā luenga sa whātino I tono le palimene. Ia lo whangia le atua, lau whitalainga tū ang si, o la au ngā lue e pe ona e ngā lue ai tono le palimene. Wo tau tapuai foi, ma whamanuia e lo pale mai, ma lo whaafitai. O atu se whaafitai seo tu malo, e la tau uma sa langonango inga,
lo tam fai tono le palimene ma lo faftai leo o pale nga luenga fitasa o to fai leo watasi lo tato tu malo o la tam fai se leo le tato tu malo nei palimene o por tato no male afia anga si umu e mai alo le fai nga palota ona toi fo ile mamalu e pe ona yai le tato tu malo fatai fo i sui sa mato tauva leo o mato toi nga lu e fatasi i te tonu se o mato tu malo le atina enga le tu malo a se sao mo le malo matulanga e pe ona yai e le fangalo inga le tapua inga le fionga le tamapule le mato mtanga luenga ya sa fata masiumu le fionga ya patel los ma le pule langulango pa ia lau fainga luenga malo te talo malo tapua ya awa le fono usu le tato malo e pe ona yai ona o mai le se fam talanga i te tonu se o ainga le fia o falongo mo ngafu malo faftai i lo tau lango e pe ona yai fo ia le fa moe moe ia ua tau nu o le avea o au masui filifilia o le tato i tu malo e fonga inga le pa ia ia sa Samoa ia mese le nofo a fale o polu malo faftai ia o mai le se faftai se o ainga na ia o ainga i uso ma tō whawhine mō tō taito lua ma whanau i New Zealand malo faftai le langolango Whapena fo i Australia. Iuso matofa fine i Australia. Ma lo whaftai le langolango e pe ona iai e wha moe moe. Whapena fo i Amerika. I wha maungianga ma whaleo, ma le whalo te reina o lo vai vai. O manu iai le wha moe moe. O atu se whaftai lau sunga pasta manuao mawia ma le whaletua i Amerika. Ma lo whaftai. A wafo ia le wha moe moe, ia e pei ona tau mo whai ai, ia i tutono le pāle mene. La wa fionga le whongawhitalai, ona o mai leo se wha matalanga, i tala le tupe, ma lo whaftai la wa fionga le mista, whaftai fo i le komiti sa ngalurue a wale, whafoi fo inga tatou tala le tupe, whai tau ma mai tau, ma lo whaftai e le whaingofie leo tō ngaluenga, ia i tūlanga e pe ona iai. Ia e lem fai lava le tō walolofa le tātou watunu. Ia le whatino ina o whaiva o tō ngā luru ai, ma lo whaftai. A matatu se tārsanga se o mātou a whioanga. La o whionga le sui pāle mia. Le minista o ngā luenga, tele le malo. E fia whale leia, ma fia mana o mia. E se o nu o saanga. Le awala e anga i uta le vaitu maote se o mato nu i saanga. Wa le mawhai o na ho i aita vale, le whaala le inga, o le soa vai o le ola leo le tangata, so i fua. Le whapena foi, le fia whai o le awala o papa, e kolosi e le awala lea la o fionga le minista. O lo ngā lurue se o nu i saanga, e tau tanu e o lato lima i ale, le awala, ina ia mwhai o na sāwaise, se tā vale. A o polenga nei leanga le tau ai anga mai initial mato no e nofo i ona fiele so fu ma le ora la o fionga minsta ia o nei mana onga ia se o mato no saanga si dei fo iai mo no fale leia matulanga pe ona iai ona o mai le se o mato no si o musai la o fionga minsta o ngaluenga e lua wala ngā lua e fia whale leo le mato nuu si o musai. Ato ai ma le awala, e ta amilo le awala le ta amilo taftafa le whale a onga tūlanga lua. A ngā i atu le whale sā le au pa i o aso e ngatai. O le awala le sa whatino ina le malo, ina i mawhai ona. A ngā i mai eise o mato nuu i tailea ai, i nde i a fia i ni mala whale ngā tula. Tau sangatu i lau whionga le minista, ina i mawhai ona whale lei vaenga ia, ia o nisi foi o awala ia ngai ia talo atu i lau fionga.
ia atonu foi o sida fia foi la fionga nei awala ia ina ia fale leia matulanga pe ona yai tal sanga inga la fionga le minsta nga luenga po le asana te nei sa fale tonu waile awala papa lele tu sa fale onga le primary school ole mfai ona sao ia tavale tal sanga ina ia fai se fainga tala feunga sa ngale mu fa sao ai vai nga tupe ile lote mai le taimi ia le vai ngole awala papa lea a tolu foi leo si de fia la fionga ina ia mafai ona fale leia vai nga ia pe ona yai ona o mai leo se fa matalanga ile awala autu lea anga yaktu I tiavi a tonu le malu foi tatu palmene malu foi tatu watunu o lo fanga ina le awala lea ta sangatu I la fionga le ase fainga tala feunga I se tatianga le lei o le awala lea mai tau wa maea o na fatale awala lea al meu tupu ya la fo ko ilanga lunga ia le awala lea tele vai ngole awala la wa toi eli lunga ele lopo la so na mafo anga matulanga e pe ona yai at talo la wo fionga le minister ina ia mafai ona toi fale lea le awala lea ele ngata fo I mo le ole tumalosi ia fa pe fo ile tumalosi sai fale alili pe fo I safata ia ma Sāmoa wa lo tato fanga ina le awala stalo ai la wo fionga pele isi kampangi e sili atu ile fatino ino ngaluenga fa pende ina ia mafai ona fa saong le muai le soifua maleola ele ngatia fo ile o si de fia le malu le palmene e inisio fa vlavi na tula mai tonole o le fava ia so taluai mai wai soifua ile awala ia ona o nisi lava o vaenga e toi fia fale leia le awala ma fua mai e leo le leia tatou ala vai I le tatou wala talo atu I la fionga le minister se sisilane o le vaenga leo o le atunu ia onga mai kau ele o ele fai kau ele kampangi le sa fakingoinga la wala o le kau I onga mele chavi anga si e susu lava ia souma e timunga o te taitono se vaenga le o fale tonu wai fa tinonga ngaluenga matulanga pe ona ia foi ia la wala ia e manatu o la ta oto atu I la fionga le minister ia I talo sanga ia male nganga fa lalo o no mai le I tonu si umui sefo la fionga le minister talo sanga inga le awala o lo anga I mai le tuala yuta o le awala le sa fausi ina foi tato malo ia awale saunga le mu o le malu ai o le malu o tato watunu pe a fainga ini mala fale ngatula le ngata foi lea ia si le fia foi ia tele o nai faital malo si o mato a fio anga ia pe a wala le e sul fai mai ia nisi fo tato malo po turisi mai fafu ia wale mo pe o sanga le mu so fua maleola o no mai le si o mato pitonu I mai noa na o fionga le fonga fitalai talo atu la o fionga le minister toi lava si a wala nga si o mato nu e anga yuta ia tulanga e pe ona yai talo atu I vaenga e pe ona yai foi ia longa fale leinga ia paulia sa wala nga ia foi ia leva I vaenga se o mato nu fa pe foi la fionga ia tulanga o moli fa malama ino o wala ia a fea so finangalo ia lo fangia tal sanga se o mato tu maloma tulanga e pe ona yai tasanga foi la fionga le minister ngaluenga se kolosi lumba le mato fale a onga le primary school sium mai tau taia uma e faisi pisi langa e fao ngai tumalo fale a lili masi umu la wala lea a lo fe ngasolo ai alo mafanau salo tuai mo se patu ia tulou le fafonga anga tato palmene ia me se foi os fa tinoina se kolosi ina ia mafaile saonga le mu alo mafanau ia la fionga le minister nisi o vaenga o le mawhaina tā ua sa mātou tala. Nisi tā ngaluenga, ia, steam foi ona. Tau sanga atu leo se awa noa I lo ofisa, ia, e whaatou toi nisi o vaenga. O nao mai leo se mātou tāra sanga I le ofisa o le minister o whatoanga. La ua fionga le minister o whatoanga. O se o mātou I tū mā loe ngā lulue uma tangata uma. Ai peita iane. Wa le mwhai o na sao ia tā vale I le vaenga o leo.
o lo iai whātoanga, talo atu i la wafionga, whea se vaenga mo le whia whaaleleia, ia o iai i la tau mo le whatinoina, o le atina ena si o tātou atunu. La wafionga le ministau, whātoanga ma whai ngā whaiva, e te talo atu foi. I la wafionga, ina ia, ma whai o na talosanga ina, se whai ilo ilo i la mātou wawa, e a ngai mai ia ia whangota si o mātou nuu. Pe a maea i lato ngaluenga i le aso, ma le aso. A tonu foi o i lea, mafuai o na tupu le whalavelave, e leo pose lilo, o le ai o ni wha ilo ilo, i si ua au, ia maava, ia awale saunga le mu o tatou wa. Lau o whionga leo fiso e ministau whatoanga, pe a foi lo to ofisa, talo sanga ina, ia, whakulo waku le malo, whionga whotalai male, palimene. Se isi, ia, fale aisa, ngo le fia fale leia, o le au nanga me tau whangota si o matu. O lai e kemi ngei, ia aele o lava ia le fale aisa, ai kalo aku se isi e whalua ai, sifuru wongo whangoka lo ngā lua si umu, o whangoka ia o le kausele ma malu o tātou watunu, e a ngai mai le fale ia wale fonga tau mafa, tau sanga inga lau o whionga, ia mo se kako aisa pe a tusa haima, ma lo fina ngalo. E o foi la le toe whaaloto ina, o le a ngai mai o sai tonu, talo i lau o whionga le ministau, whai ngā whaiva, ina ia mawhai o na whai se whaiva o a apel tai, ia e lua i le kolu i kurae, e ngofo foi vai kai kulou i tai le ngā tai whale, se longa i sual tai kwa mwhai ngā ngai mai uta, talo atu lau o whionga le ministau, ia mo ia vaenga e pe ona iai. Ia iai foi nisi o lau o whionga le ministau whatoanga mwhai ngā whaiva, ni fisosoangi tala whiunga mo se o mato i tumalo, e ala i whai ngā whaiva ma whatoanga, ia sa maia ia o whaiva i se o mato i tumalo. Ia ona o tulea se whamtalanga i le ministau whalmai. Ma lo whaftai lau o whionga le ministau whalmai, star so fo maloloina o wa foi faiva ma fita malau fionga e le fai ngo fie foi o to tute le fa so ina o mana onga esi ai leva none mo mori ko ile fa kai kelele la o fionga le minska mori anga i se o mato i tu malo i fale alili le fa nga ina fale mai fale alili malo fa tai le o fionga le minsta ma fionga i fai pule ma le tu malo fale alili. Ia malo whaftaili talia se o matou nupo se o matou i tumalo, ia e ala i tonga fitinga matulanga i pe ona iai. Te talo lau whionga le minista, a engia ua lofa, o leanga o aku le ase singa ale whale mai le, ale i whaira whainga pāloka, o le a whakūr whale mai i siumu. Ia te talo atu, a whapea o wha wau le vaenga lea, whafkai lau pule lea, pe a whapea o lea, e le tō whala o whionga le minista, ia mo le anga i aku le, i se fale mai mo se o matou i tumalo. Sa iai le fale mai mo mua mo se fia lau whionga le minista, i se o matou i tumalo i si umu sai. Teimi nei, ia ua le ko e se fale mai, ia e le mo mengi mafu angai, o mafu ai, a kakalo aku, i lau o whionga, ia i e lo fangia ia tāru sanga se o makou tumalo e pe ona iaia, i e matou fale mai, i fia fale leia. Ono atu le se tāru sanga i lau o whionga le minista o aonga, ma lo whaftai o le whaku leo o le soifuanga ma le whawhailele inga leo lumangai manguia o Sāmoa la o whionga le minsta ma le mtanga luenga ia o le tatalo a le matou i tumalo fia mau sa whai a onga whawhai whatoanga i se o matou i tumalo whawhkai lau pule whasoa ma lau whasoa o lo iei whai a onga a le maka upu le al whai whakoanga ia lo manga o mia le se o matou i tumalo a mau se mako se whai a onga e fitau i malevaenga lea ia malo whaftai fo i lau whionga o lo lava whai a onga ngai vaenga ia e fia maua ia se whai a onga e eia sona to mai whapitoa ia i tūlanga pe ona iai ia ona o mai le sa matou whamtalanga i le minista o Tālonga lau whionga le minista Tālonga o le kalosanga le nei tu malo e fia whale leia
se malae ka alo il mako ku malo i ku soke e au ngā mo sa fata e au ngā mo fale alili o le fatino ai a talonga alo ma fanau a talo atu o lo e malae ai o fie fale le o malae ia i tulanga i pe o nei ia lau fionga le mista talonga sisi le ifo pe a yeso wolofa ia e fie fale le ia talonga ia tina e fo ia talonga i tonu se o matou foi nu mo le afio anga ia awa ia fa le ino le fua ia fai ma pasa se o tato watunu i talonga ese lau fionga le minsta leo o ke fa alo lau fionga le minsta leo o ke fa alo foi la tanga luenga o leo sa onga luai tonu fulu lua tausanga ma lo fa tai lau fionga le te komsina matpulenga male matanga luenga o leo tunga luenga e mai tau matulanga e pe one ai le fai ngo fie o to faiva ale tar sangalem ale tu malosi ina ia fa fai ngo fie ai nga luenga le tanga luenga o leo kar sanga inga ia fai se ofisa o fermin staff ia fai se ofisa le tanga luenga leo isium e tele vaenga e mafai ai ona fatino ia nga luenga ia a o ye foi ngai fakal malo o pe o fa ia e fa fa ngo fie ma fa la kalaka ia pe atula mai ia se mato official leo i sium a mo foi ma se ava noa e fa ia mo le official king e mu o manga ia keli inga ia o fa kasi nga luenga o le sosoagi mo ia ma fa mal singa o le tula fono ia la official minister leo o te talo at alo fangia ia le si tia o tongi o ngai leo le ase se kulanga o ia tongi o leo le taimi nei au le afo se onga fa kulanga inga i se kaimi ia talo atu i la o fionga le minsta ia malpaia le matanga luenga ia o tau silsila i foile i vaenga ia mfai lava onga fa kinga i foile nga luenga a leo ia tu sai maala o le tula fono faftai le fionga le minsta mar komsina mal pulenga ile fala wiloa lo fala wilo nei le tafia mal te atu i fuala au fasaina ina ia maua se Sāmoa mama ia ola foi le fanau i se olanga mama malo faftai le fala wiloa lo fanga solo nei ia i tulanga pe ona ia le TV mal le tio ia pau ale ka sanga la fionga miska male fionga komsinga male pulenga tanga luenga leo ia fa o atu inisio afio anga e fia mau le sosoani fa mala mai le fa malu sio le tula fono ia male te atu i fala au fa saina o lo afia isio tato watunu ia a tonue ona muri le sa mato fam talanga i tūlanga e pe o na iai, lau fionga le minister tupe, ia i tūlanga e pe o na iai. O le tatalo le nei tu malo, tau wala atu lo vai. Afa pea, e ela nawa tau le whakakoriko lo, whangasolo le teimi nei, o whaingo inga o le wha moenga. O te taritonu e whetau i lei ma tūlanga e pe o na iai. Wa tatou pipese fo i le tūlanga, ia tatou maua le nofo le lei, ma le nofo whealfanu. O fea lava le vaenga whao whai o e tau tuai, ma sa e a ngai mai tono le parimene, wa tasi tātou ia keriso. Le whatino ino o tātou whaiva matulanga e pe o nei ai. Talo atu lai lau o fionga le minista o tupe, ia pia fole minista o tinamata mai tai, pe atusa malau whai tau, malau tilo le tūlanga, le whai ino le tātou whamonianga, le sitia mai le tasi miliona, le 2 miliona, talo atu. Afa pea o kako maua se ngofo le lei. Lafo mai fai pule la koki kaika ia. Lafo mai kako kaika ia. Ono tau sila lea ile monio whamatalanga tātou te tuina atu i luma le nei pale mene a whafonga Samoa. O inae mo waile nofo le lei, ma le nofo whealfanu. Ia i tūlanga e pe o nei ai. A talo atu, ia, ta oto mai tonu o mato i tūmalo, ia i sui fai pule uma, ia e taitai ina nei wha moe e pe o nei ai. E le wha pea la taitai, o na taitai le si tūlanga. Leanga i eia ala fua, ia maala ngā tau o wha whefoenga
o whamanuianga e pe o ne iari sitianga ma le tasi miliona e le 2 miliona. Ia, i nei foi pa inga malo whaftai. Ia, ona muriai desa mātou tala whafonga mai se utu malo, la o fionga le whongaftalai. I le tala le tupe. Matua i lango inga ni nei tu malo. Pau asi vaenga e fia tala noa iseo mātou i tu malo. I tūlanga le whamanianga lea, o whamanuina ia, i e sāwhata, i le se 10 miliona. A sila sila o lau fionga le whongaftalai, lau fionga le minista o ngawhai tonu male, ma mata aupu whapenei. E toa oi, ta fitoala masi umu i le sami. O longo winga, e whetalo loa i lava ia pe au o le sami ma afia isi o mātou ngata i whale, na mātou whamaruina foi. Le tūlanga au le toi whangota inga, ngā kai whale o awhioanga. Ma fua se a, mātou whamamalu leo tōu, polo inga sa tu ina atu, i saunga le mō se o tātou tunu, e pei ona iai. Lau o fionga le minista o lo ngafa mawaenga ia, ma tūlanga e pei ona iai. Mai tau o si umu leanga a maka kuaia le fisosoani, e ala i le vaenga le to soi vaa, whae vaa ma toe, a ngai runga vaa pa tupu ni whawlau. I tūlanga e peo nei, whaftai lau whionga le minsta o whatoanga, i le ngaluenga lea mo si umu, ia laua ai si umu ma tūlanga peo nei ai. O le angai ato vaa ma toe angai mai. O i lava le vaenga le si umu ma tūlanga e peo nei, sa whatino i le ngaluenga marine, ma le malo ni usila, whapea foi a le nafa nua, whapea foi a le ofisa o le tine i mu, ia ngā lava ia si umu ia ngai atuai, morsi le fia, i tūlanga e peo nei, eit whatinonga le ngaluenga le a sosoani a le malingi a le maritime a New Zealand, sa no nofo i si umu, mai ngoa, o ngā sa ngofo ai, sa koe lako fale, ma tūlanga e whatino le ngaluenga si a o lava ina maia, ia sa mafuta lava i tonu se o mātou nu, tarsanga tuai, i tūlanga e peo nei ai, o le tarsanga le mātou i tūmalo, ia laua taoto atu i le komiti whafoe a wai, e whamoe le pe ona iai, a talo atu, i dau whionga le minista, ia, fia iei se avangoa e, whelo iei se o kumalo, mar komiki rea, whamamla mako ngise o vaenga, e ao ona malamla mailo o tūmalo, ona whaingo fia ile o tūlanga e pe ona iai, lau whionga le whongaftalai, o te tali tonu foi le avanoa se o mātou i tūmalo, ia, lea o whafonga se o mātou i tūmalo, ni se o vaenga, e pe ona mo mi ai la so swange tātou malo, ia, lea o tu watu ia au le whionga le minista, o vaenga taitas, ia, whapea foi ia, le pa ia maununga le tātou parmene, pa iwa lese o mātou tala e whapea, whafonga anga lau o whionga le whongftalai, le sui whongftalai, whionga sui palmia ma malu le kapeneta filifilia, whionga sui minista, whionga le taitai, ia pia fo ia le tuangai, ia sui taitai, ma le malu ne nei palimene, ia aua sala sa mātou ngang, mātou te wha malu watu, ni e velo mātou naundau, ia mātou langa, lape esa mātou whamtalanga, ala mātou tala, ia, koe whafonga mai le whionga le palimia, ia, malo tapuai, malo foi te talo, i le whono usu o le tātou malo, ia a wafo i nei aso, manuia lau whionga le whongaftalai, manuia lau whionga sui whongaftalai, ia manuia le tātou palimene au sifu walu o filifilia e Sāmoa, whaftai. Ua whamalo whaftai saunoa, lau whionga le sui mamalu le sui o si umu, ma le sui lona se fulu foi lea le ana saunoa le nei aso e tu sai le tātou tala o le tupe le nei aso. Whamalo saunoa, ia a whai o e sila mai le sui mamalu. O lo tau whai alu peni le whionga sui pale mia ma minsta e o le tālo sanga o tu ina mai. Whamalo ta pena, whamanuia le tua lo wala awina, i le pai inga sifuru ma le valu o le pale mene. E talu ai o le au tātou tonu mai lava le taimi o le tātou malolonga, o te whasisilatu o whatatia ese nei tau na manga le whono a awha i tu la whono, mo lana malolonga se 5 minute.